ʻoku nau ngaahi tamai, aʻu mai pē ki he toʻu tangata naʻe toki ʻosi atu, naʻa nau ako he kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ko e ngaahi fofongaʻi maama ia ʻo e ngaahi siasi, ʻo e ngaahi kolo, ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakafiefia foki ʻetau felōngoaki, tautautefito kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, kae ʻumaʻā hoʻomou fanongo mai heʻetau letiō. Ko kimoutolu ko ē ʻa e kāinga ʻo e ongo kolo ni, Fātumu mo Haveluliku, ʻoku mou lava ʻo fanongo mai mei tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku ʻi ai ha kāinga ʻoku teʻeki ai te nau lava ʻo hū hangatonu mai ki heʻetau letiō, mahuʻinga pē ke mou fakaafeʻi atu ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Kei fononga pē kakai ki Haveluliku. Ngaahi meʻa lelei ʻoku nau kei fononga kātoa pē ki Haveluliku ke nau kamata mai. Ko e lakau kamata mei Haveluliku. Nau fononga mai ai ʻo ō ki Fātumu, pea nau foki mei Fātumu. Fakaʻosi mai ʻa e ko e kai e lolotonga ni, vakai ʻoku kamata ko e fononga mai e laka mei Haveluliku ʻi he houa ni. Fakamāfana ʻaupito ʻete vakai, ʻoku hangē eni ia ha fuʻu polokalama, ha fuʻu ʻapiako ʻo e ngaahi kolisi ʻete vakai ke fai poupoua ʻaupito, ʻaupito he ngaahi mātuʻa ʻa e polokalama ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku mou fanongo mai ki ai ʻi he houa ni. Kamata mai e laka mei Haveluliku he houa ni, he ʻoku vakai atu he taimi ni. Tuʻu atu pē he veʻehala ʻo fakataukei atu ai kiate kimoutolu ʻoku mou, ko e hā haʻamou pikinga mai ki Fātumu. Pe naʻa ke ako ʻi Fātumu ka ʻoku ke maʻu hoa atu ki ha kolo kehe, ko e kiʻi ʻapiako eni naʻa ne teuʻi ʻa kimoutolu kotoa pē naʻa mou ako he kiʻi akoʻanga ni. ʻOku fakamanatua he ʻaho ni feinga paʻanga koeʻuhi ko e ako ai pē ki he kahaʻu ʻo e fānau. Fononga mai e laka mei Haveluliku he taimi ni, ʻoku lava pē ʻo vakai lelei ʻaupito ki ai. Pea ko kinautolu ʻa e niʻihi ʻoku nau kei mālohi ange, ʻoku nau lava pē ʻo fononga lalo mai. Pea ko kinautolu ʻa e kau toulekeleka, ʻoku nau lava pē ʻo heka mai heʻenau ʻū meʻalele. ʻOku lele ngaahi meʻalele, lue lalo, lue lalo, pea heka pasikala, heka pasikala. Heke ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e vakai ki he ngaahi faʻē ʻoku nau fiefia ʻaupito. Mahino pē ko e niʻihi ai naʻa nau ako he akoʻanga ni. Pea ko e niʻihi ʻi he kāinga ni naʻa nau maʻu hoa mai ki he tuʻaliku ʻo Pilolevu pea mo Haveluliku. Ka ʻoku nau kau ai pē he māfana ʻo e ʻaho ni. Ke fakamālōʻia ai pē kimoutolu hono kātoa ʻoku ngāueʻaki ʻa e Letiō 87.5 FM ke ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e ngaahi polokalama kehekehe kotoa pē ʻo e fonua. Kae tautefito ki he ngaahi polokalama ʻo e ngaahi potungāue, kae ʻumaʻā e ngaahi kolo, ngaahi ʻapiako, ngaahi polokalama kehekehe kotoa pē ʻo e fonua, ʻo ʻikai ngata ʻi Tongatapu ni ka ʻoku aʻu atu ki funga fonua ki ʻEua, aʻu atu kiate kimoutolu ʻi he ʻotu Haʻapai, pehē foki ki he Lolo Halaevalu pea mo e Ōniua. Faingamālie kotoa pē ʻetau fengāueʻaki vāofi ai pea mo kimoutolu. Pea ko e fiefia taha kinautolu mei he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga. he ongo fuʻu taimi faingataʻa ko eni ʻo e tāpuni ʻa e kau ʻAfonua, ka ʻoku tau femātaaki fiefia pē mo fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻoatu hangatonu ʻi he ʻata pea mo e lea ʻi he Letiō 87.5 FM ʻa e Broadcom Broadcasting, ke tau ʻinasi fiefia ai pea mo kimoutolu. Ngaahi miniti siʻi mei heni kuo aʻu mai e Laka, ʻe fononga e Laka ki he loto kolo ʻo Fātumu, pea foki mei ai ʻo toki hoko atu ʻa e polokalama. Meimei ko e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻoku taumuʻa kotoa pē ia ke maʻu ʻa e tāketi kuo fokotuʻutuʻu he ʻaho tutuku ki he feinga paʻanga ʻo e ʻaho ni. Tautautefito ki heʻenau ngaahi tauʻolunga kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fakafiefia pē kuo nau teuteu, ngaahi toʻu ako kehekehe ʻo kamata mei he kau, mei ʻakinautolu naʻa nau kamataʻi ʻa e kiʻi ʻapiako ni ʻo fai mai ai pē ʻo aʻu mai ki he ngaahi toʻu ako mai ʻi mui. Ka ʻoku neongo e langa ngāue ʻoku fai he ako tutuku, ka ʻoku fiefia lahi ai ʻa e puleako kae ʻumaʻā ʻa e kau faiako pea mo e ako loloto. Pea naʻa mo kinautolu kotoa pē ʻo e tokoutangata ʻo e kahaʻu, fānau ako ʻo e kahaʻu te nau tāʻimālie ʻi he ngāue lelei ko eni ʻoku fai ʻe he kolisi tutuku ko eni ʻo e lolotonga ni. Kolisi tutuku ko eni ʻo e lolotonga ni naʻa nau fatu mo fokotuʻutuʻu ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Tau tui pē ʻe fakamālōʻia kinautolu ʻi ha ʻaho ʻi he ngāue lelei naʻa nau fakahoko ko eni. ʻIkai te nau siokita ʻo maʻu ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki te nau ʻinasi ai, ka naʻe kamata hono fakatoka ʻo e makatuʻunga mei he kiʻi ʻapiako ko eni ʻo e Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Nau ʻaonga ʻaki he tokolahi ki he ngaahi ngāue ʻi he fonua kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ko e kau faifekau naʻe teuʻi atu mei he kiʻi akoʻanga. Pea kapau ʻoku tau ʻi ʻapi pē ʻo fakahoko fatongia ai, ʻo tauhi hotau ngaahi fāmili, ʻoku tau kau pē mo kitautolu he mahuʻinga ki hono teuteuʻi kitautolu he kiʻi ʻapiako ko eni. Fiefia ai e loto kotoa pē ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e faingamālie kuo hoko ʻe he ʻEiki, ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē naʻe fai, kau toulekeleka kuo nau tauʻolunga fiefia pē ʻikai ke nau lava ki he Laka. Nau fiefia pē ke fai e fakafiefia ko eni he houa ni, ʻo talitali ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau mai ki he Laka. Fai fononga mai e Laka mei Haveluliku ʻi he houa ni. Mokomoko ʻaupito ʻa e Tuʻaliku ʻo Pilolevu, mokomoko ʻaupito, ʻea lelei ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku mau fakatauange ʻoku tau ʻinasi pehē pē pea mo kimoutolu kātoa mei ʻapi na. Neongo ko e ʻaho femoʻuekina eni, tautautefito kiate kitautolu ʻa e mātuʻa, ʻe ngaahi fatongia ʻo kitautolu ngaahi faʻē, ʻi he fakahoko ʻo e ngaahi fatongia ʻo ʻapi na. Kau mau fakatauange pē, tatau pē hoʻo fō mo ke fanongo letiō mai ki he polokalama kuo teuteu atu mei Fātumu Tuʻaliku ʻo Pilolevu ke tau ʻinasi fakataha ai pea mo kimoutolu hono kātoa. Tau tui pē ko e fiefia taha kimoutolu mei tuʻapuleʻanga kuo ʻosi mamata hangatonu mai heʻetau peesi Facebook ʻi he houa ni. Maʻa kimoutolu kotoa pē kuo mou lava ʻo faingamālie ʻo fanongo mai he ngalu ʻea. Mau ʻi heni mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM ke ʻoatu ʻa e koniseti feinga paʻanga ʻo e ʻaho ni ke tau ʻinasi ai pea mo kimoutolu. Fai fononga mai pē ʻa e Laka ia mei Haveluliku, ʻoku toki aʻu mai ʻa e niʻihi tokolahi ia mei Fātumu, ko e veni, maau ai hono haʻi ʻa e tutu ko e koloa ia ʻa e feituʻu ni. ʻI ai mo e saliote ʻi mui. ʻOsi teuteuʻi fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko e faʻē ʻoku heka ʻi ʻolunga. Ko u ʻi he veʻe halafu ke au ʻo mamata hangatonu ki he māfana ko eni ʻoku fai he kāinga ni ʻi he pongipongi ni. Kae kehe ko e fiefia ia ʻoku ʻinasi ai ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e Tuʻaliku ʻo Pilolevu, koeʻuhi ko e fakakaukau ʻa eni naʻe fokotuʻutuʻu pea fakafetaʻi ʻoku fakahoko lelei ʻe he ʻEiki ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko ia ʻetau ʻinasi ai. Fakaofi mai e laka he taimi ni ki he ʻapiako puleʻanga. Fakaofi mai e laka he taimi ni ki he ʻapiako puleʻanga. Hangē ko ia naʻa ku fakaongo atu, ko e fakaafo lāngilangi ko Sione Lampeti. Fiefia kātoa e ngaahi faʻē, ngaahi tamai ke nau ʻinasi fiefia he koloa ʻo e ʻaho ni, ka ko e kiʻi ʻapiako naʻe. ʻOku ou kau fakataha eni mo e tamai ʻoku naʻe heka mai he meʻalele ko eni. ʻOange mo e kiʻi faingamālie ko eni maʻana ke ne fai atu ai ha kiʻi fakamatala fekauʻaki pea mo ʻenau fiefia he ʻaho ni koeʻuhi ko e polokalama mahuʻinga ʻoku mou fokotuʻutuʻu. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu ʻo e lotu mo e fonua. Kātaki te u ke fai ha kiʻi fakahohaʻa nounou ʻo felāveʻi mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻO mau hanga ai ʻo fakamanatua ʻa e mau ako ʻi he kiʻi lautohi puleʻanga ko eni, CPS ʻa Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Ko e ʻapiako eni naʻe fakahuafa ai ʻe Heʻene ʻAfio ko Taufaʻāhau Fā. ʻO fakahuafa ko e CPS ʻa Tuʻaliku. Ko hoku hingoa ko Soane Takaitui Naufahu. Ko au ʻa e ʻōfisa kolo Haveluliku. ʻOku ou fiefia lahi ʻa e maʻu faingamālie ko eni ke fakahohaʻa atu ai ke ʻilo ʻe Tonga kotoa pē pea aʻu atu ki he ope. ʻOku mau mahuʻingaʻia, ko e kamataʻanga eni ʻo e mau ako, ʻo mau aʻu ai ʻo tangata mo fefine he kuonga ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Ka tauange pē te mou meʻa mai ki he kolosi ʻoku ʻamanaki fakahoko ʻi he kiʻi ako ni. Mālō. Fiefia lahi ʻaupito he maʻu ʻo taimi he Letiō 87.5 FM ke fakaaʻu ai ʻa e fiefia ko eni ʻo e ʻaho ni, tautautefito ki he kāinga ko eni ʻo Fātumu mo Haveluliku. Tokolahi ʻo e kāinga ʻoku nau fanongo mei muli he houa ni, kae ʻumaʻā ʻa ʻenau mamata hangatonu mai ʻi he peesi Facebook. Tui pē ʻoku mahuʻinga ke ke fai ha kiʻi fakamālō ki he kāinga kapau kuo tōmuʻa mai ha meʻaʻofa. Fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē ʻo Fātumu mo Haveluliku. ʻI Tonga ni, ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Mo e tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻOku mou meʻa mai he pē. Ko mautolu eni ʻoku mau hanga ʻo fakalāngilangiʻi he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e kiʻi ako ni. ʻOku mau fiefia lahi. ʻOku mau ʻofa lahi atu kia moutolu. He ʻoku laveʻi hoʻomou foaki paʻanga ke lava fakahoko ai ʻa e taumuʻa mo e vīsone ke langa ha faleako ʻe ua ke ako ai Form 1 mo Form 2. Ka ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, fakamālō ki he pule ʻo e 87.5, ʻa e maʻu faingamālie ko eni ke mau lava ai ʻo fakahohaʻa atu ai ʻi he ʻea, ke lava ke mou meaʻi kimautolu. Mālō ʻaupito. Sikolo, mālō ʻaupito, mālō e talanoa fiefia ko ia, pea ʻoku ou tui ʻoku fakamāfana ʻaupito e vakai he ʻaho ni ki he kāinga. Mei he kau toulekeleka ʻo aʻu ki he siʻi taha ʻoku nau kau kotoa he fiefia Koeʻuhi ko e fakakaukau mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ʻoku ke kau ʻi he tekemuʻa ʻo e fatongia mahuʻinga ko eni. Pea fakamālō atu ʻaupito ʻōfisa kolo, mālō e maʻu faingamālie. Mau ʻi he veʻehala pē he taimi ni, hangē pē ko ia ʻoku mou fanongo mai ki ai, laka tokolahi ʻaupito eni. Laka tokolahi ʻaupito eni. Pea ʻoku pehē pē ʻa e fiefia ʻa e kāinga ʻi he faingamālie kuo fakakoloa kinautolu ʻe he ʻOtua. Fakahoko e ʻamanaki ko eni ʻoku nau laka fakatoʻu ako pē. Ko e laka, nau laka fakatoʻu ako pē. Nau laka fakatoʻu ako pē ʻo fakahā ia ʻenau fiefia mo ʻenau māfana. Ko e toʻu ako ia ʻoku nau heka meʻalele pē. ʻI ai pē mo e niʻihi ʻoku nau heka pasikala, nau heka he ngaahi meʻalele. Ko e mo e saliote ʻoku kau he laka, pea ʻoku fakamāfana, fakafiefia ʻaupito. ʻApiako ʻēlia lahi ʻaupito eni. Tautautefito ki he ʻea lelei ʻo e kiʻi ʻapiako ni. Kae kehe, ʻoku mau talitali lelei ai pē kimoutolu hono kātoa mei heʻetau letiō mo e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Tau kau fakataha mo kimoutolu kātoa mei he ngaluope kae ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu, pea pehē kia kimautolu kātoa ʻi Tongatapu ni. Mo ʻemau fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pea aʻutaki lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga, pea aʻu atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi ʻotu motu, mo kitautolu kātoa ʻi Tongatapu ni. Kae kehe, ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻete vakai ki he fiefia ʻa e kāinga. Kae kehe, ʻoku ou kau heni mo e taha ʻo e kau faiako ʻa e kiʻi ʻapiako ni, Tuʻaliku Pilolevu, hangē ko ia naʻa ku fakataukei atu, fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, kāfataha ʻa e kolisi tutuku kae ʻumaʻā e kau faiako ʻo e kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ʻoku ou kau fakataha ai mo e faiako ko eni, ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie ke ne fai ha kiʻi fakamatala mai fekauʻaki pea mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni pea mo hono māfana ʻo e ʻaho ko eni, ko ia ko e ngaahi toʻu ako kehekehe pea mei he GPS ʻa Tuʻaliku. Nau hopo mai ke fai ha ngāue ko ia ko e hako tupu e fonua. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻi he ʻaho ni ʻa e toʻu ako ko eni, ko e ʻapi ni naʻe fokotuʻu ia he taʻu 1956, ʻi heʻene hiki mai pea mei loto kolo pea mei loto Fatumu, ʻo aʻu mai ki he, ʻo nau hiki mai ko ē ki heni, pea ʻi he ʻaho ni ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito e ngaahi toʻu ako, ʻo kamata pē mei he taʻu naʻe hiki mai e ako ki heni pea muʻomuʻa. Pea ʻoku fiefia ʻaupito ʻa e kāinga he ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻElevisi Moala. Ko e faiako au ʻoku meaʻi pē he tokolahi ʻo Tonga ni, ʻa e motuʻa ni, fai fatongia ʻi he kiʻi ʻapi ni. Mālō ʻaupito ʻe ʻElevisi, ʻoku ou vakai foki he polokalama, ko e hoa koe ʻo e puleako, ē, pea ko koe ʻoku te ke fai ʻa e lea talitali ʻanai ange, ka ʻoku fiefia pē polokalama ia mo e Letiō 87.5 FM, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni, lava ʻo fai e talanoa hangatonu mo koe, koeʻuhi ko e vakai ki he māfana e kāinga ni, ē. Fakamāfana ʻaupito ʻa e fai poupoua ʻe toʻu kotoa pē, toe kiʻi matuʻotuʻa ange ʻo aʻu ki he toʻu ko eni ʻo e taimi ni. Nau fiefia pea māfana ʻaupito, koeʻuhi ko e langa ngāue ʻoku fai ʻe he kolisi tutuku, pea ko hono fakamāfana ko hoʻomou poupou kakato ki ai. Mālō ʻaupito ʻElevisi. Kae kehe ʻoku fononga foki e laka ia ki Fātumu. Ko e niʻihi ko ē ʻo e kau toulekeleka, kuo nau siʻi lava ʻo lue lalo, kuo nau afe mai ai pē kinautolu ʻi he ʻapiako he houa ni. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e fononga, ko e fononga lōloa ia ki Fātumu, pea nau toki foki mai. Pea niʻihi kuo nau vala ngatu. Fakamāfana ʻaupito. Teʻeki ʻosi mai laka ia mei Haveluliku he houa ni. ʻOku kei fononga mai pē ʻa e laka. Teʻeki vaevaeua mai e laka mei Haveluliku. ʻI he veʻehala eni ʻoku nau kei fai fononga pē ʻo ō ki Fātumu, hangē ko ia ko e fiefia e polokalama. Koeʻuhi ko e fakaafeʻi ʻa e ʻōfisa kolo ʻo Fātumu, ke ne lava ʻo fai ʻa e talanoa atu, pea mo e ongoongo atu mei he tuʻaliku ʻo Pilolevu, koeʻuhi ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, pea mo e fiefia, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku nau ʻinasi ai. Teʻeki ʻosi mai laka ia mei Haveluliku he houa ni. Kei fai fononga mai pē ngaahi toʻu ako. Kae kehe, fie fakamālōʻia ai pē kimoutolu naʻa mou sponsor ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻetau kau fakataha atu ai. Kei fononga mai pē ʻa e laka ia mei Haveluliku he. Nau fononga foki ai ki Fātumu. Vakai ʻa e māfana ko ē ʻa e kāinga ni. Toe mālie ange, toe mālie ange niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau kau ʻo fakaaʻu e laka ko ē ki Fātumu. Nau hifo pē nautolu ʻo tau ʻolunga he kiʻi afe ko eni ki he kiʻi ʻapiako. kehe ʻoku fakamāfana ʻaupito e kau fakataha ni. Ko e fānau ʻikai ngata ʻi he toʻutupu ʻo e ongo kolo. ʻOku kau fakataha ai mo e mātuʻa. Kau fakataha ai mo e kaunanga ko eni. Kaunanga ko eni ʻoku ou laveʻi ʻoku nofo ia ʻi kolo. Ka mahino pē naʻe kamata atu ʻa e ako he kiʻi ʻapiako ko eni. Mālō Fonofa. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate kimautolu, ʻoku mau toe kau fakataha ai mo e ngaahi fanga tokoua mo e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ou kau au ʻi he taʻu ʻo e 2006 ki he 2011. Ka ʻoku mau kau fakataha mai he ʻaho ni ko e poupou ia pē ki he ako ko eni ʻo Tualiko Pilolevu. Pea ʻoku mau kau fakataha ai mo e ngaahi taʻu kehekehe kotoa pē. Pea ʻoku mau fiefia lahi he ʻoku mau fesiofaki mo e ngaahi fofongaʻi faʻē mo e ngaahi toʻu ako kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOku fakafiefia. ʻOku toki fuofua polokalama eni ke fakahoko he Tualiko Pilolevu. Mahalo ʻe ʻaonga ki he ako ni he hoko atu ʻi he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Lau Maseniti. ʻIkai ke ʻoku fiefia ʻa e toʻutupu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e mātuʻa. Ka ʻoku nau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo hangē ko ia naʻe fai ki ai e lave. Niʻihi tokolahi ʻi Tongatapu ni, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu. Naʻa nau ako ʻi he kiʻi ʻapiako ni. Ka kuo nau mātuku atu ʻo fai fatongia he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Tonga ni. Pea aʻu atu foki ki tuʻapuleʻanga. Fai fatongia ʻi he ngaahi potungāue tāutaha, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi siasi, ko e tokolahi ʻoku nau hoko ko e kau faifekau, ka naʻe tā fakaʻingoʻingo kinautolu mei he kiʻi ʻapiako ni, ka ko e Tualiko ʻo Pilolevu. Hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā foki ʻa e taha ʻo e kau faiako ʻo e ʻapi, pea mo e taha ʻo e Ko e saliote eni ʻoku ne fakahaohao atu he taimi ni ki loto ʻapiako. Māfana pē ia ʻo e ʻaho ni. He kuo ʻaonga ʻa e fakakaukau ʻo e ako. Pea ʻikai ko ia pē ka ko e kāfataha ʻa e ngaahi fāmili ʻo nau fetakinima ke fai poupoua ʻa e fakakaukau kuo fakatoka he kolisi tutuku, poupou kakato ki ai ʻa e puleako kae ʻumaʻā hono kau faiako. Pea mo e mātuʻa tauhi fānau kotoa pē ʻo e ongo kolo ni, ko Haveluliku kae ʻumaʻā foki ʻa Fatumu. Sai, mālō, kole pē ke u fakatulou atu. Ko e taimi ni, tau lolotonga talitali pē ki he laka pea mo e float. Kamata mai ia pea mei he Makatola ʻa Maui. Tau tui pē ʻoku nau ʻosi e afe ki Laulea. Ko ʻene maau mālie mai pē ki heni ko ʻetau kamata ia. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he float ko eni kuo afe mai ko eni. ʻIkai ke u laveʻi atu ko e hā e toʻu ako ka ʻoku ou ʻilo ko e pelekisika mahalo ko e taʻu pē naʻa nau hū mai ai. Mālō, fakamālō atu ki he fakafofonga e toʻu ako ko eni pea mei he fanga ʻo Pilolevu. Mālie, mālie. Mālie. Ko e ngaahi hainga tutu ko eni ko e ʻenitena ia ʻoku hanga fakahoko taki ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. saliote ena naʻe heka sina. Lele, lele koe. Mino, mino, mino. Loi, loi. Ngaahi meʻalele ʻatā pē ʻa e ngaahi toa teniti ko eni pehē ki he loto ʻapiako ko ia ʻo e kindergarten. ʻE mau kai ke ha pāti ʻo tuku e aʻu mai ʻa e ngaahi tau fakamāʻopoʻopo ʻetau ngaahi meʻalele ke tau kindergarten. Mālie ʻo e ʻaho ni pea mo e mole naʻe fakahoko. Mālie, mālie ko ia. Ko e taki ʻo e polisi kalako, mālie, ko e vesi ko eni loto. Kau te mou fatongia ʻi he tauʻolunga, tauʻolunga pē he lēsoni, ko e anga hono fakaʻatā e ngaahi meʻa. Kuo aʻutaki mai e Laka he houa ni ki he ʻapiako Toaliku ʻo Pilolevu. Nautolu naʻa nau fonongaʻi e Laka ʻo aʻu ki Fātumu. Ko kinautolu eni kuo nau aʻu mai. ʻOku ʻi ai pē mo e niʻihi tokolahi ʻoku nau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni. ʻAho ni ʻoku nau kātoa mai ki Fātumu mo Haveluliku ke nau kau he fiefia pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ni. Laka tokolahi ʻaupito. Pea ko ʻeku vakai ki he Laka, nau laka fakatoʻu ako pē. Toʻu ako kimuʻa atu ʻo pehē, ko ai pē ʻo aʻu ki he ngaahi toʻu ako ʻi mui ni mai. Ko e pē mo e kiʻi niʻihi ʻo e kauleka ako lautohi ʻoku nau teunga ako. Nau ʻasi holo pē heni. Moutolu mei tuʻapuleʻanga, mau fakatauange pē ʻoku mou fiefia mai ai pē mo e kāinga ʻi he ʻaho ni. Mei he Toaliku ʻo Pilolevu, koeʻuhi ko e manatu melie te mou fai mai ki he kiʻi tuliki kotoa pē ʻo e kiʻi ʻapiako ni. Kiʻi tafaʻaki kotoa pē ʻo e kiʻi ʻapiako ni, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e faiako ʻanenai ange, naʻe kamata e ʻapiako ʻi loto Fātumu. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku tuʻakolo ko ē ki Haveluliku ʻoku tuʻu ai e ʻapiako ke faingamālie. Faingamālie ki he ngāueʻaki ʻe he fānau ako ʻo e ongo kolo fakatouʻosi Fātumu mo Haveluliku. Mou mamata mai ʻi he peesi Facebook ki he ngaahi pena ko eni kuo ʻomai ke ne fakaʻilongaʻi e ngaahi toʻu ako kotoa pē, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻete vakai ki he māfana ʻa e kāinga. ʻOsi ʻi heni ʻa e faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Sea Leuia, ke ne tataki atu e lotu kamata ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ka hili pē lotu ʻe fakahoko atu ʻa e lea talitali, pea toki hokohoko pehē atu ai ʻa e ngaahi tauʻolunga, ka ʻoku taumuʻa pehē foki ʻa e ʻaho ni ko e feinga paʻanga ke lava ʻo fokotuʻu pea langa ha loki ako ʻe ua. Ko e loki ako ko ia ʻe ngāueʻaki ʻa e Form 1 pea mo e Form 2 ʻi he taʻu foʻou. Taʻu foʻou foki ʻoku kamata ai, heʻikai toe fakahoko ha sivi hū. Ko e ʻalu hangatonu pē mei he kalasi ono ki he Form 1, mei he Form 1 ki he Form 2. Pea ʻoku tōmuʻa ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni, kuo fokotuʻutuʻu ʻe he Kolisi Tutuku pea poupou ki ai e mātuʻa tauhi fānau kae ʻumaʻā e kau faiako ke langa ha fale ako ke hao ki ai e fānau. ʻOku tau tui pē ʻoku fofoaʻi atu ʻe he Toaliku ʻo Pilolevu ʻa e fakakaukau ko eni ki he ngaahi ʻapiako kehekehe ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā ʻa ʻi Tonga ni. Ke aʻu ki he taʻu foʻou kuo faingamālie, ʻoku ʻi ai pē ngaahi loki ako hao ki ai ʻa e fānau. mālie. Mou vakai mai ki he toʻu ako ko eni, nau hū mai ko e taha eni e founga foʻou, ko e founga ʻoku tuʻu atu mai ke tau tui ke maluʻi tautolu mei he kolona. Ngaahi toʻu ako ko ena ʻoku kele ke aʻu mai ʻi he ngaahi fononga. Maʻu mālie pē mou aʻu mai ki he toumuʻa ʻa e ʻapiako pea mou kātaki mai ki loto ni. Tau fakamāʻopoʻopo mai ki ai kae kamata ʻetau kātoanga. Kau faiako ko ia ʻoku mou fakahoko fatongia ʻi he ʻapiako Tuʻaliku ʻo Pilolevu, kātaki ka mou fakaofiofi mai kimoutolu ki he puleako, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Kau faiako, mou fakaofiofi mai kimoutolu ki he puleako, ʻoku ne fiemaʻu kimoutolu. Tau fakalavalava ʻaki pē ia pea mo hono tali e ngaahi laka pehē ki he ngaahi toʻu ako ʻoku nau kei fakahoko mai ʻenau float ʻi he hala. ʻOku ʻi ai e ngaahi float ʻoku kei teuteu atu ʻenau meʻalele ka nau tuli mai pea nau kole mai ke ʻoange ha kiʻi taimi ka ʻoku ou talaange, mou toki float moutolu he hoko ai mai e Tokonaki ki he Sāpate. Kae kamata e kātoanga ia he ngaahi float ko eni naʻa nau tulituli heʻetau taimi. Tauange pē ʻoku tau kau fakataha atu ai pē mei Fātumu mo Haveluliku ʻi he houa ni, pea mo e polokalama feinga paʻanga maʻa e langa ʻo e loki ako, maʻa e Form 1 mo e Form 2 ʻo e taʻu foʻou. Fakahoko atu e fakamālō ki he kotoa ʻo kimoutolu naʻa mou sponsor ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e kanititeiti maʻa Tongatapu 9. Kanititeiti maʻa Tongatapu 9 ko 17 Toumoʻua. Ka ko e ako tutuku ia ʻo e ʻapiako ni. Pea pehē foki kia Meliame Toumoʻua mei ʻAmelika. Ko e taʻu 1963, taʻu 1968 ia. Pea ʻoku ʻi ai honau hingoa ʻoku fakahingoa ʻaki honau toʻu ako ko e Siale Tafa. ʻOsi ʻi heni ʻa e fakafofonga ʻa 17 Toumoʻua. Pea pehē ki he toʻu ako ʻo e taʻu 1986 ki he taʻu 1991, fakahingoa e toʻu ako ko eni ko e Pilikimi. Tui pē ʻoku mou fiefia ʻo mou fanongo mai ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea fakamālō kia Timote Afungia mei ʻAositelēlia mo ʻene kautaha Pumpkin ʻi he tokoni pea mo e poupou mai ʻo sponsor ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea tau kau fakataha atu ai pea mo kimoutolu hono kātoa. pataloni ko eni ʻo e kiʻi ʻapiako, pea pehē ki he houʻeiki ko Sione Lamipeti, houʻeiki pē ia ʻo Fatumu. ʻOsi eni mo e tangataʻeiki faifekau, kau mai e kau paionia ʻo e kiʻi ʻapiako ni, nautolu kotoa pē siʻi kau fineʻeiki kuo nau lava mai ʻo kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Lahi taha pē ʻo e ngaahi toʻu ako ʻoku nau teunga kulokula pē mo e hinehina, pehē pē mo e kiʻi lanu pulū ʻoku ʻasi pē ʻi he kau tauʻolunga pea mo e kau fiefia. Ko e toʻu ako ko ē ʻenau teunga. Pea hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi he houa ni, ʻotautolu mei tuʻapuleʻanga ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e teunga ko e teunga engiengi. Pea ʻi ai mo ʻenau fakahaʻapai, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai ʻi he māfana. Ko e mo e pena ʻo e ngaahi toʻu ako. Pea ʻoku nau fiefia ʻaupito. Kei faingamālie pē ʻetau tafaʻaki fakahaafe ki he ngaahi meʻalele ko ena ʻoku hū mai kapau ʻe ʻi ai ha tauʻanga. ʻApiako ʻi kinitakateni ia. ʻOku pē kole kiate kimoutolu kau toʻu ako, mo kei fakaofiofi mai ke mou aʻu mai pē ʻo tau malaʻe fai ʻetau kātoanga. Fakamālō mai. fānau hotau fonua. Kimoutolu ko ia ʻoku ʻamanaki ke mou fakahoko hotau fatongia he kei ko eni fai lea fakahoko. Kātaki fakaʻosi ʻo mai ai, kimoutolu ko e faiako, mou faiako. Ia, ia ko Tuai, ko Tilo Lelu, pea naʻa ku toe fai e puleako. Mou fakaʻosi ange ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e ngaahi tau ako kotoa pē ʻoku fakahoko ki he tau laka. Pea pehē kimoutolu ke mou lava mai ki he malaʻe. Kae kehe ʻoku tau talitali ke kamata ʻa e polokalama ʻo e houa ni. Maau mālie ʻa e kau fakaafe pea mo e niʻihi ʻo e Kolisi Tutuku ʻoku nau teuteuʻi ʻa e polokalama ko eni. Kae hoko atu ʻa e polokalama feinga paʻanga, ka ko e koniseti fokotuʻutuʻu he Kolisi Tutuku ke langa ʻaki ʻa e loki ako ʻa e Form 1 mo e Form 2 maʻa e akoʻanga ni ʻi he taʻu foʻou. Kole pē ke u fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Pea fakatapu kia Fekita Toumoua pea mo houʻeiki. Fakatapu atu ki haʻa taki lotu. Kevin kia Tukuʻaho, Vaʻenoho he lotu mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, toʻu ako kotoa pē pea pehē ki heʻetau fānau. Tuku pē muʻa pea mo e motuʻa ni, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho. Kuo lava lelei ʻetau laka pea pehē ki he ngaahi float pea mei he Makatolo ʻa Maui mei Haveluliku. Foki mai ia pea mei he Funga Laulea pea mei Fātumu. Pea kuo tau fakatahataha ʻi he kelekele ʻapi ko Tuʻaliku ʻo Pilolevu. ʻA e ʻapi naʻe namoa hake ai e ʻilo. Pea tau vakai ki ai he ngaahi toʻu ako kuo nau lava mai he houa ko eni. Koeʻuhi ko e tala fatongia naʻe fakahoko pea mei kinautolu ʻoku ʻi he taumuʻa mo e ngaahi toʻu ako ʻo e ʻapi ko eni. Ko ʻetau polokalama ʻoku anga peheni. Te u kole fakamolemole pē ka u toe fakahoko atu koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe taʻomia ke paaki atu he polokalama kuo aʻutaki atu kiate kimoutolu. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa te tau hoko atu ki heʻetau lotu. ʻA ia ko e lotu ʻe kamata ʻaki ʻa e himi. Pea ko e himi ʻe sipela ia ʻe he taha ʻo e kau paionia ʻo e ʻapi ni, Mele Seini Fīnau. Pea te tau hoko atu ki ha folofola, lau ia ʻe he taha ʻo e kau toʻu ako pē ʻo e ʻapi ni, ka ko e faiako mālōlō, Lealopa Koloamatangi. Pea te tau hoko ki he lotu kamata ʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, Siasi Uēsiliana ʻo Fātumu, Siale Uia. Pea ko e lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe he puleako lolotonga, ʻAnamanu Sete Moala. Pea ko ʻene lava e lea talitali, te tau hoko atu ki heʻetau tauʻolunga fakaava, ʻe fakahoko ia ʻe he pataloni, Sinilau Toumoua. Pea te u toki fakahoko atu ai ʻa e hokohoko ʻo e ngaahi tauʻolunga, pea mo e fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau polokalama ʻamui ange. Kole taimi ni ke tau hoko atu ki heʻetau lotu. Fakaafeʻi ai heni e paionia ko Mele Seini Fīnau, sipela ʻetau himi, pea hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Te tau kamata ʻaki ʻetau lotu e kātoanga e ʻaho ko eni. Te u sipela atu e himi ko eni. Ka mou hiva mai he veesi pē ʻe tolu. Ko hono 367. Sīsū ko e maama, Sīsū ko e lalahi, maama koe ʻo māmani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Maama ko ē ʻo e fuʻu kakai nofo he poʻuli lahi, ke ke ulo mei he langi kiate au. Veesi fakaʻosi. Maama ko ē ʻo māmani, maama foki ʻo hēvani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ko e folofola ke tau nofo ʻaki ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Mātiu, vahe 5, veesi 13 ki he 20. Mātiu vahe 5, veesi 13 ki he 20. Ko kimoutolu ko e māsima ʻo e fonua. Pea ka mole mei he māsima hono kona, ʻe fakamāsima ʻa e māsima ʻe he hā? ʻOku ʻikai kei ʻaonga ki ha meʻa, ka ke laku pē ki tuʻa ke molo ai ʻa e kakai. Ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani. Ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi ha funga moʻunga, ʻoku ʻikai te ne lava ke puli. Pea talaʻehai ʻoku tutu ha maama ʻo ʻai ki he loto puha fua, ka ki he tuʻunga maama pē, pea ʻoku ulo atu ia ki he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he fale. Pehē foki, ke ulo atu hoʻomou maama ke hā ki he kakai, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia ʻa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua te mou mahalo kuo u haʻu ke tāmateʻi ʻa e lao, pe ko e tohi palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke tāmateʻi, ka ke fakakakato. He ko au ē ʻoku ou tala atu, lolotonga ʻoku teʻeki mole ʻa e langi mo māmani, ʻe ʻikai mole mei he lao ha mataʻitohi ʻe taha, pe ko ha foʻi kohi, kae ʻoua ke fai hono kotoa. Ko ia ʻilonga ʻa ia te ne tāmateʻi ha taha ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ni ʻoku kihiʻi siʻi, pe ako pehē ki he kakai, ʻe lau ia ko e kihiʻi siʻi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ka ʻilonga ʻa ia te ne fai ki ai mo ako ʻaki, ʻe lau ia ko e lahi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. He ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai lahi hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, fai manava, fai ʻAfiona. Mau lau ʻOtua ki he ʻAfiona. He ko e ʻOtua ia naʻe ʻikai ke fakatupu. Ko e ʻOtua naʻe hoko mai ʻi he funga ʻo e poʻuli, ʻo hoko ko e maama, pea maamangia ai homau māmani. Ko e maama ia ʻoku hakahaka ai ʻa e funga ʻo e fonua. He ko e maama ko eni naʻe pōpōʻuli, kae tālunga pea mo e hoko mai ʻa e maama, ke ne teke atu ʻa e poʻuli, kae hoko mai ʻa e maama. Ko e meʻa fakatupu ia ʻa e ʻAfiona. Mau lau monū mo lau koloa he tāpuaki ʻa e ʻAfiona kuo mau ʻinasi ai. Kuo ke ʻomi ʻa e maama, pea ke fungani ʻaki ʻa e meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona. Ke hoko e maama ko eni, ko e maama ia ʻa e ʻAfiona. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni, kuo mau ʻunuʻunu mai mo ia, ke mau fakahā atu kiate koe, ko e koloa kuo ke ʻomai, kuo mau toe momoi atu. Ke ke kei fai pē homau tauhi. Ke ke kei fai pē homau tokangaekina. Ke mau ʻilo, ko koe ʻa e maama. Pea ko hoʻo maama, kuo ke fakateunga ʻaki homau faʻahinga. Pea kuo mau tuʻu ai he ʻaho ni, ke fakamoʻoni atu, ko ʻemau aʻusia e maama, ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻAfiona. Mālie homau folofola he pongipongi ni, pea mo homau tala, ko ʻemau ʻaonga, ke mau hoko ko e māsima ʻo e fonua. Ke mau tolonga, pea mau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku hoa mo taau, pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Kapau ʻe mole e māsima pea meiate kimautolu, ko e hā mautolu ʻe fai? Mālie ʻaupito ʻa e fakamatala kuo fai ʻe Mātiu maʻa kimautolu. Tā ko kimautolu ko e māsima, ka ʻoku lahi ange e taimi ʻoku ʻikai ke mau fakatokangaʻi. ʻOku lahi ange e meʻa ʻoku mau tokanga ki ai he mālie e maama ko eni. Pea hangē kuo mole e māsima meiate kimautolu. Pea hangē ʻoku siva e ʻamanaki he fononga. Ka ʻoku toki tala mai ʻe Mātiu ia, ko e māsima ko Sihova, ke tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ko e maama ia kuo hifo ʻaki pea mei ʻolunga. Ko e maama ia kuo ʻomi ai kimautolu he ʻaho ni. Ko e maama fisifisimuʻa ia kuo tuku ʻi homau ʻapi ni, talu mei he kamataʻanga ʻo e ako, pea mo e hoko mai ʻa e maama. Naʻe hangē pē ʻemau nofo ko hamau nofo ʻa Puileleu ʻoku taʻeʻiloa. Mani pē hono ʻekea, ko e hā ha lelei ʻe maʻu ʻi Nāsaleti. Kae fakafetaʻi he ʻaho ni, kuo tuʻu hake e toʻu ako ke fakamoʻoni mai, ko Sīsū naʻe ʻi Nāsaleti, ko homau mahuʻinga ia. Neongo hangē ʻoku mau masivesiva, ka naʻe ʻikai ke mau tuʻatamaki, he ko Sihova homau maluʻaki. Ko Sihova homau hūfanga. Pea ko e maama ia ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi, teu tangata kuo fai he ako ni, kuo aʻu ai ki ha tuʻunga tumutumu e ngāue ni. Kuo aʻu ai ʻo maʻu e toketā. Kuo maʻu ai e kau maʻu mafai e puleʻanga. Kuo maʻu ai e kau kanititeiti e puleʻanga pea mo e fonua. Maʻu ai pea mo e kau puleako, kau faiako. Fakafetaʻi, ko e kakai naʻa ke teuʻi kinautolu ʻaki ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. Ke hoko mai ʻa e maama ko ia, Lavengamonu ai, Lamipeti, kae ʻumaʻā hono kakai, kae ʻumaʻā e kau fakalangilangi, kae ʻumaʻā kimautolu hono kotoa pē, ke mau fakahā atu ʻa e maama kuo ke foaki mai. Kuo mau taʻemālie he koloa ʻa e ʻAfiona. Neongo naʻe ʻikai ke mau ʻilo pe te mau aʻu ki he ʻaho ni, kae fakafetaʻi, hanga he maama ʻo e ʻaho ni ʻo huluhulu mai ʻa e vaʻa hala mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi heni ʻa e kau toulekeleka ʻoku ʻi ai mo kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi ʻapi, ka ʻoku nau ʻunaloto mai. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e kiʻi ako ko eni, kuo nau tuʻu hake he ʻaho ni ke fakahā atu, ʻEiki, ʻa e maama naʻa ke ʻomai ke tolonga pea fakalahi, ke hoko atu ʻa e maama ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko ʻemau ʻi heni, ʻOtua, ke fakahāhā homau ivi, mole ke mamaʻo. Mau ʻi heni pē ke foaki pē ha ʻofa, ko e ʻuhinga ko e kahaʻu ʻo e fonua, ko e kahaʻu ʻo e siasi, pea lave homau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi atu, ʻEiki, he koloa mahuʻinga kuo ke foaki mai. Kuo ke ʻomi ʻa e maama ke mau maamangia ai, pea ke fakatahatahaʻi mai kimautolu. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ʻoua naʻa hoko mai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māsima ke ne hanga ʻo maumauʻi ʻa ʻemau ngāue ʻoku fai. ʻOua naʻa hoko mai e kava mālohi he ʻaho ni ko ha meʻa ke mau pōlepole ai. He ʻoku ʻikai ko e meʻa ia naʻe lalanga ʻaki ʻemau moʻui. Naʻe lalanga ʻaki ʻemau moʻui ʻa e ʻAfiona. Tuli ange muʻa ʻEiki. Tuli ange ʻa Sētane, ke ʻoua naʻa hoko mai ʻa Sētane he ʻaho ni ke puli e maama ʻa e ʻAfiona. Kae hoko mai e huelo ʻa e ʻAfiona, ke mau mamata he langilangi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina mai ʻa e kāinga kae ʻumaʻā kimautolu ko hono kotoa pē. Fakaafe fakalangilangi ʻe ʻOtua, mau lotu atu ki he ʻAfiona. Mau tekaki atu ki he ʻAfiona. Mau hapai atu e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ke haʻau pē ʻa e langilangi. Ke haʻau pē ʻa e ngeia mo e kolōlia. Ke kei pukepuke kimautolu ʻaki ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi ai haʻamau tutuku ʻEiki, mau tutuku pea mo e maama. Mau tutuku pea mo e māsima ʻoku tolonga. Ke hoko atu hono fatongia, ke ulo ʻa e maama ʻa e ʻAfiona homau ngaahi loto fale. Pea tala ai e maama ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e siasi. ʻEiki, ʻe fai tāpuekina mai ʻa kimautolu kotoa pē ʻoku mau heni. ʻAmanaki ʻOtua ke mau fai ha foaki, mau fai ha ʻofa. ʻEiki, ʻafeitaulalo, ʻoua naʻa lau muʻa e ʻofa ʻo e ʻaho ni ko haʻamau ongosia. Kae lau pē ʻo hangē ko e lea ʻa e pēteliake, ʻoku fufū e ʻofa ʻa e ʻOtua he tangata ʻoku nima mafola ke fai hono finangalo. Ko ho finangalo ke langa e ako, koeʻuhi ko e maama ʻa e ʻAfiona ke hoko atu ʻo tolonga pea taʻengata ʻa e ulo ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻe fai tāpuekina mai ʻa e kau puleako lolotonga, kae ʻumaʻā e kau faiako, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ko eni. Hifo mai ho Laumālie, fāʻofale kinautolu. Ulo ai pē maama, tataki kimautolu he maama, ke mau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku tonu ke mau fai, pea mau fiefia ai he feohiʻanga ʻoku mau fai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai, fai tāpuekina mai ha ngaahi meʻa ʻoku ke mau aʻusia heʻemau lotu. Fakakakato mai ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻo taki kimautolu, tuku ke mau muimui atu. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lotu kamata ia naʻe tataki atu ʻe Faifekau Sialeuia ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Kole ke u fakamalumalu atu e tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Fakatapu ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu ki he Sea Fakalangilangi ʻo e kātoanga, Sione Lamipeti. Kātaki foki ke fakatapu ki he houʻeiki, Fekita Toumoua. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo e ʻapi ko Tualiku ʻo Pilolevu. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki mo haʻa faifekau. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he pātaloni Sinilau Toumoua, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku ʻo e ʻapi ni, ʻo tatau pē ʻi muli, kae ʻumaʻā foki ʻa Tonga ni. Fakatapu ki he puleako kae ʻumaʻā hono kau faiako, pea pehē ki heʻetau fānau. ʻOatu ʻeku fakatapu, fakaʻapaʻapa, pea mo ʻeku salute ki he kau faiako maʻu vāhenga mālōlō, ka ʻoku nau kei laumālie ʻi he ope, kae ʻumaʻā Tonga ni ʻi he ʻapi ni. Fakatapu ki he kau paionia ʻo e ʻapi, kae ʻumaʻā e ongo ʻōfisa kolo. ʻOatu foki ʻeku fakatapu makehe ki he fakafofonga 17 Toumoua, kae ʻumaʻā e hoa ʻi he pole mo e ui kuo ne fai ke hoko ko e fakafofonga Fale Alea maʻa Tongatapu 9, mau talamonū atu. Fakatapu ki he kau ngāue ʻa e 87.5, tatau pē ʻi he lea mo e ata, sola mo e vūlangi, ʻoku meʻa mai ʻi he ope, pea mo Tonga ni foki. Kae ʻatā pea mo e motuʻa tuʻa ni, ke fakakakato e fatongia lea talitali ʻo e kiʻi kātoanga ko eni. Fakalangilangi, ʻoku fiefia e pātaloni mo e kau ako tutuku ʻo e ʻapi ni, ʻo tatau pē ʻi Tonga ni mo muli na foki, ke talitali loto fiefia kimoutolu ki he ʻapi ko Tuʻaliku. Ko e fiefia ʻoku mau talitali ʻaki kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni, ko e fiefia, ka ko e fiefia ʻo langi. Ko e taʻu ni, ʻoku kakato he taʻu ni ʻa e taʻu 65 hono hiki mai ʻo e kiʻi ako ni pea mei loto kolo ʻo tuʻu he kelekele ni. Naʻe fakahuafa e ʻapi ni ʻe Laʻā kuo Ungafonua Tāufaʻāhau Tupou Fā, lolotonga e kei ʻeiki siʻi ʻa e taʻahine ko Pilolevu Tuita. ʻIo, ko e kakala ni, ko e kakala mei Falelahi. Keviko Tukuʻaho. Ko e fakakaukau ʻo e ʻaho, ko e sio ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga kae ʻumaʻā ʻa e ako tutuku. Ko e pongipongi kotoa ʻenau lele ki he ngāue, nau fakatokangaʻi ʻetau fānau, nau lue he hala ki Haʻasini. Suto ʻa e faʻahinga ki lōtolu, fetuku ʻe he mātuʻa ʻa e niʻihi ki Tatakamotonga kae ʻumaʻā Alapaha. Taimi lahi, nau faʻa tōmui ki he ngāue, ka nau afe, ko e ʻave ʻa e fānau. Vaenoʻo he lotu. Kuonga faingataʻa eni ʻi Tonga. Ko e maliuana kae ʻumaʻā ʻa e ʻaisi, ko hono hala fakakavakava ko ʻetau fānau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ʻe he pataloni, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku, ha ʻātakai malu, ofi, pea pau ke ako ʻetau fānau. Fakalāngilangi, tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki ʻeku kiʻi fakahohaʻa nounou ʻi he pongipongi ko eni, ʻa e kiʻi hisitōlia nounou fakaako ʻo e ʻapi ni. Kuo fakamoʻoni ʻe he kau faiako ʻi he ʻapi ni, ko e ʻātakai ofi, malu, pea pau, ʻa e ʻātakai lelei taha ki he ako ʻa e fānau. Ko e fuofua Tonga Hai ʻi he ʻapi ni, ko e pataloni, Sinilau Toumoʻua. Pea mei he pataloni ki he 78, ko e toko taha. 78 ki he 88, 1988, ko e toko ua. Pea mei he 2000 ki he 2020, ko e kolisi tutuku tokolahi taha ʻi he ʻapi ni, ko e Tonga High School. Ko e lēkooti kuo tuʻu ʻi he ʻapi ni, mei he toʻu sivi ʻa e kalasi ono, naʻe lava fakataha mei he ʻapi ni ʻa e toko valu ʻi he 2014. Pea ʻi he 2015, naʻe maʻu ai ki he kiʻi ʻapiako siʻisiʻi taha ʻi Tonga ni, ʻa e sivi hū ʻa e ngaahi lautohi siʻi. ʻOku kei feʻauhi pē ʻa e ongo kaunanga ko eni ʻi he Tonga High School, ʻa e Kā Foʻou, kae ʻumaʻā Peliatisi. ʻOku na lolotonga feʻauhi ʻi Tonga High School ki ha takisi hili ha ngaahi taʻu siʻi mei heni. Ko e ʻātakai ofi, malu, pea pau, ʻa e feituʻu lelei taha ki he ako he ngaahi ʻaho ni. Fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi, ke ne foaki atu ha nonga pea mo ha ivi, ha fiefia fakalangi ki he kātoanga fiefia ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Leva e malanga kau tau atu. Lea talitali ʻo e polokalama ko ʻElevisi Moala, ko e hoa ia ʻo e puleako. Meʻa pē ʻa houʻeiki pea tau fanongo kotoa pē ki he tala, pea mo e ngaahi melie kuo toli pea mei he ʻapi ko Tuʻaliku. Kole pē muʻa e fakahohaʻa ko eni, fie matamuʻa atu, fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Vaenoʻo he lotu, Kevika Tukuʻaho. Kuo tau tefua he ʻaho ni, siʻi kau ako tutuku ʻi he feituʻu mahuʻinga ʻe tolu. ʻUluaki, ko kitautolu ʻoku ʻi heni, ua ko kinautolu ʻoku ʻi he ope. Ka ko e fakatangi atu, koeʻuhi ko e siʻi kau ako tutuku, kuo nau muʻomuʻa atu ʻo tali mai pea mei he ʻapi ʻoku fai e fononga ki ai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fie matamuʻa, ke tau kātaki muʻa fakahā ʻetau fakaʻapaʻapa maʻa kinautolu kuo nau muʻomuʻa atu, pea tau toki hoko atu ki heʻetau kātoanga. Ke tau tuʻu ki ʻolunga kātoa, fakamolemole, anga maheni ka miniti ʻe taha. Tau fakalongolongo siʻi pē ha miniti sekoni ʻe 30, ʻoua ʻe ʻai ke miniti ʻe taha naʻa hoko atu ha niʻihi heʻetau fou ka tau toe tuʻu tuʻo ua. Mālō. Fakamālō atu. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, te tau hoko atu ai leva ki he ʻuhinga ʻoku tau ʻi he ʻapi ni ai. Pea ko ʻetau ngaahi tauʻolunga ia, pea ʻe fakaava pē ia ʻe he pataloni, kae fakahoko atu ʻa hono tala ʻe he kanititeiti ko ia ko Sevenitini Toumoua, ʻoku ne ʻamanaki fakafofongaʻi kitautolu. Kole atu ke tau pasipasi kātoa mai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Fakafa Langilangi. Fakatapu atu Fekita Toumoua, houʻeiki. Fakatapu atu Siale Uia, Siale Kautai, mo Halotu. Fakatapu atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, fefine mo tangata, pea mo ʻetau fānau. Kevito Tukuʻaho, pea mo Vainoa, tuku mai muʻa ʻeku faingamālie ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻo e pataloni kolisi tutuku ʻo e ʻapi ko Tuʻaliko Pilolevu ki he ʻaho ni. Fiefia ʻaupito e fāmili ke u fakafofongaʻi atu he ʻaho ni. Pea tuku mai muʻa hoku kiʻi taimi ke ui atu ʻa e kau kolisi tutuku mei he fāmili Toumoua naʻa nau ako ʻi he ʻapi ni. ʻI he fānau ʻa Nunia pea mo Soni Toumoua, naʻe ʻi heni ai ʻa ʻOtolosi Takau, Meliame Moeakiola, Manase Toumoua, ʻAmelia Toumoua, Velonika Toumoua, Timani Toumoua, pea mo Polikapu Toumoua. ʻI he fānau ʻa ʻOfakisuva Toumoua, pea mo Fetuli Moeata Toumoua, ʻi heni ai ʻa Lolohea Finau mo ʻene fānau. Naʻe ʻi heni ʻa Lute Mafi, Fetuli Moeata, ʻOfaleka, Kalolaine Saafu, Jacinta, mo ʻOfa Junior, Leiola Rakau, Meliame, Mario, Christopher, pea mo Soma. Ne hoko ai ʻa Lolohea Paula Fevaleaki Toumoua, pea mo Sinilau Toumoua, Lopeti Toumoua, Meliame Toumoua, Mele Lataimisi, Motuani, pea mo Viniola Toumoua. Kau foki he fāmili ni ʻa Faifekau Sopelano Nehoa, Lopeti Nehoa, Maka Nehoa, Ellen Salt, pea mo Paula Nehoa. Ko e kātoa ia e fāmili ni naʻa mau ako kātoa he ʻapi ni. Pea lahi e ngaahi fatongia kehekehe he malaʻe ako ʻoku mau ō teke. Pea ko e ʻapi eni naʻa mau kātoa mai ki ai. Ko e ʻapi eni naʻa tau tutupu ai. Pea ko e ʻapi eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he fāmili. He ko e ʻapi eni naʻe fofoaʻi ai ʻa e ako. ʻOi Motuani, ʻoku ou fiefia he ʻaho ni. Foki mai Tualiko Pilolevu. Feituʻu eni naʻa tau tupu fakataha ai. Feituʻu eni naʻe lālanga ai e masiva. Feituʻu eni naʻa tau piliki ai. Feituʻu eni naʻa tau kokaʻanga ai. Ko e feituʻu eni naʻa tau lālanga ai. Feituʻu eni te tau tuʻu fakataha ai. Pea ko e feituʻu eni te tau ikuna mei ai. Ko e tekiteki e tauʻolunga e pataloni, ko e paʻanga ʻe 40,000. Pea ko e taʻahine tauʻolunga, ko Meleami Fīnau, ko e mokopuna ia ʻa Sione Fetuli Toumoua, pea mo ʻOfa Toumoua, Haveuliku. Mālō. Mālie, mālie, tau fanongo kotoa pē ki he tala. Pea mo e manatu, ko e tauʻolunga fakaʻavā ia, pea mei he pataloni, mo e fāmili, pea mo ʻenau tekiteki. ʻIkai ko ha konga ia ʻo ha fakahā ivi, ka ko e fiefia ʻi he manatu ki he ʻapi, naʻe tokonaki mei ai ʻa e ʻilo, ke tataki ʻa e fononga ʻi he ʻaho. Ko ia, kole atu he puleako ki he kau faiako. Koeʻuhi ko e ʻofa kotoa ko ia ʻoku foaki he ʻaho ko eni he ngaahi tauʻolunga. Tokoni ia ki he fakaʻamu naʻe ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha mai he ʻaho ko eni. Pea koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻea, kātaki mai kau faiako, tātānaki atu e ʻofa kuo fai he fāmili ko eni pea mei he pataloni. Mālō, fakamālō atu ki he pataloni, pehē kia Fekita Toumoua, fānau, fanga mokopuna, ʻi hono fakaava ange hotau pangai kae fai ʻetau kātoanga he ʻaho ko eni. Kole atu ke tau toe pasipasi mai. Teʻeki ai ke tau hoko ki he tauʻolunga hono ua, ʻoku ʻoatu e kole ko eni, kātaki kau toʻu ako, ko e fakaʻamu ke tau hokohoko pē. Ko eni kuo ʻosi heni ʻetau tauʻolunga fika ua, ko e toʻu ako ia ʻe 1963 ki he 1968, pea ʻoku ʻi heni ai e fakafofonga ke ne fakahoko atu pē ʻenau tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Kole pē ke hūfanga pē fakatapu. Kae hokohoko atu pē he māfana ko eni. Ko e kole ai pē ki he MC ke mau pipiki atu pē he māfana ko eni e pataloni. Ko e 63, 68 eni. ʻA ia ko e toʻu ko eni ʻoku palesiteni pē ai ʻa Meliami Toumoua. Pea ko e toʻu eni ia naʻe ʻoku fakaʻofa ʻaupito. ʻIa ko mou vakavakai atu pē moutolu ki he ʻātakai ko eni tuʻa Liku, sāfa ʻatā pē. Lahi ange taimi naʻe ō mai pē ʻo ngata he sāfa pea toe foki ai pē ki Fātui. Pea mou ʻilo pē moutolu he ʻaho ni, ʻa e kalasi ko ia, ʻa e kāfi. Ko e motuʻa ko eni fakahohaʻa atu. Pea ʻoku siʻi tokolahi e niʻihi ʻoku nau tō tau ʻi he toʻu ko eni. Pea ko e tokolahi taha ia ʻoku nau hē atu he ngalu ʻoku pē ʻi muli. Pea ko ia ko e mau taʻahine tauʻolunga, Mele, Kuo maau ʻetau tālunga. ʻIo, taki mai ʻetau taʻahine tālunga ki loto. Pea ʻoku ou kole atu kia Keviki, mo Kaafi, ke mou ʻi loto. Ko e toko tolu pē ia ʻoku toe ko ē heni he toʻu. ʻIo. Pea ko ʻemau teketeke ʻemau taʻahine tālunga ko e tola 5000. ʻOku ʻi ai pē foki mo e toʻu ia ʻoku nau seni hangatonu mai pē mahalo ki he kōmiti. Ka maʻu pea toe tānaki atu pē ki ai. Ko ia kae kole mai e taʻahine tālunga. Ko e hā ʻetau fasi? Mele? Ko ʻetau taʻahine tālunga. Lolotonga ʻetau talitali ki he tauʻolunga fika ua, ʻoku fakamāfana ʻaupito hono tā ʻa e ʻuluafi ʻi he tuʻa liku ʻo Pilolevu ʻe he pataloni ka ko Sinilau. Tau fakamālō kotoa pē kia Siliva, fakahoko atu e tauʻolunga ko ia. Teu e tauʻolunga e ako tutuku, 6368, pea mo e ʻoku tau fanongo ki he ngaahi manatu melie ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke tau fakaanga ai. He ko e fononga mai naʻe fai mai foki ʻoku vao takai e fuʻu ʻapi ni. ʻOku taku ko e fonua ʻohi lea kitautolu mahalo he taimi ni ko ʻetau kaihaʻa. Tau fakakaukau naʻe niʻihi naʻe ō mai ʻo mālōlō he sāfa. ʻA ia ko e ohi ia mei he foʻi lea ko ē ko e breakfast. Ō mai e niʻihi ia ʻo maʻu ʻenau meʻatokoni heni kae kai ʻuto pē konga ia pea foki ia ki ʻapi. Kole atu ki he toʻu ako ko ia Kafi. Taki mai. ʻOku toe ʻi ai foki e ʻilo foʻou mei he toʻu ako ko eni, ʻoua te mou vali ʻulu ʻaki e meʻa ʻe Siaina naʻa mou konā. Ka mou vau mai e kiliʻi nonu ko hono lanu ena ʻoku fakaʻaliʻali mai he tangataʻeiki ko ena. Sai pē kau kiʻi fakaongo atu ʻa e faʻahinga pē ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi manatu ki ai ʻemau toʻu. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻe māfana ʻo manatu ki he toʻu ko eni. ʻA ia ko au ko Meliana Toumoua, ko Petilisia Solofoni, ko Pilimi Mahe, ʻOkusi ʻAtaʻata, ko Mailau Kaulave, Samuela Sefa, ko Saniseti Tapukalanga, ko Lona, ʻa ia ʻoku ui ko Pasilika Naufahu, pea ko e siʻi faʻahinga kuo mole ʻenau moʻui, nau ʻi he tafaʻaki ʻe taha. ʻOku kau ai ʻa Losa Fetuʻu, pea ʻasinga kuo haʻu e motuʻa, kuo haʻu e ngalongalo. Ka ko e faʻahinga ia ʻoku ou lava manatuʻi ko ē ki he toʻu ko eni. ʻOsi maʻu pē tā meʻa e fasi, pea kātaki ʻo taaʻi mai e fasi e taʻahine tauʻolunga. Tauʻolunga eni e toʻu ako. 6368. Pea ko e ui ko ē naʻe fakahoko atu, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻoku nau fokoutua pea mei he fonua muli. Tau tui ko ʻetau fakamafola he ʻaho ni. Nau vakai mai pē mo honau ngaahi loto fale, pehē ki he ngaahi ngāueʻanga. Tau tui kotoa pē ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻoku nau maʻu heʻenau vakai mai ʻi he kātoanga ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Lolotonga e tauʻolunga ko eni, teuteu mai e tauʻolunga, Lampeti. Mo hono toʻu ako, 88 ki he 93. Ko e tauʻolunga fika tolu ē te tau hoko atu ki ai ʻi he hili e tauʻolunga ko eni. kole ke tau toe pasipasiʻi mai. Toʻu ako ko ia, 1963, 1968, pea mo e ʻofa mo e tokoni kuo nau fai he houa ko eni. Kuo maʻu mālie mai ʻa e fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e tauʻolunga fakaava, pataloni, fānau mo e fanga mokopuna, feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 40,964. Ko ʻene tuʻu he taimi ni kuo ʻosi lava e ongo fale ako, ko e fale fakatolo ʻoku ou ʻilo ʻikai taʻetuku mai e loto toutuʻu ko ē he taimi ni. 63, 68. ʻI he tuʻa e tauʻolunga ko eni naʻe toki hoko, ko e toʻu ako ia ʻe Fakalāngilangi, 1988, ʻe 88 ki he 93. Ko honau hingoa, Huelo Koula Taʻeʻiloa. Ko homou taimi eni. Ka hili e tauʻolunga ko eni, ʻe hoko mai e tauʻolunga muimui Lambert Napa. Ko e ʻofa ia pea mei ʻAmelika. Ka te u toki fakahoko atu pē. ʻOatu ai pē kole ngaahi toʻu ako ko eni ʻoku mou ʻi he ngaahi lolo ʻakau. Telia naʻa mou fuʻu moʻunofua he mokomoko ʻa e ʻea kae ngalo ke ʻai hoʻomou tauʻolunga. Kuo aʻutaki mai e tekiteki e tauʻolunga ko eni. Fakalāngilangi pea mo hono toʻu ako ko e Huelo Koula Taʻeʻiloa, toʻu ako ē mei he 88 ki he 93, ko e paʻanga ʻe 8,500. Pasipasi mai. Kei fakamāʻopoʻopo pē e tauʻolunga ko eni ʻa e 63, 68. Ka kuo tuku mai he toʻu ako ē ko eni ʻenau tekiteki ko e 8,500. Moʻoni e lau ʻa e tangataʻeiki. Toe pē manga ʻe taha kuo tau sio ʻe tautolu ki he kakato hotau fale ako. ʻE faifai pē ʻe toe foki mai kau vaivai ʻo ako. ʻI he faʻahinga māfana pehē ʻo e ʻaho. Maʻu pē fasi, tā. Teuteu mai ki he tauʻolunga hono fā. Teuteu ki ai mai mo e tauʻolunga ko ena ʻa e kau nofo he lalo ʻakau, tokangaʻi naʻa mou toe ʻai ha sēniti ʻo kumi kiki ki he ʻakau kae tuku ʻetau meʻa. Kole atu ki he tā meʻa. Taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi ko ʻene maʻu pē tauʻolunga pea mo ʻenau fasi pea tau hoko atu ki ai. Mālie, mālie, mālie. ʻIkai ke lolo pē ha ʻetau talitali ke tauʻolunga hoko. Ko e konga lahi hono kamataʻi lelei ʻa e polokalama feinga paʻanga ʻo e ʻaho ni he fāmili Toumoʻua, paʻanga ʻe 40,000 tupu ʻe fakafofonga ʻoku pole ke kanititeiti ki Tongatapu 9 ko 17 Toumoʻua. Ka ko e ako tutuku pē ko e fāmili Toumoʻua. Hangē ko Sinilau Toumoʻua, naʻa nau hoko kotoa ko e kau kolisi tutuku ʻo e ʻapiako ni. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito hangē pē ko e tataki kuo fai ʻe he MC ʻo e ʻaho ni. ʻOku tō ʻa e konga lahi pea ʻoku tuʻamelie ki ha kakato ʻa e feinga paʻanga ʻo e ʻaho ni ʻe maʻu ha paʻanga lahi ʻaupito. Pea lava ai pē ʻa e taumuʻa pea mo e makatuʻunga ʻo e ʻaho ni. Kae kehe ko kinautolu kuo nau ʻi loto, toʻu ako ko eni. Ko e mālie ʻaupito ʻa e ngaahi tauʻolunga teunga fuhu ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku ou toki fakatokangaʻi atu ko Simione ʻOfamoʻoni. Simione ʻOfamoʻoni. Moutolu ko ē mei Nafualu. Ko Simione ngalo foki ko e tangata mei Fātumu. Fakameʻite ʻi loto ko ia hono teunga fuhu. Kae kehe ko e vela e kāinga ni ʻo kāinga Fātumu mo Haveliliki. ʻO kau fakataha pē he fiefia pea mo e poupouʻi ʻa e fakakaukau ko Fatu. Pea fokotuʻutuʻu he kolisi tutuku ko e lelei ki ai ʻa e houʻeiki, kau mai e kau kolisi tutuku, pea mo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pehē ki he ongo kolo ni kātoa. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē mei Mulina, naʻa mou sponsor mai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Tui pē ʻoku mou fiefia, ʻo mou mamata hangatonu mai ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. fasi, ko e fasi talitali pē eni ia, ʻo kapau ʻoku ʻi ai haʻamou tauʻolunga. Ka ko hono tekiteki, paʻanga ʻe 8,500. Tauʻolunga fakaava, 40,964. Kole atu e kau toʻu ako, mou kātaki pē ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Koeʻuhi ko ʻetau ʻaho, ko ʻapongipongi na ko e ʻaho tapu. Ko e feohi ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko e siʻi kau toulekeleka ʻoku nau fakaʻamua ke nau kau heʻetau kātoanga. Tau tui pē te tau tulituli e taimi telia ʻa kinautolu ko ia. Maʻu e taha ʻeni tauʻolunga, fakaʻilonga mai, teuteu moʻo fasi. Tau manatu ki he taimi ko hono faʻa tuʻuaki e silipa ko e Super Pāpā. Pea ko hono ngaahi tala eni. ʻAonga ki he ako, ʻaonga ki he lotu, ʻaonga ki he ʻalu ki ʻuta. Ko e teunga ko eni e toʻu ako ko eni ʻa eni ʻoku lava atu mo e matāpule ko eni. ʻOku ʻaonga ia ki he tufi niu, ʻaonga ki he heka pasikala, pea maluʻi foki kitautolu mei he fokoutua Kōviti. Ka ʻoku kei tali atu ki he tauʻolunga, ngali kuo lava ai pē hoʻomou tauʻolunga moutolu 88993. Te tau hoko atu leva kitautolu ki he tauʻolunga hono tolu, hono fā. Ko e kaunanga ia pea mei ʻAmelika, fetuʻutaki mai pē ki he kōmiti, loto pē ke fakahoko haʻane tauʻolunga. Muimui Napa, ko hono taimi eni. Tauʻolunga fakaava, mei he 40,964 ki he 41,014. Tauʻolunga naʻe toki ʻosi ko ia ʻa e 6368, fakalea atu e siliva inu ki Haʻangana, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 6,041. 6041. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ko eni, ʻio, pea mo e tauʻolunga ko ia ʻa e 8893, 8,500. Tau hoko atu leva kitautolu ki he tauʻolunga muimui Napa. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono kamata ʻaki ʻetau kātoanga he ʻaho ni, kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko e ʻofa ia ʻa e taʻahine ko Muimui Napaʻa. Naʻe maʻu hoa ʻene faʻē ki he mehikitanga ʻo Lamipeti Tupou Napaʻa. Pea ko siʻene manatu ʻofa mai mo ʻene ʻofa mai ki he ngaahi kui mo e fāmili mo e kiʻi ʻapiako. Neongo naʻe ʻikai ke ako ia ʻi heni, naʻa ne ako ʻi Fasi. Ka ko ʻene fanongo pē he polokalama kuo ʻohake ʻene ʻofa. Ko e fai mai eni he ʻofa ki he tupuʻanga, pea ʻoku ʻi Laulea siʻene faʻē. Fakamolemole pē, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa, haʻa taki lotu, houʻeiki, pehē ki he ope, mou mamata mai, mau ʻofa lahi atu, mautolu eni, fai pē ʻofa atu kia moutolu. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Mālō, fakamālō kia ʻAna hono fakaaʻu mai e ongoongo ko ia. Finemui ko eni ako he fasi mo e afi ʻa Tungi. Tokoni mai ki he feinga paʻanga ʻa e tuʻa liku ʻo Pilolevu. Ko e faʻahinga feongoʻiʻaki fakataʻataʻa ʻeiki pē ia. Ko ʻene ʻofa, fakamolemole, ko e paʻanga ʻe 5,000. Ke siʻi ʻomai ke tokoni atu. Naʻa lava ha kiʻi foʻi fā, mālō. Fakamālō atu kia Muimui, mālō ʻaupito e tokoni. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e fakalāngilangi. Huelo Koula Taʻeʻiloa. Pea mo e teunga foʻou kuo nau hanga fakaʻaliʻali he ʻaho ko eni. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 8,507. Tauʻolunga eni ʻa Muimui Napa. Tā mai hono fasi. Tuʻu mai hono kau fefine. Fakafeʻao mai ai. He ʻoku mamata mai pē kaunanga pea mei he ope. Ki he kātoanga fiefia ʻoku tau fai he ʻaho ko eni. Matapā. Teuteu mai e tauʻolunga e toʻu ako 8490. 8490. ʻI he tuʻa e tauʻolunga ko ia ko e Paionia, tauʻolunga fika ono ia. Tuʻa e Paionia ko e toʻu ako ia ʻe 7580. Pea mo honau hingoa ko e Kakala Fungani ʻo e ʻapi ko Tuʻaliku. Ngaahi tauʻolunga ia te tau hokohoko atu ki ai. Teuteu mai homou tauʻolunga 8490, ka hili e tauʻolunga ko eni ko kimoutolu ia. Mālie, mālie. Kole atu ai pē ke fakamanatu atu e ngaahi meʻa ko eni. Tauʻolunga ko ia e toʻu ako 8490. Kātaki ka mou teuteu mai he tuʻa ko eni. Hili e tauʻolunga ko eni, muimui napa. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi tauʻolunga kuo aʻutaki mai ke fakahoko ʻenau tauʻolunga. Koeʻuhi ko e ngaahi tauʻolunga ko eni ʻosi ui atu. Ko e hili pē ho taimi ʻoku teʻeki ke lava mai, te tau ʻoange faingamālie kia kinautolu kuo nau lava mai ke fakahoko ʻenau tauʻolunga, koeʻuhi ko e siʻi fononga ʻoku nau fakahoko mai mei he ngaahi feituʻu ʻoku nau fokoutua ai. Toʻu ako 1984 ki he 1990, ko homou taimi eni. Naʻa mau fakatauange pē ko e tekiteki ko ia e toʻu ako 1984, 1990. Ko e paʻanga ʻe 7000. Tonga ni foki. Ngaahi ʻofa kotoa pē kuo tātānaki ʻe he kāinga ni. Toʻu ako ia ʻe 84 ki he 90, paʻanga ʻe 7000. Kātaki ka mou pasipasi mai. Kole atu ki he fakaʻuli ko eni ʻoku ʻaʻana e float ko eni mo e tutu. Kātaki ʻo leʻei atu e tutu ki he lalo ʻo vava naʻa hili atu ki he tutua he uike kahaʻu kuo mae ia. Fiemaʻu pē ke ʻaonga siʻetau ngāue. Teuteu mai, 84, 90, ko homou taimi eni. Kole atu ke mou pasipasi mai. Paʻanga ʻe 7000, tekiteki. Ngaahi toʻu ako ia ʻoku nau fiefia, teuteu mo honau ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito. Nau tauʻolunga, he ko e kamataʻi ʻo e lalanga ʻo e moʻui pea nau ʻaongaʻaki ki he fāmili, fonua pea mo e siasi. Naʻe kamata ia mei he kiʻi ʻapiako ko eni, Tuʻaliku ʻo Pilolevu. 84, 90, tekiteki ko e 7000. Hangē pē ko e fakahoa ʻanenai, ko ʻetau tui kotoa pē ʻoku ʻi ai siʻomou kaungā ako ʻi he toʻu ako ko eni. Nau mamata mai pē, pea mei he ope, mei tuʻapuleʻanga. Mālie. Kole atu ke tau toe pasipasi mai. Tauʻolunga ko ia, ko e toʻu ako ia, 1984 ki he 1990. Tekiteki ko e paʻanga ʻe 7000, tau kei fakamāʻopoʻopo, fanongo ai ko hono fakamāʻopoʻopo. Te tau hoko atu heni ki he tauʻolunga, ko e tauʻolunga māfana ia, ʻoku ʻi heni ai e fānau mo e fanga mokopuna, ʻAkosita pea mo Masia Vahe, ke fakahoko ʻenau tauʻolunga. Ko hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 5000. Pea ʻoku loto pē ʻa Kelemete Vahe, fānau mo e fanga mokopuna, pehē ki he fānau ʻAkosita pea mo Masia Vahe ke fai ʻenau tauʻolunga. Konga foki eni hotau kakai naʻe teuʻi ʻi Tuʻaliku, pea fai ʻenau fili tauʻatāina ke nau lava atu ki Kolomuʻa. Tā ko ē ko hono fakapulipuli, ko e tokonaki pē ha kahaʻu lelei maʻa e fonua ni pea mo hono toʻutupu. Pasipasi mai. Ka hili e tauʻolunga ko ia e fānau mo e fanga mokopuna ʻAkosita pea mo Masia Vahe, teuteu mai e tauʻolunga māfana e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lutua pea mo Pule. Tekiteki e tauʻolunga ko eni ko e paʻanga 5000. Mālie, mālie. atu ke mou pasipasi mai ki he tauʻolunga ko ia, fānau mo e fanga mokopuna, Māsia pea mo ʻAkosita Vahe. Te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga māfana, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lutua pea mo Pule, fakahoko atu pē ia ʻe Tuitakau. Ka u kole pē ke u ʻoatu ai pē muʻa e ola e ngaahi tauʻolunga ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi e ngaahi tokanga mai ki ai. Tauʻolunga ko ia Muimuinapā, 5090. Pasipasi mai ki ai. Toʻu ako ko ia 8490, 7374. Toe ʻi ai ha pasipasi ki ai? Mālō ʻaupito, mālō e tokoni. Fakatulou atu pea mo e ʻaho mahuʻinga ni. Ka tuku muʻa ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke kaungā kau fakataha pē he māfana ʻo e ʻaho. He houʻeiki pea pehē ki he pataloni, pehē ki he kau faifekau. Mau fakamolemole atu, mau salute atu pataloni. Koeʻuhi ko e kiʻi tālunga taʻeʻiloa ko eni. Ka ʻoku hangē ko e talanoa ʻa e fefine uitou, ko e kiʻi peni kapa pē. Kuo tuku atu ki he tēpile ʻo e puleako ke fai ha tokoni mo ha poupou. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai. Ko e fānau mo e fanga mokopuna neongo ʻoku nau ʻi heni. Ka ko e fuatapu ia ʻo e ako e fāmili ko eni. ʻOku ou tui ko e tokotaha ko eni, taʻu pē ua pe tolu mei heni, kuo ne moʻuia mai ʻa e halanga ʻo 17. Naʻa ne ʻi he ʻapiako ni pē, pea kuo ne lolotonga ʻi Nuʻusila, ʻo hoko atu ai e ako. He 2006, ko ia naʻe ua fakakātoa he sivi hū ʻa Tongatapu ni ki he sivi hū ki he Kolisi Tonga Hai. Pea ʻoku māfana pē ʻa e finemātuʻa, neongo ʻoku nau ʻi he fonua muli, mautolu pē ʻoku fokoutua ʻi Tonga ni. Ke fai pē ʻa e kiʻi poupou ko eni. Neongo ko e ʻofa ʻa e fefine masiva, ʻa e tuku atu pē. Kole atu ki he tāfasi, taaʻi mai Heilala Kilitoto. Neongo ko e fasi ʻoku fehangahangai mo ia, kae taaʻi mai pē. Leveleva e malanga tau. Sai pē, tau kiʻi leisi pē tautolu mei he Heilala Kilitoto ki he Heilala ʻoku fai ʻaki e faitoʻo. Mālō ʻaupito Tuitakau. Tauʻolunga ia fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lutua pea mo Pule. Tauʻolunga ko ia fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻAkosita pea mo Māsia Vahe. Paʻanga 5347. 5347. ʻIo, ko e tātā pē ena kae kumi e Heilala Kilitoto. Mo e māfana, fānau mo e fanga mokopuna. Lutua pea mo Pule, ʻi heni ʻa Paea pea pehē kia Tuitakau. ʻE hangē ko e ngaahi vahevahe mālie ʻoku tau sio he tokonaki kuo fai mei he ʻapi ko ē. Ka ko e he ʻikai pē ke tau tuēnoa he ʻoku ʻākilotoa kitautolu he kakai, nau maʻu pē he Hoko atu ki he kau paionia. ʻOku ʻi heni ai ʻa Meleseini pea mo Halamehi Vahe. Ko e kau paionia ia. ʻApi ko Tualiko Pilolevu. Hili e tauʻolunga ko ia paionia, te tau hoko atu ki he tauʻolunga toʻu ako, 1975 ki he 80. Kakala fungani ʻo e ʻapi ko Tualiko. Mālō, fakamālō atu. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lutua pea mo Pule, ka te tau hoko atu eni ki he tauʻolunga ʻa e paionia pea fakahoko atu pē ia, Mele Seini Fīnau. Mālō ʻaupito. Fakamolemole pē kae fai ha kiʻi fakalea atu e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e ongo paionia ia ʻo e ako, naʻe kei toe mai mei he 56. Pea mou meaʻi mai pē, kuo kehe ʻulu mo e fōtunga, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kole atu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ma tauʻolunga, ka ko e ma māfana pē. Ma fakakaukau, ke tuku pē tauʻolunga ke mou fai. Kae kehe pē naʻa ma tā mai e fihi, ʻo mou maʻu ai e ngaahi lakanga ko ena. Kole atu ki he ngaahi toʻu ako, Sinilau, kau ma Sevenitīni, mo e kau toʻu ako kotoa. Te ma fai atu e ma kiʻi tauʻolunga, pea ka aʻu ʻo 100 e ma kiʻi tauʻolunga, ko e ma fiefia pē, ka mou fiefia, naʻa ma tā mai e fihi, mou maʻu ai e taimi ko eni. Mālō ʻaupito. ʻOi, ʻauē. Mau fakatauange pē ʻoku hāʻutaki lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻo tatau ʻi Tonga ni mo tuʻapuleʻanga. Pea ko e ongo toulekeleka eni ʻo e kiʻi kolo ni. Mou tolu mamata hangatonu mai ʻi he peesi Facebook ʻa. Tui pē mou māfana lahi e sio mai ki he ongo faʻē ko eni. Kau ma ʻa kinautolu naʻa nau tā mai e fihi ʻi hono kamataʻi ʻo e kiʻi ʻapiako ni. Pea kuo aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo tuʻu moʻunga ʻa e lotu mo e ako. Pea ʻoku māfana ʻaupito. Mālie, mālō, mālō. Mālō, mālō muʻa Tāfasi. Kole pē ke ʻatu pē muʻa e kiʻi fakalelei ko eni ke tau tā meʻa. Tā pē Tāfasi pea ke vakai mai pē ko sio mai pē ko u fuka kulokula atu. Pea mahino mai leva te tau hoko atu ki he fasi hoko. Koeʻuhi pē ko e tūkunga ko ia e ʻaho. Fakamālō atu ki he ongo paionia. Tauʻolunga ko ia e fānau mo e fanga mokopuna, Pule pea mo Lutua. Ko e tauʻolunga māfana pē ia, makehe mei he ngaahi toʻu ako, Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1293. 1293. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. ʻE hoko atu heni ki he tauʻolunga. Ko e toʻu ako ia ʻe 7580. Teuteu mai he tuʻa e tauʻolunga ko ia, ʻo e Lile Mataliki ʻo e Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Neongo ko e taha lile ia heni ko e ʻovava pē mo e tanetane, ka ko e toʻu ako ni naʻe lahi e ʻakau ia ko honau taimi. Fakatulou atu, ka mau hao hake he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala kakato e fonua mo e lotu, kae hao atu ai e toʻu ko eni 7580. ʻAi fai mai e fetuʻutaki ki he taʻahine puleako kuo ʻosi kātoa e ngaahi kakala ia e ʻapi ni. Fakakaukau ai pē homau toʻu ʻo mautolu, ke mau fālute kotoa ʻe mautolu e ngaahi kakala, ʻo ʻai ko e kakala fungani ʻo e ʻapi ʻo e Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Toe hā leva ia, toe hā kakala. Ko e toʻu ko eni fakamolemole atu ʻoku kei fai pē hono tānaki. He ko eni ʻoku hangehangē ka mau ka aʻu ʻo 38. Ka ko e ʻuhinga atu ʻoku ou fakaʻamu pē ke ui atu kinautolu, he ʻoku nau fie fanongo mai, pea kapau ko e ʻi ai ha taha ʻe hē mai ʻo hiki atu ia he lisi ko eni pea ke haʻu ai pē. Ko e 7580, ko homau taki, ko Mefi Naufahu. Moti Tuitupou, Misinale Lutua, Kimami Moala, Hemileti Manako, Sione Veilofia, Sione ʻInukihangana, ʻAsiata Māsima, Senituli Fīnau, Kongaika Tuʻuholoaki, Lemeki Tupoumālohi, ʻEmila Makasini, Vili Likio, Manu Lavaka, Fisinaua ʻOnevai Siufanga, Taʻeʻiloa Mahe, kuo ne pekia. Lafiti Tuitupou, kuo ne pekia. Sitili Taukiuvea, kuo ne pekia. Toilolo ʻOtufangavalu, ʻAmelia ʻOtufangavalu, Talosia Naufahu Vakatā, Lutimila Tuitupou Kafoa, Sulieti Tuʻuholoaki Peaua, Milini Taulanga, Lupe Veilofua Tali, Lupe Fonua, ʻEma Fīnau, Lute Tapukalanga, ka kuo ne pekia, Tuʻihoua Kanongataʻa, ʻOpeti Tupou, Mana Kelepi, Keneti Lehā, Sateki Tautuiaki, mo e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa atu. Fakalāngilangi, fakamolemole. Ko e taʻu ko eni, mau tui, ko e fuofua toketā eni ʻa e ʻapi ko Tuʻaliku, ko Mefi Naufahu ʻoku ne fakakaungātāmaki e Potungāue Ako ʻa Nuʻusila. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau faifekau, ko Kimami Moala, Moti Tuitupou. ʻOku ʻi ai pea mo e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻo aʻu ki he kau kokaʻanga. Mau fakamolemole atu, ko homau tala mei homau taki, ʻoku ʻikai ko e ʻosi eni, ko e mau kamata eni. Ko homau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 6300. Pea ʻoku ou kole atu kia Maletani Taumafa Tuitupou, ko e hoa ia ʻo Lafiti Tuitupou, ko e taha ia homau toʻu, meʻa mai ki loto malaʻe ʻo fai ʻetau fakameʻite. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu kia ʻUnaloto hono ui e toʻu ako ko eni. Pea mahalo pē naʻa nau mahamahalo ia ʻi ha ʻaho pehē ni. Sio ki he maau ʻa e fuʻu lisi hono ui. Mahalo naʻa nau nofo pē nautolu he ako pea nau hola nautolu mo e tohi tali ui ko ē ʻa e puleako. Mālie, mālie kau fefine. Siʻi kau tangata toʻu ako ko ia ʻa e kakala fungani ʻo e ʻapi ko Tuʻaliku. Hū ia he 1975. Pea nau ʻosi mei he ʻapi ni ʻi he 1980. Kapau te tau vakavakai takai holo he anga ʻetau nofo pea mo e ngaahi toʻu ako. ʻAonga atu e niʻihi he ngāue fakapuleʻanga. ʻAonga atu e niʻihi he lotu. Naʻa mo ʻapi, ko e fatongia taupotu ia. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē. Kau tau lava mai he ʻapi ʻaho ni. Ko ʻetau fiefia, he naʻe ʻi ai e konga hono teuʻi kitautolu he ʻapi ni, ke tau hokosia e ngaahi lakanga ko ia. Fakamālō atu ki siʻi toʻu ako, ʻa e kakala fungani, 1975 ki he 80. ʻOku hangē ko e tala naʻa tau fanongo ki ai, fanongo mai pē siʻi kau toʻu ako he ope. Toketā Mefi Naufahu, ʻa mei Nuʻusila, mo e māfana e ʻaho ko eni kuo fakafofonga mai ʻe he toʻu ako. Hili e tauʻolunga ko eni ʻa e 75 80, te tau hoko atu kia kinautolu ʻi he 69 74. Toʻu ako 69 ki he 74 ʻi he tauʻolunga ko eni. Fakamālō atu, kole ke tau toe pasipasiʻi mai e toʻu ako ko eni. Tauʻolunga ko ia naʻe fakahoko ʻe he Paionia, Mele Seini pea mo Halamehi, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 1325. Mou ʻuta ange ā ki he faʻahinga loto ʻoku fai ʻe he kakai naʻa nau tā e fihi. Neongo naʻa tau toki haʻu tautolu ʻo fakaʻosi ʻa e konga, ka ko e ngāue lahi naʻa nau fakahoko. ʻOku ou sio hifo ki heʻeku telefoni, ʻoku tangitangi hake. Pea ʻoku ou sio hifo ko Mefi Naufahu ko e tā mai mei Nuʻusila, ko e kole mai ki hono toʻu ako, manatuʻi ko hono toketā ʻoʻona ia he malaʻe kehe. Naʻa tuʻu atu ha niʻihi ʻo tā ke ʻo kole Panatolo, ko e ko ha toketā ia he falemahaki. Mālō ʻaupito. Toʻu ako ko ē te tau hoko atu ki ai, ko e 69 ki he 74, pea ʻoku ʻi heni ʻa Samipeni Fīnau ke ne fakahoko atu. Tulou atu, fakatulou atu mei he ngaahi hā kuo fakatapua. Tuku muʻa ke u fakafofongaʻi atu e taʻu 1969 ki he 1974. Ko e taʻu foki eni naʻe lalahi ai e kuava mo e lesi he tafaʻaki ko eni ʻo e fale ako. Ko ia, ko e taʻu ko eni ne toki mahino pē ʻa Neuhu ʻe fai ʻemau tauʻolunga. Pea ʻoku ou pehē ko ʻemau palesiteni, ko ʻetau fakafofonga, kanititeiti fili Fale Alea, ko Sevenitini Toumoua, mei Haveluliku. Ko ia, neongo ʻemau tokongaʻo hoa, ka ʻoku mau fiefia pē ke mau manatu ki he ako naʻe nau moʻua ai kimautolu. Ko e toko fā pē eni ʻoku ou laveʻi mau ʻi heni. Pea neongo ko e kiʻi ako ko eni kuo ʻiloa, ko ia e ngaahi māʻolunga he puleʻanga, CEO, Kelemete Vahe, pehē kia Tēvita Lavemai, mo Sevenitini. Naʻe mei pehē kia Mele Tuʻuholoaki, ka ʻoku ʻikai ko ha Sanitungua. Ko ʻemau taʻu, kuo angaʻofa, he ʻikai ke u toe lau hingoa atu, kuo mou meʻa mai mei he ope. Pea mou Facebook, ka ʻikai ke mou fetuʻutaki mai. Ka kuo mou meʻa mai. ʻOku ʻi ai e ʻakau ni ʻa e ako. ʻE toki lau atu ʻamui, pe ko e fetuʻutaki mai kia Maʻata Lavemai ki Fatumu. Pe ko fē he Western Union, pe ko e IMEX, pe ko fē ha feituʻu lī paʻanga. Mou ngāue mai, he ʻoku ʻikai ko e ʻosi eni ʻa e feinga paʻanga. ʻOku tau kei feinga pē eni he faliki. Faliki ʻo e fale. Ko ia toʻu ako, 1969, 1974. Fakamolemole kapau ʻoku ke meʻa mai mei he ope, pe ko Tongatapu ni, pe ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻia moutolu kuo maʻu hoa mai ki he toʻu ako ko eni, mo e meimei maʻu hoa, mo e taʻemaʻu hoa lava, meʻa mai ki loto, kuo angaʻofa ʻa e Palesiteni Sevenitini Toumoua ke fakatekiteki ʻaki ʻemau tauʻolunga ʻa e paʻanga ʻe 6000. Ko ia, mou meʻa mai ʻo tokoni, he siʻi taʻu ko eni, ko ʻaneuhu pē eni. Te mau feinga pē haʻamau tokoni ke ʻoua naʻa toe laka ʻi Tīsema ʻo e taʻu ni, kae ʻikai ko e taʻu foʻou. Ko ia, Tama Maufasi, ko koe ʻoku ke ongoʻi hifo naʻa ke ʻi he taʻu, meʻa mai koe, meʻa hake ki loto. Fakafiefia ʻetau femātaaki ki he kiʻi ako naʻe nau moʻua ai hotau ʻatamai. ʻOfa atu. Mālō, fakamālō atu kia Samipeni Fīnau. Fakalea atu e toʻu ako ko ia ʻo kinautolu. Taimi ʻe tauʻolunga ko eni, naʻe haʻu ia he tauʻolunga kehe ka ʻoku hū atu ai pē toʻu ako ko eni ʻa ʻenau tuʻu tauʻolunga. ʻOua pē ala ke tekiteki. ʻIo, sio mai ʻetau kau tānaki ko eni, nau tānaki ʻetau ʻofa ki he tafaʻaki ko eni. Tauʻolunga eni e toʻu ako 69. Toʻu ako ia ʻe 1969 ki he 1974. Sio ki he ʻalu ke mālie ʻo ʻetau ʻaho. Foʻi tauʻolunga ʻe ua he taimi ʻe taha, tānaki e tekiteki ʻe taha, taʻofi e tekiteki ʻe taha. ʻOku ou kole atu, ko hoku fatongia ʻoku ʻi ai ko e uiui pē ʻetau kātoanga. Ko e fakahokohoko ʻeku tauʻolunga ʻoku fakahokohoko ia ʻi mui he tēpile hē. Te u tali pē au ha tauʻolunga ʻe ʻomai ki he ongo fakahū ʻo kapau ʻe ʻomai sēniti ke u fakalea e tekiteki. Pea kapau ko e laʻi pepa pē, ko e tēpile eni ʻi mui heni. Ka tau hoko atu ai ko e toʻu ako ena ʻo fē? 8893. ʻAi ai leva. Tā mai fasi. Pasipasi mai ki ai. Sio ki he meʻa ko ē ko hono teuʻi ʻi tuʻa liku e meʻa ko ē ko e maau. Tauʻolunga ʻe ua. ʻi he tahi ni taulunga pē taha. 8893. ʻOsi e taulunga ko eni pea hoko mai e lile. Toʻu ako eni ʻe 1988 ki he 93, fakahoko ʻenau tauʻolunga. Kātaki, kātaki pē, tā ko ē ko e tauʻolunga ko eni ʻe 8893 ko moutolu naʻe tauʻolunga fika tolu ʻanenai. Mou toe hū mai moutolu he fika 10. Ka ʻoku mou ʻiloʻi, ʻikai ke taʻofi hoʻomou fiefia moutolu. Kae tānaki mai ā hoʻomou ʻofa mai ki heni ka tau hoko atu ki he toʻu ako ʻo e lile Mataliki ʻo e Tuʻaliku. Mālō, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu. Tulou atu, tamasiʻi Sione Lamipeti, kae ʻumaʻā Fekita mo houʻeiki, ki he pataloni, siʻi kau paionia, pehē foki ki he tangataʻeiki pātele, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau mo haʻa lotu. Siʻi kāinga kotoa ʻe Tuʻaliku ʻo Pilolevu, Funga Laulea, mo e Makatolo ʻa Maui. Kae ʻumaʻā ha sola mo ha vūlangi. Tuku pē muʻa ke hū atu ʻi he houa ni, ʻa e kiʻi toʻu ako ko eni, ko e kiʻi toʻu ako ē ko eni, ko e kiʻi toʻu ako ia, ko e meʻa pē naʻe ʻiloa ai, ko ʻene mātuku pē mei heni, 83, 87, tānaki atu ki ai mo e 88, ʻo hoko atu ʻenau ngāue fakamisinale. Toe mai pē mei he kau ngāue fakamisinale ko ia, ʻa e toko nima, ʻoku nau ʻi heni ia. Fakataha mo honau taki, ko Teleʻa, ko ē kuo ne maau. Ko e toko nima ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi loto malaʻe ai e taʻahine ko Seini Lingisiva Moala, ka kuo Seini Lingisiva Fiva ia he taimi ni, ko e kaunanga ko eni, ʻoku ou tui ko e kautaha pasi lahi taha ʻi Tongatapu 9, ko e Fiva Transport mei he kali ko Māvaetangi, ko e fefine ia ko eni. Mālō. Ko e hoko atu, ko e kaunanga ia ko ʻAna Naufahu, ʻoku ʻiloa ia ko ʻAna Tuiono he taimi ni. Takaifala ia ki he Kolo Kakala, lolotonga fakakaungatāmaki ko e faiako ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻa Muʻa. ʻAna, hiki hake pē ho nima kātaki. Pehē foki ki he kaunanga hoko, ko e taʻahine ia ko Susana Māsima, ko e kaunanga ko eni ʻoku ne takaifala ia ki he 242, lolotonga fakakaungatāmaki ko e faiako ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Susana. Pehē foki ki he taʻahine ko Hingano Tapukalanga, ʻoku Hingano Fotu he taimi ni, takaifala ki he Tuʻilokomana. Ko e tokoua ko eni ʻoku ʻi ai ʻene pisinisi, ko e fea mamafa taha pē ia he māketi Tuʻi Matamoana. Pehē foki he kaunanga ko hono fakahohaʻa, Lute Fīnau Mafi, takaifala ki he Silapelua, fakakaungatāmaki pē he Silapelua, ka ko e loto ia Tuʻaliku ʻatā. Kole pē, te u ʻoatu pē muʻa ʻa homau kiʻi toʻu, koeʻuhi ko e kiʻi toʻu, taumaiā ʻe toe liliu mai e faingamālie ko eni. Tuku ai pē ke mau kiʻi maʻu ai leva ʻetau taimi. Ko homau toʻu foki, ʻoku lolotonga meʻa mai mei he ope, ʻa e tuʻunga kaunanga, kae ʻumaʻā ʻa e tamaioʻeiki ʻe tokotaha. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko Sione Teu Junior, ʻa ia ʻoku tokotaha ko eni pea mei he kali ko Mavaetangi, ka naʻa mau toʻu fakataha koeʻuhi ko ʻene tangataʻeiki naʻe puleako ʻi he 87, ʻa ia ko e tangata ko Sione Teu pea mei Haʻasini ka kuo ne pekia. ʻA ia ko e toʻu ko eni foki ʻoku fakahisitōlia. Koeʻuhi naʻa mau hū he 83 ki he 87, naʻa mau sivi hū mautolu, ʻa ia ko e toʻu ia ko eni, toʻu pē eni ʻe taha naʻe fakaʻatā he puleʻanga ke mau sivi ʻi he kalasi nima. ʻA ia ko e 87 ia. Pea kamata pē ai pea mau toe tuki tāpuni, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toʻu ia naʻe pehē. Ko e toʻu ia ko eni. Naʻe ʻi ai pē ʻemau kiʻi niʻihi naʻe kiʻi ʻalu atu ʻo 88. Pea kapau pē ʻoku mou meʻa mai ke anga ʻemau fakafōtunga ʻoku hangē ʻoku kiʻi faikehe, koeʻuhi naʻe ʻikai ke mau aʻu mautolu kalasi ono. Kātaki. Ko e ʻuhinga, hoko atu ko ē pea mo e meʻa mai mei he ope, ʻoku ʻi ai e tokotaha ko Hevaha Fiva, Takaifala ia ki Haʻafeva, ʻoku Hevaha Fiva Tuakoi, mei Aotearoa, pehē foki kia ʻAnafoli Fotuʻaika, ʻa ia ʻoku ʻAnafoli Fonua ia, Takaifala ia ki Halamangaono. Ongo kaunanga ko eni ʻoku na ʻi he Kiwi ia. Pea mo e tokotaha fakaʻosi, ko Vikatōlia ʻAtaʻata, ʻoku Takaifala ia ki Haʻakame, ʻo Vikatōlia Tongotea, mei he Bay Area ʻi Kale. ʻOku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, koeʻuhi kapau naʻe ʻikai moutolu, homou ngaahi hoa, heʻikai lava ʻetau ʻinasi. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai. Te u ui atu pē, mo e toenga ʻemau kalasi, ʻoku nau kei ʻalu ko ē ʻi he ngāue fakamisinale, ʻoku teʻeki ai ke mau fetaulaki. Ko e toʻu foki ko eni, ʻoku ʻi ai ai pea mo e tokotaha, ʻa ia ko Talaʻi Tupoumālohi, ʻa Living Afu, Fifita Makasini, Sinaita Naufahu, ʻAtelea Naufahu, ʻAhokava Naufahu, Kalatoni Naufahu, Tokemoana, Finau Vahe, Sione ʻOfa ʻIkaʻila, Sunia ʻOtufangavalu, Mai Lauhala, Siua Finau, Kole, ko e kātoa ia toʻu ko ia 83 ki he 87. ʻOku ou tui pē ko hotau ʻaho ni ʻoku fakafiefia, ʻoku ʻikai ko haʻatau haʻu ʻo kemipeini eni, tau fiefia ʻetau sio ki he tangata ko ia ko ʻAsiata Māsima, kole kia ʻAsiata meʻa mai tulafale homau toʻu. Pehē foki ʻoku tau ʻi heni fakataha foki pea mo 17 Toumoua, koeʻuhi foki ʻoku tau lele eni ko e tau lotu ke lahi. Koeʻuhi ke tau kau kanititeiti, tau fiemaʻu e fai moʻoni mo e fai totonu. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau sio ki ai, ko ʻete ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mioʻi ai. Mālie Tualiku, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao ʻa natula, naʻe ʻoua lahi ʻa e afi, ka tau kole ki he ʻEiki, tokoni mai, tau fiemaʻu ke afua e ʻaho ni. Ko ia ai Tualiku, ʻā pē ʻa e ʻū sio atu ki natula ʻoku afua, fakafetaʻi ʻEiki hoʻo tali ʻemau lotu, ʻikai ke mau fie haʻu ʻo fakapelepela heni. ʻE Tualiku, ʻofa lahi atu, ko ʻemau kiʻi tekiteki ʻo ʻemau taʻu, ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 6000, toenga ʻofa ʻataʻatā pē ʻa Sihova. Mālō, tauange ʻe ʻaonga ia lava ki laʻi kapa. Mālō. Lile Mataliki ʻo e Tualiku ʻo Pilolevu, ko ia pē mo e lile tele ʻa e Tohi Tapu. Mālō. Pataliki Tualiko Pilolevu. ʻI ai e konga e toʻu ako ni ʻoku nau vakai mai pea mei tuʻapuleʻanga, ngaahi ʻotu motu pē ʻo Tonga ni, tau ngaahi fonua kaungāʻapi. Mālō, mālō. Kole atu ke tau pasipasiʻi mai e toʻu ako ko eni. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, ka te tau hoko atu heni ki he tauʻolunga ko eni, tau fakalea atu pē ia he tauʻolunga hoko ʻe he ʻōfisa kolo. Ko e ngaahi tauʻolunga eni kuo maau mālie mai. Tauʻolunga ko ia e toʻu ako 17 Samipeni mo kinautolu kotoa ʻoku kau ki ai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 6423. 6423. Tauʻolunga ko ia ʻa e toʻu ako 1988 naʻe ʻuluaki fakahoko atu ʻanenai, toe hoko ko eni ʻenau tā tuʻo ua, ʻalu hake ia maʻu ai e paʻanga ʻe 10004, Lampeti ia. ʻIo, ko e toʻu ako eni ʻi loto. Ko e meʻa ʻe iku ko ē ke tau toe haʻu ʻo manatu melie lōloa, ʻe hū mai e tauʻolunga hē, hū mai e tauʻolunga hē. Ko e tuʻu he taimi ni te u pule leva au. Ko e tau tauʻolunga, miniti pē ua. Ko e toe ʻova pē ai, mai sēniti ia ka au ke u toki fakahoko ki he kōmiti. Toʻu ako ia 1982. Hingoa ko e Tā Kātoa. Pea ko eni ʻoku ʻi loto hanau taki, Lemisio Sete. Kau ki ai ʻa Kaula Afungia, Sili Lao, Saia Halafoʻou, Teliana Tongamana, ʻAsinate Kelepi, Tuiono Veilofia, Siua Fīnau, Foloke Māpapālangi, ko honau tekiteki, paʻanga ʻe 6000. Pasipasi ki ai. Kole atu kiate kimoutolu ko ena ngaahi toʻu ako ʻoku teʻeki fakahoko homou tauʻolunga. ʻOua te mou fuʻu haʻu mo toki ha meʻa. Lava kotoa pē ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ni. Māfana ko ia naʻe kamata ʻaki ʻetau laka mei ʻaneuhu. Fiemaʻu ke tau feʻao mo ia ʻo aʻu ki he taimi ʻe tāpuni ai ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he toʻu ako. Ko e toʻu ako eni ʻoku nau hanga ʻo kamata e talangofua he ʻaho ni. Pea atu ki he miniti ʻe 2, 1 sekoni 30. Pea te tau ʻalu ai. Hoko atu ki he tauʻolunga ko eni. Pea ʻoku heni pē tokotaha ke ne fakalea. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia ni. Ko ʻeku siʻi lele mai pē ko e talangofua kakato ki siʻoku mehikitanga, ko Malia Lutu ʻAfeaki ʻInu Kihaʻangana, ka ko e hoa ʻofaʻanga ʻo e ʻōfisa kolo, Taniela ʻInu Kihaʻangana. Naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Taniela te mau haʻu, ka naʻe siʻi tohi mai pē ʻa Lutu mei ʻAmelika Lahi, Pea ko ʻene lea mai eni kiate koe. ʻOfaʻanga, tangataʻeiki ʻōfisa kolo, Manaua ʻo e Vaotā, ʻapi ko Matakehe, Taniela Kavakava ʻInukihaʻangana. ʻIkai ke u lava hoʻo lea mai, ke u sio atu haʻo tangutu he koniseti ʻo siʻi siosio noa pē. Ko e poupou atu pē eni ki he siʻi ngāue mālohi ʻa Taniela, mei hono hoa ʻofaʻanga, fānau, mo e fanga mokopuna, ki siʻono kolo tupuʻanga. Ko ia ai Taniela, kole atu pē ke ke lava mai ki loto ni, he ko koe pē te ke fai ʻetau tauʻolunga. Taniela, pau ke ke talangofua he ko Lutu pē naʻe tala mai ke ke tauʻolunga. Laka mai ki loto. Hold on, hold on, ʻio, ʻio. Ko Taniela foki ko e tangata ngāue mālohi. Ka ko e ʻaho ni, te mou mamata tonu ki he veʻe tonu mo e talavou e ʻōfisa kolo Fātumu. Ko e tekiteki mei Fanganonu, ko e paʻanga ʻe 4000, ko e fakalahi ki hono fakafoʻou mo fakaleleiʻi e ngāue ʻa ʻOkusitino ʻInukihaʻangana, ko e tangataʻeiki ia e ʻōfisa kolo. Pea mo ha maka fakamanatu ʻo e ʻapiako GPS Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Kuo ʻosi totongi ia, toe pē mo fakaongoongo ki hono fakalea he maka fakamanatu, ke fakapapauʻi e ʻaho ne fuofua fokotuʻu ai ʻa e GPS Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Tau ʻiloʻi kotoa pē laukau ʻaki ʻe Taniela ʻene Fātumu. Ka ko e moʻoni, kuo fuoloa ʻene mole ki Haʻapai Veu. Kole atu pē heni ki he DJ ke taaʻi mai muʻa ha foʻi fasi mei he foʻi ʻoneʻone, ke fakahoko ʻaki mo fakakakato ʻa e fatongia. Tulou pē kau kiʻi talanoa ʻi hoku toʻu ako ʻi he ʻapi ko eni. Naʻa ku hū mai ki heni he 61, 62. Ko e kiʻi kaungā ako ʻi he taimi ko eni, mahalo ko e kei moʻui ko e vā kehekehe. Mei lahi ange mate. Mālōlō atu ʻa Loumaile Naufahu. Naʻe ʻi ai e kiʻi kaumeʻa mamae ʻoʻoku he taimi naʻa ma kei ako ai heni. E kiʻi foha ʻo Vahe, kiʻi tama ko Niu. ʻI he taimi naʻe mate ai, mālōlō ʻa Niu. Pea ʻosi ko ia he 63. Hangē ko ʻeku ʻikai ke u toe fie ako. Ka ʻoku ou manatuʻi maʻu pē kiʻi foʻi ʻataʻatā ko eni. Maʻu meʻa ia naʻe fai heni ko e ʻakapulu. Mālōlō ʻa e ako. Kau hiki atu au ʻo ako ʻi Fasi, ʻi Fasi Moeafi. ʻO aʻu ki he 1966, pea u toe foki mai ʻo ako he ako Katolika ko ē ʻa Lapaha. Pea hū ai ki ʻApifoʻou he 68. Ko hoku talēniti, naʻe ʻikai ke sai e ako. Ka ko hoku talēniti ko e sipoti. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau kei manatu. Mei he 69 ki he 73. Taimi ko ia naʻa ku ʻi he lele nounou. Pea mo toe ʻakapulu foki. Ko hoku talēniti pē ia. ʻIkai sai e ako. Pea ko ia e tau kāinga. Mou ʻilo ai pē kau Haʻapai ko e kakai ʻoku fakapotopoto ʻaupito. ʻOku ʻikai ke nau loto ke lī noaʻia ha sēniti. Talu ʻemau langa kiʻi fale ako ko eni ʻa eni ʻa tautolu Kiniti. Pea mo e toʻutupu, mo e poisi fakakolo. Naʻe ʻomai e kiʻi sēniti ke fai ʻaki ʻema kiʻi langa ʻi ʻuta. ʻAlu atu e meʻa ʻosi pē ia he mau kai ʻe mautolu mo e kau langa ko eni ko eni. Pea ʻoku ʻikai toe falala mai ʻa e hoa mo e fānau kiate au. ʻOku ou tala, ko mou ʻita, ko e meʻa pē, ko e meʻa ʻoku ʻaonga ki he kakai e kolo, ʻosi pē he tau mai ʻana ʻa mou lī kita. Pea ko ia e kāinga ʻo Fatumu mo Havelu, ʻoku ou ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou kole atu ki he tā meʻa, ke taaʻi mai pē fuʻu maka. ʻA e fuʻu maka ko ē ʻi tahi. Mālō. Kumi hake ke vave fuʻu maka. Ko e fuʻu maka ko ē tahi, ko e maka ko ē lolotonga fai ʻaki e tanu hala ʻo e taimi ni. Pea mo e poupou kakato ki he ngāue ʻa e kolo mo e toʻutupu ʻo e fonua kae ʻumaʻā ʻa e ʻapiako ko eni ʻo Fātumu mo Haveluliku. Taimi tatau pē tuku muʻa ke u fakaaʻu atu ʻa e fakamālō ʻa e Letiō 87.5 FM, hono pule kae ʻumaʻā e kau ngāue ki he sponsor ʻo e ʻaho ni, kanititeiti maʻa Tongatapu 9 ko 17 Toumoʻua. Ka ko e ako tutuku pē ia ʻo e kiʻi ʻapiako ni. 17 Toumoʻua, Tongatapu 9. Ko hoʻomou fakafofonga eni ki Kuopole ki he kanititeiti Fale Alea ki Tongatapu 9. Pehē kia Meliame Toumoʻua ki ʻAmelika, ko e toʻu ako ia ʻi he taʻu 1963 ki he 1968. ʻA ia ko e hingoa honau toʻu ako ko e Siale Tafa. Pehē fakamālō kia Tīmote ʻAfangia mei ʻAositelēlia mo ʻene kautaha Pumpkin, koeʻuhi ko hoʻomou tokoni mo e poupou mai ki he sponsor ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ki he toʻu ako ʻo e taʻu 1986 ki he taʻu 1991. Fakamālō atu mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi hoʻomou tokoni ʻo sponsor ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Mālie. ʻIo, ko e tauʻolunga ia ʻo Misa Kolo pea mo hono toʻu ako vao kehekehe. ʻAmanaki pē ʻoku mamata mai e fāmili, maheni pea mo e kāinga mei he ope. ʻI hono fakakakato atu e tauʻolunga e toʻu ako ko eni. Meʻa fakafiefia ko ʻetau femātaaki ʻi he ʻaho ko eni, ʻi ha fakakaukau naʻe ohi ʻe ha niʻihi, fai ʻaki ha tokoni ki he ʻapi ni. Fakateunga ki ai pē ia hotau fonua. Ka hili e tauʻolunga ko eni ʻo Misa Kolo, kātaki ʻo teuteu mai ai pē tauʻolunga ko ē toʻu ako 86 ki he 91. Pilikimi. 86 ki he 91 toʻu ako e Pilikimi. Laveʻi pē ʻoku kei toe lahi e ngaahi tauʻolunga, ngaahi toʻu ako, pea pehē foki e ngaahi tauʻolunga māfana. Ka ʻoku kole atu ke mou fakaofiofi mai homou ngaahi tauʻolunga, ko e ʻuhinga ke tau tulituli pē ki he taimi. Kole mai mei he puleako, fakafaingamālieʻi ange kinautolu ke tānaki e ngaahi ʻofa kuo foaki he ʻaho ko eni. Tokoni lahi ia ki heʻetau ngāue. Hili pē tauʻolunga ko eni ʻa e ʻōfisa kolo pea mo hono toʻu ako, teuteu mai ai ʻa e Pilikimi. Pilikimi, kātaki heʻikai ke toe ui atu ka mou tuʻu mai ʻi he tāmuʻa ʻo e tēniti he faʻahi fakatokelau. Ko moutolu eni hoko mai heni. ʻAve homou fasi ki he tāmeʻa, teuteu mai e Pilikimi. Fakatulou atu, pea ko e kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo aofaki atu pea mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakahoko atu ʻA e toʻu ako ko ia ʻa e pilikimi ʻo e 86 ki he 91, Tuʻaliku. Tamai Fakalaumālie Kāfinau Fahu, Palesiteni Tīmote ʻAfungia, Tokoni Palesiteni Suliasi Pōʻese. Sea, ʻAtaivai Moala Fatai, Tokoni Sea, Kakau Kuki Maile, Sekelitali ʻOloveti Sili. Tauhi Paʻanga, Siangahu Uenikolo, Tokoni Tauhi Paʻanga, Monalisa Vaki. Angi, Patimana Fīnau, Tokoni, ʻOfa Fīnau, Mele Tupou Lasitani, Saniseti Puluno, Suliasi Leone, Sione Taulanga, Sione Hafoka, Siokapesi Vunipola, ʻAlisi Naufahu, Sosefina Faiva. ʻOku ou kole atu kia Mona ke kātaki ʻo foaki ʻa e losalio kia 17, ko ʻetau talamonū ia ki he Tēvili ʻoku ne ʻamanaki fakahoko. Pea ko e tekiteki ʻo ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻOfa atu Tuʻaliku, heʻikai te mau fiu he tali fekau. Mālō. Fakamālō atu ki he toʻu ako pilikimi, pea pehē ki heʻenau punake, Kāfinau Fahu. Mālō ʻaupito e tokoni, ʻoku tui kuo ongo mai pē, ongo atu e fakahohaʻa kia kimoutolu siʻi ngaahi toʻu ako ʻi tuʻapuleʻanga. Maʻu pē homou fasi, tā leva. Tauʻolunga ko eni lolotonga fakahoko ko e toʻu ako ia. Fakahingoa pē ko e toʻu ako ʻa e pilikimi. 1986 ia ki he 1991. ʻE hoko mai heni e toʻu ako 1971 ki he 77. Mālie. Mālō, mālō. Tolou kau hao hakai leva heni. Ko e fakafofonga pē mei he taha ʻo e faiako ʻi he ʻapi lautohi ko eni. Naʻe lele pē mei he Lolo, hū ki he Kolisi ko Kuini Sālote, aʻu hake ai ki he Kolisi Faiako, pea lolotonga ʻene ʻi ai ʻoku taʻu 18, kuo kolosi e Manaʻia. Manaʻia ia ko e ngaahi naʻe talavou pē ia. Pea ko e paionia, ko e tamai, pea neongo ko hono hiki atu mei he maama ko eni, tau fakafetaʻi ko e ʻEiki pē. ʻAna Siale Tuitupou, ʻoku ou ʻofa atu, ko e faʻē, ka ko e faiako ʻi he GPS ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e loto ʻoku tuku pē ʻi heni, neongo ʻoku ne kei maʻu e moʻui, 74 ʻo e taʻu. Ongo mokopuna pē eni ʻoku fakameʻite ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Kolisi Tutuku, ako lolotonga, mate hoku ʻofa atu. Tekiteki paʻanga ʻe 10,000, tuʻa ʻofa atu. Lolotonga e lele tauʻolunga ko eni, teuteu mai e tauʻolunga toʻu ako 71 ki he 77. Mālō. Hoko atu ai pē ʻi he tauʻolunga ko eni, tala mai ʻa e pōpoaki mo e ʻofa lahi mai mei ʻAositelēlia ia, ako Tutuku, ko e poupou. Naʻa ku tupu pē au ia ʻi heni, pea naʻa ku kau au ia ʻi hono langa hono ngaohi ʻo e ʻapi lautohi ko eni. Seema fānau kotoa ia, naʻa nau tutupu kotoa pē ʻi Fatumu ni. ʻAlosi kae ʻumaʻā Moeaki ki he ʻOsi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe maʻu, ko e fakamālō pē kiate kimoua. Fānau ako kotoa ki heni, aʻu e toko ua ki he tumutumu ʻo ʻena ako poto fakaʻatamai ki he mataʻitohi, taha ʻi Nuʻusila, taha ʻi ʻAositelēlia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ako Tutuku ka ko e loto māfana ʻi he fiefia ʻi he langa ngāue ʻoku fakahoko ʻi he Tuʻaliku. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, fakafou mai e ʻofa tekiteki, paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Mālō. Mālō ʻAta. Mālō, ko e hangē ko e fakahohaʻa naʻa toki fakahoko atu. Tauʻolunga ia ʻAnasiale, pea mei he ʻIkale, paʻanga ʻe 10,000. Tauʻolunga ko eni, Moeaki mo ʻAlosi, fānau mo e fanga mokopuna, mei ʻAositelēlia, paʻanga ʻe 10,000. ʻAi ha pasipasi ki ai. Pea tā mai hano fasi. Hili e tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki he toʻu ako, 1971 ki he 1977, Samote Lava. ʻAositelēlia, ka tau hoko atu ki he ngaahi ola ko eni kuo aʻutaki mai pea mei he tēpile. Tauʻolunga ko ia ʻa e ʻōfisa kolo, Taniela ʻInu ki Haʻangana, 4477. Tauʻolunga ko ia ʻa e toʻa ko e Pilikimi. Ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo langaʻi ke tau ʻunu ka toe māfana ʻe toe kehe ange. 10409. 10409. Fakatulou atu. ʻOku ou laveʻi pē tuʻu mataʻumuʻumu e ngaahi fatongia he ʻaho. Pea ko e teu e ʻaho tapu. ʻOku ou kole ke hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Ka fai atu ha kiʻi māfana. Toʻu ako e 7177. Naʻe ʻamanaki ke u lau fakaikiiki atu e toʻu ako ko eni. Pea mo e ngaahi lavameʻa naʻa nau fai. Ka koeʻuhi ʻoku fihituʻu e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou pehē ke tau fakanounou. Kae teu e Sāpate he ko e teu fakalaumālie. Ko e kiʻi toʻu ako ko eni 7177, ʻiloa ko e Samotelava. Naʻa mau toko 22. Tō tau e toko tolu. Vaiola Maile, Muna Taufa ʻAtonio, Tauala Molou. Ko e takisi he kiʻi toʻu ako ko eni, ko Vaiola Maile. Pea ko hono toe, toe pē kiʻi toko tolu, motuʻa ko eni fakahohaʻa, kau fononga, pea mo Leisimani Tapukalanga, pea mo ʻAilini Halafoʻou. Kimautolu pē ʻoku toe. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. Toʻu ako ko eni, ʻoku moʻoni e lau. Ko e pehē ke tau poto kātoa, ke tau ō ngāue he ʻōfisi, ka ko hai ʻe nofo he kulo pea mo e huo. Toʻu ako ē ko eni, naʻa mau toe pē ke mau ʻalu ki he kulo pea mo e huo. Ko e tekiteki e tauʻolunga, fakamolemole atu, ʻikai ko e ʻosi eni, kae toki fakakakato atu he MC, leva tatau atu. 77 ki he 71. Toʻu ako ʻi he Samotelava. Teuteu mai he tuʻa e tauʻolunga ko eni, toʻu ako 1989, 1994. Hili pē tauʻolunga ko eni e toʻu ako 77, 71 ki he 77. Teuteu mai e 1989, 1994. 77, 71, 77, hoko mai ai e 89, 94. Mālō, kole pē ke fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo taki mai, ko e ola ko ia naʻe maʻu mei he tauʻolunga ʻAna Siale, pea mei ʻAmelika, fehangahangai mo e paʻanga ʻe 10,249. Tauʻolunga ko ia Moeaki, pea mo ʻAlosi mo e fānau pea mei ʻAositelēlia, fehangahangai mo e paʻanga ʻe 10,086. Toʻu ako ko ia Langakali ʻo e Tuʻaliku, ʻomai pē ʻenau ʻofa ko ʻenau tokoni ki he kātoanga ʻaho ko eni, ʻikai ke nau lava mai ʻoku nau moʻua he teuteu ki he Sepitema, ko e 2600. Pasipasi mai. Tau teuteu atu eni ko e tauʻolunga ko eni ko e 1989 ē, ko e 1994. Pea ko hono ngaahi toʻu ako eni ʻomai pē ke lau atu, ko kinautolu ē ʻoku maʻu heni. Tulimi Tuitupou, Fononga Kaulave, Manako Maile, ʻEsimoni Tautoaʻa, Kalisi Sefa, Sione Kelepi, Vikatōlia Leone, Makasini Lamipeti, ko Tenisia Kaulave, Kātoanga Leone, ko e tamaioʻeiki ia ko eni ʻoku lava mai ke fakafofonga tauʻolunga e toʻu ako 1989, 94. Ko ia pē ʻoku toe ʻi Tonga ni, ko e toenga ʻoku nau ʻi muli kotoa. Tā mai hono fasi. Fakatulou atu. Tuku pē muʻa ke hao hake he faingamālie ko eni. Kae ʻatā mo e kiʻi toʻu ako masiva mo taʻeʻiloa ko eni, ke mau hao hake he kiʻi faingamālie ko eni, ke mau kau atu he fiefia ʻo e ʻaho. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Losa Tupoumālohi Vehikite. ʻOku fakakaungātāmaki he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakaʻamu ʻa ʻemau kiʻi kulupu ke fakahoko atu pē honau hingoa he ʻoku nau meʻa mai he ope. ʻIkai ke toe fakalōloa ka te u lau atu leva he taimi ni e hingoa ʻemau kiʻi kulupu. Ko e hingoa foki homau kiʻi kulupu ko Talifatongia. ʻUhinga pē ia, puleako kae ʻumaʻā e kau faiako ʻe Tualiku ʻo Pilolevu. Ko e hā pē hamou meʻa mai ki he kiʻi toʻu ako ko eni, ʻoku mau tali iese pē ki he fatongia ʻoku tuku kiate kimautolu. Ko e kiʻi toʻu ako ko eni te u lau atu pē mei he kau fātumu. ʻOku ʻi ai ʻa Toa Mahe, Seletute Tupou, Meletone Vea, pea mo Maikeli Veilofia, Malia Vahe, Samuela Tuitupou, pea ko e kau Haveluliku ko Samuela Mafuahingano, ʻUlakivai Naufahu, Lutua Tuitakau Lutua, Falakiko Puluno, Tafokitau Fīnau, pea mo ʻUlakivai Naufahu. Ko e tekiteki ʻo ʻemau kiʻi tauʻolunga, neongo pē ko e kiʻi koini pē ʻoku mau maʻu mai ke tokoni atu ki hoʻomou kiʻi langa ʻoku fai, ko e 3000. Kole atu ki he DJ, tā mai pē ko e ha fainga fasi. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō. Lolotonga e fakahoko e tauʻolunga e toʻu ako ko eni. Ka hili pē ia e hoko mai heni e tauʻolunga ko e māfana, fānau mo e fanga mokopuna, Vangina pea mo Vaisio. Ngaahi toʻu ako ko ena ʻoku teʻeki ai ke autaki mai homou taimi, toe fakamanatu atu, ko au ko e ui ʻataʻatā pē. Ko e kōmiti ko ia te nau ʻomai e hokohoko ke ui atu ʻaki. Kole atu ke mou kātaki leva fai mo fakatoʻotoʻo ange. Fakakakato ange fatongia ko ia ko e ʻuhinga ka tau tulituli pē ki heʻetau taimi ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito, mālō homou tokoni. Mālō. Toe fuʻu tokoni ange toʻu ako ko eni ki heʻetau polokalama. ʻOku fiemaʻu ha kakai ʻoku loto pehē. Toe ʻunu mai eni ʻo miniti pē ia ʻe 5. Ka u kole ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu e tauʻolunga. Kole ke u fakatulou atu. Pea mo e ʻaho. Kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni. Ko e fakamanatu. Pea mo e kiʻi tauʻolunga ʻo e fānau mo e fanga makapuna ʻo Vaiangina mo Vaisioa Tautuiaki. Pea ko e kau ako ʻi he kiʻi ako ko eni Tuʻaliku ʻo Pilolevu, ko e faifekau ko Fineʻeva Tautuiaki, motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa ko Mofuike Tautuiaki, Sāteki Tautuiaki, pea mo e tuʻa ʻofa kia Taulanga Vake, Heʻikale Tautuiaki, kuo ne hiki atu ia ki langi ʻo muʻomuʻa. Ke u tatau atu hē, ka mou meʻa mai ki ai. Mālō ʻaupito, ko e tekiteki, ko e kiʻi tola pē 2000. Fakamolemole. Mou sio ko e anga e meʻa ko e manatu melie, manatu nounou pē. Mālie. Fanga mokopuna ia mo e fānau. Vangina pea mo Vaisioa. Heʻene faifekau Fineʻeva Tautuiaki, Mofuike. Fanga mokopuna. Fakafofonga mai e tauʻolunga ko ia. Hili eni te tau hoko atu kia Samipeni, Samipeni Fīnau, ʻoku ʻikai ko e toʻu ako ia. Ko e haʻu eni ia he māfana mo e fiefia. Pea teuteu mai ai e toʻu ako e 1966 ki he 1972. Toe ʻoatu ai pē kole fakamolemole kia kimoutolu, koeʻuhi ko e tūkunga e ʻaho pea mo e taimi. Koloa pē kuo tau aʻu mai ki he pangai ʻo fakahoko ʻetau fiefia, tala ʻetau ʻofa mo e māfana. Ka tau tulituli pē koeʻuhi ko ʻetau taimi. Telia naʻe ʻi ai siʻa fakameʻite pea mo ha ʻofa, mo ha tokoni ʻaho ko eni. ʻE hanga heʻetau tulituli ki he taimi ʻo motuhia e māfana naʻa ke lava mai, ʻoatu e kole fakamolemole kia kimoutolu. Ka ʻoku ou tui ʻoku mou poupou kotoa mai pē ʻetau fatongia ʻaho ni. Mālō, fakamālō atu Fineʻeva, Mofuike, fānau mo e fanga mokopuna, Vaisioa, pea mo Vangina. Kole pē ke u fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo maau mai ʻa hono ola. Ko e Langakali ʻo e Tuʻaliku naʻe paʻanga ʻe 2600, ʻoku ʻikai ko ha toʻu ako tutuku ia. Ko e kiʻi toʻu ako lolotonga ia. Mou sio ange ki he faʻahinga māfana ʻoku maʻu he ʻapi ko Tuʻaliku. Mālie, ē? Tauʻolunga ko ia e toʻu ako Samotelava, 71 ki he 77. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3988 sēniti ʻe 64. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e Tali Fatongia, paʻanga ʻe 3028. Pasipasi mai. Saimone, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e faiako tutuku, ko e puleako tutuku. Ko e ʻOfaatu Tuʻaliku, feʻunga ʻena tauʻolunga mo e paʻanga ʻe 6042. 6042. ʻOku ʻi heni ʻa Samipeni Fīnau ki he tauʻolunga hoko. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻahine Mālie Taulotolotolonga. Fakatapu ki he pataloni, kau faifekau, pea ki he tangataʻeiki pātele. Mo kimoutolu kotoa pē. Tuku muʻa ke u toe fakaʻaongaʻi e houa ko eni. Fai ha tauʻolunga siʻi fānau Kalisitiane Fīnau mo Mele Taipe Taukatelata Fīnau Fatumu. ʻEna fānau ʻe toko valu mo e fanga mokopuna. Naʻe ʻikai ke ʻai ke fai ha tauʻolunga. ʻA ʻene fokoutua pē ʻa ʻene uhu. Ne maʻu e fakahā mei he Laumālie ke fai ha tauʻolunga. Pea neongo ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ʻi he nima fāmili ko eni. Tuʻaliku Pilolevu. Mau ʻofa atu. Ne u ʻohovale pē mahalo ko e toe ha miniti ʻe 30 mei heni. Kuo aʻutaki mai ʻa e tauʻolunga. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi. Pea mou lotu ke lahi Tuʻaliku ki he ʻofa kuo fai. Ko e fānau ko eni kuo kau ai mo Tulalo Fīnau Fiva kuo ne pekia. Sina Fīnau kuo ne pekia. Linda mo Vasila Tū Aotearoa. ʻAna Sekola mo ʻAmato Fīnau. ʻUhina Sākisi mo Sinu Sākisi kuo ne pekia. Samiuela Fīnau mo Lesieli Lātū. Lesieli Fīnau Lātū. Lātū Fīnau. Tāpaitalea, pea pehē kiate au. Puleako, mau ʻofa atu, kuo mau ʻosiʻosingamālie pē. ʻI ai e ʻofa mei Aotearoa mo e lotu. ʻOfa ke lava ʻetau fatongia ʻoku fai. Ko ia, ʻikai ke u fakalōloa, ko e kiʻi koini ʻoku maʻu, fakatekiteki ʻaki tauʻolunga ko e kiʻi tola pē 3000. ʻOfa atu. Fakamālō atu Samipeni. Mou vakai ange ā pea mou ʻuta ange ki he tūkunga e ʻaho. Tau haʻu ko e fakatoʻu ako, toe motu atu ia he maile ʻe 2, ʻo haʻu ia mo e fakafāmili. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e manatu. Teuteu mai he tauʻolunga ko eni, e toʻu ako 1966. Mālie, mālō. Te tau hoko atu leva eni ko e toʻu ako eni ʻe 1966 ki he 1972. Pea ʻoku ʻi heni ai eni ko eni. Stella Kaulave, Veikoso Kaulave, Stella Bloomfield, Sikeiti Naufahu, On Guard Solofoni, Koloveteki Taufa, Tulikimatau Naufahu, Maʻu Naufahu, Vahenga Leone, Mele Tongoua Misi, Kolotile Feamoeata, pea mo Tuʻakoi Leha. Kae ʻoleva ke fafangu mai, he ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻoku siʻi suka foki e tangataʻeiki. ʻE talo e float ʻaneuhu. Toʻu ako ia ʻe 66 ki he 72. Toʻu ako ko eni ʻoku kehe hono fakalea ʻo pehē: Tokoni mai e niʻihi ke kamata e fakavaʻe, pea mau toki fononga ai pē mautolu ʻo toki tuki tāpuni he foʻi fakatefisi kapa ko ē ʻi ʻolunga ʻo e fale ako. Tauʻolunga ko ia e fānau mo e fanga mokopuna, Vaisiva mo Vangina, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2097. Lolotonga ʻetau talitali ki he tauʻolunga ko eni ke fakahoko, kuo maʻu he kōmiti e fetuʻutaki mai, ʻoku lolotonga lele atu mo e foʻi tauʻolunga tatau ia ʻi ʻAositelēlia. Ko e tokoni ʻoku haʻu ia ki heni ka ko e tauʻolunga ʻoku fakahoko ʻi ʻAositelēlia. ʻE he fānau mo e fanga mokopuna, ʻAisea pea mo Peta, ko ʻAisea ko e faiako tutuku, fakahoko mai ki he kōmiti te mau tauʻolunga ʻi ʻAositelēlia ka ko e tokoni ʻo ʻatu ki Tonga, ko e paʻanga ʻe 10,000. Pasipasi ki ai. All right. Hili e tauʻolunga ko eni ʻa e 1966, te tau hoko atu ki he toʻu ako ʻe 77 mo e 78. ʻI he tuʻa ia ʻo e tauʻolunga ko eni. Fakatulou atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Kae ʻatā moʻoku ko e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu e kiʻi toʻu ako hoko. Ko e kiʻi toʻu ako ko eni ko e taʻu pē ua, 1977 mo e 1978. Naʻa nau hū mai ai ki he CPS ʻa Tuʻaliku Pilolevu. Ko e kiʻi taʻu ko eni, siʻi fakafolau mai e ʻofa mei he ope, kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai, nau fakafolau mai homau hingoa, pea mo e tokoni naʻa nau fai. Ko e taʻu ko eni, ko hono hingoa ko e Papata ka naʻe lalanga. Papata ka naʻe lalanga. Pea ko e ʻuhinga ʻoku fakataha ai e ongo kiʻi taʻu ko eni, ko e taimi ko ē naʻa mau ʻi heni ai naʻe hangē pē ha kiʻi kalasi pē taha, naʻa mau loki ako fakataha pē mei he kalasi 1 ki he kalasi 6. Pea ko e papata ka naʻe lalanga pē mei Tuʻaliku. Pea ʻoku ou tui ko e lalanga ē mei he ope, kuo nau ō nautolu ki he ope, ko e papata eni ia ʻoku toe ko eni. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa kinautolu pē ʻoku nau tō tau ʻi homau ongo taʻu ko eni, ʻi he ongo taʻu ko eni, 77 ʻAlifeleti Tuitupou, 78 pea mo Patiola Fīnau, 78, ko e kapiteni ia ʻo e toʻuhū ko e 78, mau manatu ʻofa ki ai, Silivenus Moala, Vake Tautuiaki, pea mo Viviena Mahe. Ko kinautolu ia ʻoku nau tō tau ʻi he ongo taʻu ko eni. Ko e kau lalanga, ʻoku nau ʻi he ope, nau ʻofa mai, Felise Naufahu, Kaufafo Taulanga Tuipulotu, Kaufoʻou Tuitupou Fakavā, Louna Taukiuvea ʻAlone, pea mo Sia Mahele Sete. Pea mo e niʻihi kehe pē ʻoku nau ʻi ai, fakahoko mai ʻenau ʻofa ki he ongo taʻu ko eni. Ko e toenga ko ē kau papata, Tupou Huafa Fanguna, Tupou Feʻa Moeata, Taniela Hafoka, pea mo Haisini Naufahu kapau ʻoku ʻi Tonga ni. Pea mo Lavinia Hafoka. Pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ko eni kuo mau ʻosi monoʻi e MC, tau toki kaihaka ʻauhu, kae fakahoko atu muʻa ʻa e kiʻi manatu ʻofa ko eni, ko e kole ia mei he fānau ko ē mei he ope, ke fakahoko atu pē muʻa ʻemau kiʻi manatu ʻofa pē taha. Pea ko ʻemau manatu ʻofa, ko ʻemau manatu pē ki heʻemau kau faiako. Kalasi 1 mo e 2, ʻAna Siale Tuitupou. Kalasi 3, 4, 5, Vaikalafi Tuʻuholoaki. Kalasi 6, ʻi he ongo taʻu ko eni, Maile Similai. Pea ko e kiʻi manatu ʻofa pē ki he taimi ko ē naʻa mau kalasi 3 ai, ʻi hono fiu kumi ko ē ha faiako, naʻe aʻu e faiako he taʻu pē ko ia ʻo toko nima. ʻA ia ko naʻe kamata ʻe ʻAmelia Sinamoni, hoko ai kia ʻAisea Maile, faingamālie mai ʻa Fanguna Vunipola, hoko mai ai ʻa e fefine mei Nakolo ko Liliani, pea toki fakaʻosi ʻe Vaikalafi. Hono fiu kumi ha faiako maʻamautolu. Pea ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa ʻi he ope, pea ko ʻemau kiʻi manatu ʻofa ia. Ko e toenga ko ē ko e kau kapiteni ia ʻi he ngaahi ako naʻe fai, kapiteni ʻi he foomu tufunga Taniela Hafoka. Foomu tulihopo, Tupou Feʻa Moeata, pea māhanga leva e foʻi tolu ko e foomu tufiniu mo e foomu toliniu. Ko e Taʻahine Tālunga, fānau tama pē ia e ongo taʻu ko eni, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he toenga e ngaahi taʻu. Mālō. Mālō ʻaupito, Papata. Moutolu ko ē ka ngalo ia kimoutolu taha, mou fasia moutolu. Moutolu ko ē ʻe ngalo e hingoa ʻo e toʻu ako ko eni. Mou manatuʻi naʻe fuʻu pota pata kolosi naʻe tuʻu he tafaʻaki ko ē. Ko nautolu ē naʻa nau hanga ʻo tō. Ka meʻapango kuo ʻauhia ia he matangi. Ka ʻoku nau heni he ʻaho ni mo ʻenau tokoni. Koeʻuhi pē ko e lango fatongia, pea mo e tala fatongia naʻe fai ʻe he pataloni, pea mo e kōmiti. Tekiteki, tekiteki ko e paʻanga ʻe 5000. Pasipasi mai. Mālō ʻaupito, mālō Tupou. Mālō Taniela. Kau fefine, kau toʻu ako pea mei he ope. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. fakamālō atu ki he toʻu ako ko ia ʻa e Papata Kanaʻelalanga. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni kuo aʻu mai hono ngaahi ola. Tauʻolunga ko ia fāmili ʻo Samipeni Fīnau. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3020. 3020. Toʻu ako ko ia 1966 ki he 72. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 4079. Mālō ʻaupito e tokoni, ka tau hoko atu heni kia Petelo ke ne fakahoko atu e tauʻolunga. Fakatulou atu. Kole pē muʻa ke u fakahoko atu e kiʻi toʻu ako ko eni, ko e kiʻi toʻu ako ko eni, ʻoku hangē ko e lea Tonga ko ē ʻoku pehē ko e toʻu ʻakau hili noa eni ia. ʻOsi ʻeku toʻu ako ia, ʻoku teʻeki ai ke u fanongo au kuo ʻi ai ha kiʻi laulau mai homau toʻu ako. Ko e taʻu ko ē naʻa ku ako ai, ko e 1953 ki he 1958. Ko e toʻu ako ia ʻoku ou fakafofongaʻi, pea ko u tokotaha pē, te u fakanounou. Kole heni ko e kiʻi mokopuna. Kātaki ʻo meʻa mai ki loto fai e kiʻi tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia ʻo e kiʻi toʻu ako ko eni. Mālō. Petelo ia pea mo e fakamanatu hono toʻu ako. Maʻu pē fasi, tā mai. Hili e tauʻolunga ko eni, ʻoku ʻi heni ʻa Lealopa ke fakahoko atu e tauʻolunga. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, mo e foaki. Mālō, mālō ʻaupito Pita. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e toʻu ako Papata Kanaʻelalanga ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 5131. 5131. Kuo aʻutaki mai pea mo e tokoni pea meia Soana Kelepi ʻIkaʻila mei ʻAositelēlia ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e ʻofa, te tau hoko atu heni kia Lealopa ke ne fakahoko atu e tauʻolunga hoko. Sai, te u kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga kiʻi māfana ko eni. Koeʻuhi foki, ko kimautolu kotoa e fānau ko eni ʻa Viliami Feʻauata mo Kalo, naʻa mau ako kotoa pē ʻi Tuʻaliku ni. Ka ko e pango ʻoku ʻikai ke mau toe ʻilo homau ngaahi toʻu ako, pea fai ai pē māfana ke ʻai pē ha kiʻi māfana pē ʻa e fānau. ʻA ia ko Talimalolo Feʻaumoeata, Tunufaʻi Feʻaumoeata kuo ne pekia, Sioeli Feʻaumoeata, Kalisitiane Feʻaumoeata kuo ne pekia, mo Tupou Feʻaumoeata, Leaʻaelopa Feʻaumoeata, Koloamatangi, Tangimuimui he Lotu Feʻaumoeata, Kolotile Moli, ʻAilini Toke, Pea fakaafeʻi atu pē heni, ko e taʻahine tauʻolunga, ko e ʻofefine ia ʻo Sioeli Feʻaumeata. ʻOku ne fakakaungātāmaki Siaʻatoutai, pea ko hono taʻu fakaʻosi eni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu heni ʻemau faʻē, Kalo Feʻaumeata, ke ne haʻu pē ʻo fakafofonga mai e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ko e hā pē kiʻi koini te mau maʻu, ko e māfana ia he teke tuʻa liku, tuʻa ʻofa atu. Tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, naʻe toki fakahoko atu ko ia ʻe Lea ʻa e Lopa, ko e paʻanga ʻe 1000. Fānau ia mo e fanga mokopuna ʻo Viliami pea mo Kalo Feʻaumeata. ʻOku ʻi heni honau niʻihi, ko e fineʻeiki pē eni ʻoku ne kei moʻui. ʻOua lausiʻi ia. Lolotonga hono fakahoko e tauʻolunga ko eni, kuo teuteu mai e tauʻolunga hoko, pea fakahoko atu ia ʻe Talaiasi Maile. Toʻu ako ia ʻe 1980 ki he 85. Talaiasi Maile, fānau tama pē ʻo e ʻapi ni. Hoko ko e faiako, hoko ko e puleako he taimi ni ʻi he ako lotoloto ko ia Fuaʻamotu ʻa e puleʻanga. Mālō, mālō tokoni, mālō e foki. Mau kei fakatauange pē mo e Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. ʻOku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe, tautautefito ki he kāinga ko eni ʻo Haveluliku mo Fatumu, kuo aʻutaki lelei atu kiate kimoutolu hono kātoa. Fakamālō foki e kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Kanititeiti ʻoku kole ki Maʻa Tongatapu 9 ko 17 Toumoʻua. Ka ko e ako tutuku pē ia ʻo e kiʻi ʻapiako Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Fakamālō kia Meliame Toumoʻua mei ʻAmelika. ʻA ia ko e taʻu 1963 ia, taʻu 1968. Pea ko e toʻu ako ko ia ko e Siale Tafa. Pehē kia Tīmote Afungia ki ʻAositelēlia pea mo ʻene kautaha Pumpkin. Taʻu 1986 ki he taʻu 1991. Pea mo e hingoa ʻoku fakahingoa ʻaki e taʻu ko eni ko e Pilikimi. Mau fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu kiate kimoutolu hono kātoa pea mou fiefia ai mei tuʻapuleʻanga. Pita Toma, Pita Fetuʻu, Petelo, sino ʻe taha hingoa ʻe tolu, 2065. Te tau ʻoange faingamālie ko eni maʻa Talaiasi, fakahoko atu e toʻu ako 80, 85. Fakatulou atu. Kae fakakakato atu ʻa e māfana ʻa e toʻu ako 80 ki he 85, pea ʻoku ou kole atu ki he toʻu ako 80 ki he 85, mou kātaki mai ki loto malaʻe. Mou meʻa mai pē ko toenga pē naʻa ʻoku ʻi Tonga ni. Ko e toenga ʻoku nau ʻi he fonua muli. Pea ʻoku ou kole pē ke u hanga pē muʻa ʻo ui atu pē muʻa e hingoa ʻo e toʻu ko eni, he ʻoku nau vakai hangatonu mai pē ki he feinga ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻA ia ko Pauline Naufahu, Christina Naufahu, Katinia Moala, Lavinia Tuholoaki, Fisitotoa Afu, Tilila Sili, Litia Tupoumālohi, Lilian Tali, Kaliopeta Kelepi, Pasi Veilofia, Senitā Naufahu, Soane Tikitupou, Sili Similai, Sione ʻUtu Moengalu, Soeli Vahe, pea mo ʻOkalani Vatuvei. Mou meʻa mai pē ko e toʻu ia, ko e toe pē ʻa e finemātuʻa. Mou sio mo vakai mai pē ki loto malaʻe. ʻIkai ke ʻi ai ha taha tangata ia. Pea ko e kiʻi manatu melie pē taha e toʻu ko eni. ʻOku mau kole atu ki he puleako, fakamolemole, ko kimautolu naʻa mau ngata pē mautolu he kalasi ono. Tuku muʻa ke mau kamataʻi e Form 1 pea mo e Form 2 he taʻu foʻou. mau toe foki mai ʻo hū ʻo Form 1, pea pehē ʻo Form 2 ʻi he ʻapiako Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Mālō, ʻofa atu. Ko e tekiteki ʻa e tauʻolunga e toʻu ako ko eni feʻunga mo e paʻanga 5000. Mālō. Mālō ʻaupito Talaiasi. Toʻu ako ia ʻe 80, 85. Mālie, mālie. Lolotonga e fakahoko ko ia e tauʻolunga ko ia e toʻu ako 1980 ki he 1985. Hili ia ʻe hoko mai heni e tauʻolunga ko e tauʻolunga māfana, taha pē ia ʻo e faiako ʻapiako ko Tuʻaliku Pilolevu, pea mei he Makatola Maui, ʻElisiva Mafuahingano. Toki heni pē ʻa hono ʻofefine lahi ke ne toki fakahoko atu e pōpoaki. Ke tauʻolunga ko eni, hoko mai he tauʻolunga ko ia. Mālie, mālie tauʻolunga, mālie faʻu. ʻAtu pē kole fakamolemole kia Talaiasi, Sioeli mo e kau fefine. Mahuʻinga e faʻu pea mo hono pōpoaki. Molumalu ʻa hono fakafasi. Kole pē muʻa ko e ʻuhinga ko e tau taimi. Fakamālō atu, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Ko ia. ʻAi, ʻai, ʻai. Mou sio ko hono taʻofi e fasi he taimi ni ʻoku tau ngāueʻaki. Hangē ha ʻū meʻa ngaahi kai ngangana ko ha fale kuki. Kole atu ke fakahoko atu e tauʻolunga ko eni. Fānau ko ia ʻa Vili pea mo Kalo Feʻamoeata, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1105. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Hoko atu e tauʻolunga māfana ko eni, fakahoko atu pē ia. Fakatulou atu. ʻOku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ko eni, ke fakahoko atu ha tauʻolunga māfana, pea mo e teke ʻo e ʻapiako tupuʻa ko eni. Ko e tauʻolunga ʻoku fakahoko, ko e taha pē ʻi he kau faiako tutuku ʻo e ʻapiako ko eni. Ko e fineʻeiki naʻa te tupu ai, ko ʻElisiva Tuʻipulotu Solofoni Mafuahingano. Ko e fakahoko pē ʻene fanga mokopuna ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni, pea mo e ʻofa mai mei hono hoa ʻofaʻanga Sateki Mafuahingano, pea mo ʻene fānau, ko Samuela pea mo Kolove Mafuahingano, pehē kia ʻAlatini Losaline Mafuahingano, pea mo Suli mo Melevea Mafuahingano. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ko e 1000. Mo e talamonū atu kiate koe ʻe Puleako lolotonga, ʻofa ke ke maʻu ha ʻaho lelei he ʻaho ni, pea mo e poupou lahi mai kiate koe, ʻi he teke ʻo e ʻapiako ko eni. Tuʻa ʻofa atu, mālō. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ke faiva e sino. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ke faiva e sino. Hili e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga māfana, mo e manatu melie ki he ʻapi ko Tuʻaliku, meia ʻElisiva Mafuʻahingano, fānau mo e fanga mokopuna, te tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ē toʻu ako 1979, 1984. Teuteu mai toʻu ako 1979, 1984. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ke faiva. Mālō, pasipasi kātoa mai ki ai. Mālō e faiva. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Teuteu mai e tauʻolunga ko ia e toʻu ako 1979, 1984. Pea ko kinautolu eni naʻe fakakaungātāmaki ai. Luana Lātū, ʻAsopesio, Sisifā Tuʻiʻonetoa, Fane Akoteu, Nau Taungakava, Viola Lavulavu, Takai Taulanga, Langi Faiva, Hiva Pea ʻUluafungia, Fāhiva Tuʻitupou, Katalina Tuʻitakau, Pesi ʻAsilika Tupou, Selemana Kutu. Tekiteki e tauʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 5000. Ko honau hingoa ʻoku nau fili ke nau ngāueʻaki, ko e Huni pea mo e Fā. Ka ʻoku ʻeke heʻenau fānau, ko fē Huni, ʻikai toe ha Huni ia. Ko fē Fā, ʻikai toe ha Fā ia heni. Ko e meʻa pē te tau fakaofiofi ki ai, ko e Hulu pē mo e Fau ʻoku ofi mai heni. Poupou atu, 79, 84, Tānau Pasi pea mo Kou. Fakatulou atu. Fakamolemole pē he toe fotu atu. Ko e kiʻi māfana ʻoku aʻutaki mai mei he kiʻi fānau ʻa Vaimohea Pōʻese, pea mo ʻAna Kaulave Pōʻese. Kuo aʻu mai mei he fānau ʻikai ke maʻu ko hai e toʻu ako. Ka kuo fakaaʻu mai pē ʻenau ʻofa. Ko e Mōnite kuo ʻoatu e silini ko ia ki heʻetau kōmiti. Ko e kiʻi ʻofa ko ē ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000. ʻOku fakamolemole atu ko Suliasi Pōʻese, pea mo e toenga e fānau, ko e ʻofa ē kuo nau aʻutaki mai he ʻaho ko eni. Leva lea ʻo tatau atu. Mālō. Fakamālō ki he fānau ʻa Vai pea mo ʻAna. Ko e tālunga ko ē 1980, 85, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 5346. 5346. Ko e tālunga māfana ko ē ʻa ʻElisiva Mafua Hingano, pea ko e faiako tutuku ʻi he ʻapi ni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1028. Ko e tālunga hoko ko eni, ko e toʻu ia ʻo e puleako. Pea naʻe ʻosi lea pē puleako, ʻoua te mou ō mai ʻo patu mo e vākē ʻi hono kelekele. Ko e tālunga ko eni ʻoku konga ʻe ua. ʻUluaki, ko e tālunga ʻe toʻu. Pea ko e konga hono ua, fakahoko ia ʻe he puleako, pea tānaki kotoa pē ki he 7479. Ko e ongo tamaiki ʻi loto, ko e mokopuna ia ʻo e fefine ko ena, ko Netatua. Ko e taʻahine eni ʻoku haʻana ʻa e kautaha ngaahi vaʻe ʻoku tuʻu ʻi loto Maʻufanga, ko e Malupok Services. ʻOku ʻikai ko e Malapo Quarry. Malupok. ʻIo, fasi ʻo e taʻu 74, 79. Konga ua ʻenau tauʻolunga. Kiʻi fakatulou atu pē he ko eni mou hangē pē ko e fakalea naʻe fakahoko atu. Tauʻolunga ko eni lolotonga fakahoko ko e tauʻolunga e toʻu ako 74, 79. Pea hoko atu ai pē mo e tauʻolunga ʻa e puleako. Ko ʻene lava e tauʻolunga ko ia te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko e toʻu ako ʻoku nau hingoa ʻaki ko e Huelo Koula ʻo e Mileniume. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Taufuʻi ke ne toki fakahoko atu pē ʻa e tauʻolunga ko ia. Hili e tauʻolunga ko eni toʻu ako 74, 79, hoko atu ai pē mo e tauʻolunga e puleako, he fakatahaʻi lōua pē kinaua, pea hoko mai e Huelo Koula ʻo e Mileniume. Mālō. Mālō, mālō. Ko e tālunga ko eni, 7479, ko e hingoa e toʻu ko ia, ko e ʻAnasiale ʻo e Tuʻaliku ʻApilo Levu. Ko e fakahingoa pē ia ki he taha e kau faiako paionia ʻi he ʻapi ni, ka ʻoku ne lolotonga ʻi he ʻIkale. Ko e tālunga ko eni ʻa e puleako, naʻe ʻi ai pē mo hono fasi, naʻe faʻu ki he ʻaho ni. Pea ko e hingoa e fasi, ko e ʻAnasiale ʻo e Tuʻaliku ʻApilo Levu. Ko e tekiteki ʻo e tālunga e puleako, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakafolau mai ia pea mei he ʻIkale pea mei ʻAmelika, pea mo Sete Kauma Heleni. Pea mo Panga pea mei ʻAmelika. ʻI he ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai mo e fānau ai ʻa Kalisi pea mo Soane. Naʻa nau tekiteki mai ʻaki ʻa e tālunga ko eni ko e paʻanga ʻe 10,000. Kae ʻumaʻā foki ʻa e toe taha pē ʻi Tonga ni. Ko e 8284. Tekiteki ʻo e tālunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e mai mo e pale pea mei he faiako ʻoku haʻana e toʻu ko eni, ʻAnasiale, paʻanga ʻe 1,000, ko e tokoni ki he tālunga ʻa e 7479. Mālō. Taha mai fasi. Tuʻaliku ʻApilo Levu. YouTube. Taha mai pē ko ha fasi. Ia ʻo e ʻaho ʻoku kei ongona atu pē mei he Tuʻaliku ʻo Pilolevu, mei Fatumu mo Haveluliku. Fakahoungaʻi e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo fakaaʻu mei tuʻapuleʻanga. Kae ʻumaʻā ʻa e fiefia pea mo e loto ʻoku fonu ʻi he fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi koloa ʻa langi. ʻInasi fiefia ai e ngaahi toʻu ako kotoa pē ʻo e ʻapiako ni pea ʻikai ko ia pē. Ka ko e faingamālie hono ngāueʻi ʻe tau fuʻu nau fahu ke ne toki fakahoko atu pē ʻa e kiʻi fakamatala fekauʻaki pea mo honau toʻu ako. ʻApiako ko ē. Pea tuʻu hake ai ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē ke nau ngāueʻi lelei maʻa e kahaʻu, ka ko e fānau tama pē ia ʻa e ongo kolo ko eni, ko Fatumu pea mo Haveluliku. Mau fakatauange pē ʻoku kei ongo lelei atu ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻa tuʻapuleʻanga ni. Mālie, mālie, ʻōfisa kolo. Mālō, mālō ʻaupito e tauʻolunga, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e toʻu ako Huni pea mo e Fā. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 7,238. 7,238. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ko eni naʻe toki lava ko eni. Ke tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko ia ʻa e 95 ki he 2000, Huelo Koula ʻo e Mileniume. Ko eni ʻa Taufuʻi Naufau ke fakahoko atu ia. Mālō, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau fakatahaʻanga ni. Kae ʻatā pē mo au ke u kiʻi talanoa nounou atu pē fekauʻaki pea mo e toʻu ako ko eni. Mou sio atu pē ki ai ko e fakalangilangi pea pehē kia kimoutolu kotoa e kau distinguished guests. Ko e kau toʻu ako, teʻeki ha taha ʻenautolu ʻe mali. Pau teʻeki ke, ko nautolu kātoa, ko e ngaahi fakapuleʻanga kātoa pē ia. ʻOku takimuʻa pē ena ko e pataloni pē ena, Falani Kulokula, Lēsoni Lātūkefu Lutua. Pea ko ʻemau tekiteki siʻisiʻi pē kuo mau siʻi lava mai mo ia he efiafi ni. Ko e kiʻi paʻanga pē 5000, fakamālō lahi kia kinautolu mei muli ʻoku nau kau kātoa he toʻu ako ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa pē ʻoku fakahā atu pē ʻofa kātoa e toʻu ako kia kimoutolu hono kātoa, mālō ʻaupito Tuʻaliku. Mālō, mālō ʻaupito Taufuʻi. 95 ia ki he 2000, Huelo Koula ʻo e Mileniume. Tekiteki ko e paʻanga 5000. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga. Hili e tauʻolunga ko ia e 95 ki he 2000, te tau hoko atu leva ai ki he 99 ki he 2004. Ko e toʻu ako ia e 95 ki he 2000, teuteu mai ai e 99 ki he 2004. Mālō, mālō ʻaupito. Huelo Koula ʻo e Mileniume, tā sīpinga lelei ke tau fakalavalava hotau ʻaho. Ko e anga ia e fiefia ʻoku pehē. Koloa pē ke aʻu mai ʻofa, ʻai pē ha kiʻi fiefia lekeleka, hangē ko e toʻu ako ko eni ʻe hoko atu ko eni, ʻoku ou tui ʻe toe ʻunu mai ange kinautolu. Ko e ola ko ia e tauʻolunga ʻa e puleako pea mo e toʻu ako kuo hingoa kia ʻAna Siale, ko e paʻanga ʻe 14,650. 14650. Toʻu ako ia 74, 79, fakataha ai mo e tauʻolunga e puleako, fakataha ai pea mo e puleako ʻoku fakahingoa ko honau toʻu ako, 14650. Fakatonutonu atu. Ko e ʻoatu ko eni ʻanenai ko e fale ngaahi vaʻe, pea kuo aʻu mai e niʻihi ʻo talamai pē kuo ha fika telefoni, he kuo ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kauti. Ko e fale ngaahi vaʻe meʻalele ia ʻoku ʻuhinga ki ai. Mālō. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo muʻa kiate au. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu e toʻu ako 99 mo e 04. Ko e hingoa e kiʻi toʻu ako ko eni ko e Takiama. Fakakaukau pē ia, ko e ʻikai ke mau meili aʻu ki he tuʻunga ko eni, ka ko e Takiama e kiʻi ʻapiako ko eni. Tuku ke ui atu pē lisi ʻa e kalasi. Ko Tokasi Tuʻuholoaki, ʻUnaloto Nisa, Siutaisa Veilofia, Lesieli Fina, Veimau Toke, Penisoa Kai Kuki, Kahoua ʻAtaʻata, Tangikimuli ʻUtumoengalu, Fanguna Taukiuvea, Toketā Tuʻivai, Feiloaki Tupou, ʻAtolofi Tuineau. Te u lau atu pē pea mo e kau faiako he taimi ko ia ne nau teuʻi ʻemau moʻui. ʻAmelia Poʻuli, kuo ne mālōlō atu. Maletani Tuitupou, ʻAna Manu Moala, Sinilau Kolo ki Hakau Fisi, Vaikalafi Tuʻuholoaki. Ko e kau faiako ko eni, ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ʻoku nau ʻi heni, he kuo mei ʻosi honau moʻui he lea ʻiate kimautolu. Ko e ʻinasi e toʻu ako ko eni, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 3700. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Muli. ʻIo, kae lava pē tauʻolunga e toʻu ako ko eni, ʻe hoko atu ai pē ʻa Mele Tuʻuholoaki ke ne fakahoko atu e tauʻolunga he ko e ongo tauʻolunga tatau pē te na fakahoko e tauʻolunga. Lava pē toʻu ako ni pea hoko atu ai ʻa Mele. Mālō. Tā mai fasi. Fakamālō atu hoʻomou kei kātaki. Toʻu ako eni ʻo e 1999 ki he 2004. Lava mai ai mo e fānau ke fakahoko e manatu melie, pea mo e kau faiako, naʻe fai hono tataki fakaʻatamai kinautolu. Mālō, mālō ʻaupito. Kole faingamālie ko eni ke ʻange maʻa Mele, fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga māfana ko ē. Tapu pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakatapu atu kia Sinilau. Kole ke u hūfanga muʻa he fakatapu kakato ʻo e lotu, pea mo e ako, aʻu atu ki he ngaluʻea. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa, ko e kolisi tutuku pea mo e faiako ʻi he taʻu fakakātoa ʻe 20, ko Vaikalafi Tuʻuholoaki. Fakataha pē pea mo e kau kolisi tutuku, e fānau, mo e fanga mokopuna ʻo e ongo mātuʻa taʻeʻiloa, ko Tēvita Haʻunga Tuʻuholoaki, pea mo Kalisi Tuʻuholoaki. Pea mo e kau kolisi tutuku ko eni, fakamolemole atu pē. Kau lave atu pē muʻa ki ai koeʻuhi ko e kiʻi lukuluku ʻoku fai, ko e ʻofa mai ia kinautolu ʻoku nau fokotuʻu atu ʻi muli, ka ʻoku nau manatu mai ki he ʻaho ko eni. Ko kinautolu eni, ko Mele Fīnau Tuʻuholoaki ʻoku fakahohaʻa, nau kolisi tutuku he GPS Tuʻaliku, 1964, ko e taʻu fakaʻosi ia. Pea mo Vaikalafi Tuʻuholoaki, Lavinia Lose Tuʻuholoaki kuo ne pekia ʻi he 2018. Toakase Tuʻuholoaki, Nina Tuʻuholoaki, Uikelotu Tuʻuholoaki Filikitonga, Sione Tuʻuholoaki, Kongaika Tuʻuholoaki, mo Maikeli Tuʻuholoaki. Mo e fanga kiʻi fānau ko eni naʻa nau kolisi tutuku pē ʻi he ʻapiako ni, ko Nau Filikitonga Fīnau, Niuselu Filikitonga Palei Tuʻuholoaki, Toakase Tuʻuholoaki ʻAkolo, Melefinau Tuʻuholoaki Junior, mo Maikeli Tuʻuholoaki Junior, pea ko e ongo kiʻi mokopuna ʻoku na fakahoko atu e tauʻolunga, Pilisita Meleʻana ʻAkolo, mo Feʻofaʻaki Huelo Maama ʻAkolo, ko e kiʻi kukukuku ʻa e kiʻi fāmili taʻeʻiloa ko eni, ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. Tau talitali ki he tauʻolunga ko ia e fāmili Tuʻuholoaki. Pea pehē ki he manatu ki he kau faiako naʻa nau fakahoko fatongia he ʻapiako. Mālō, fakamālō atu, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Hoko atu ki he ngaahi ola ko eni kuo maʻu mai pea mei he tēpile, tauʻolunga ko ia e toʻu ako ko ia 99 ki he 2004, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3805. 3805. Tauʻolunga ko ia e toʻu ako ko ia ʻo e 95 ki he 2000, Huelo Koula ʻi he Mileniume, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5225. 5225. Tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai, maʻu pē toʻu ako ko ia pea mou lava mai, ko e lisi eni ʻo kinautolu, Saia Hafoka, Mōsese Pōʻese, Simione Loketi, Kilioni Maile, Melino Tuitupou, Tupou Lutua, Mesake, Sione Taimikovi, Maluhola Pulu, Mauselo Poʻuli kuo ne pekia, ko Masele Kuki kuo ne pekia, Pasili Vakameilalo kuo ne pekia, ʻAna ʻAtaʻata, Lupe Inupongi, ʻAlisi ʻOvaleni, ʻOfaleha Leone, Lutimila Sekona, Falakesi Fīnau, Nusi Vaiangina, Talosia Naufahu Junior, ʻEma Tapukalanga, Sina Māsima, ʻAlosi Lasukau, Tava Faiva, Motulalo Fīnau, pea mo Lupe Taimikovi, ko e tekiteki, paʻanga ʻe 3000, pasipasi mai. Ngalingali pē te tau lavaʻi pē hotau ʻaho ʻi ha taimi ʻoku ʻikai faingamālie. Feʻunga pē mo ʻetau ō atu kuo holo e lū he hala ʻo paʻanga taha. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni, kei fakamāʻopoʻopo pē ngaahi ʻofa ke toki fakahoko atu. Kei toe lahi pē ngaahi toʻu ako, ka ko e toʻu ako eni ʻe taha, fakahoko atu pē he tamaioʻeiki ko ia. Fakatulou atu. Ko e taʻu 1990 ki he taʻu 1996, naʻa ku ngāue fakapisikoa mai ki Tuʻaliku ni. Pea ko e fānau eni naʻa mau ako fakataha. Tamaiki fefine ko Sānesete, Lavili mo Penrose Tahavalu, Kalisi Feʻaumeata, Meleseini Fanguna, Lesieli Kolomalu, Mokelani Faiva, Meleane ʻIkaʻila, Lavinia Maile, ʻIsitā Naufahu, Soana Naufahu, Fifita Tongamana, Mele Tafengatoto, mo Māvae Loketi. Tamaiki tangata, Simione ʻOfamoʻoni, Mātini Kuki, Soliaʻi Tuitupou, Sione Fīnau Sekona, Metui Maile, ʻOfa Kelepi, Paea ʻOvaleni, ʻEliesa Vahe, Fielea Tupou, Suliasi Naufahu, Sosefo Puluno, Pilitei Fetuʻu, ʻAmato ʻInu ki Haʻangana, mo Pāpā Lampeti. Ko e hingoa ʻemau kiʻi toʻu ako, ko e Manatu ki ʻApi. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi manatu ʻe ua ʻoku mau fakaʻamu ke fakahoko atu. Ko e fakamanatu atu pē ʻuluaki, mou fili ʻa 17 Toumoua. Pea ko hono ua, mou ʻofa mai ʻa ʻo huhu, huhu maluʻi, koeʻuhi kae ava e pota, he ʻoku lahi e manatu heʻemau toʻu ako. Ko e kiʻi tekiteki pē ʻemau tauʻolunga, kiʻi paʻanga ʻe 10,000, 10,000. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he taki e toʻu ako ko eni. Naʻa ku tangutu pē ʻanenai naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe ʻomai ke u fakamaau, ka te u toki tala atu ʻanai. Mālie. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni. Tau hoko atu ai pē ki he toʻu ako ni. ʻAlu eni ke tau haʻu ki mui, ʻoku ʻikai ke toe tala mai e fika ia e toʻu ako. Pea ʻoku sai ange, vave ange ia. ʻOku ʻi heni ʻa Samisoni Naufahu, ke fakahoko atu honau toʻu ako. Mālō, ko e kole muʻa ke u fakatulou atu. Kae ʻatā ke fakahoko e tauʻolunga e toʻu ako ko eni. Ko e toʻu ako ko eni, naʻa mau hū mai ki he ʻapiako ni he 1991, pea mau ʻosi mei heni he 1996. Neongo naʻe ʻi ai e kau kalasi tuʻo ono, tuʻo ua, tuʻo tolu, faʻiteliha nautolu ki mui. Ko e hingoa ʻemau toʻu ako ko e Lalo Ifi. Mou meʻa ki he fuʻu ifi ko ē ko. Ko e fuʻu ifi ē naʻe hanga ʻe teputepuʻi maka ʻo hili ai e vaka ko e Tuʻi Tonga. ʻA hake ko e Tuʻi Tonga ko ē he pongipongi vaka. Pea ko e fuʻu moa. ʻE nau ō malamasi ʻanahulu ʻe nofo ʻa teputepuʻi maka. Tā ko ē naʻe hanga teputepuʻi maka hiki fuʻu vaka ʻo tuku e fuʻu ifi ko ē Lapaha. Ka ngata ai nau loi. ʻE. Ko e fakamolemole atu ʻe fakafalangilangi. Kau mai pataloni, kau fakaafeʻi mo kimoutolu. Ko e ʻaho ni, ko e fuʻu māhina eni ʻe ono eni ʻetau fakakaukauʻi ʻa e foʻi ʻaho ko eni. Ko e hā e meʻa te tau toe fakasiʻisiʻia ai? He ko ʻetau fetaulaki pē ʻaho ni, mahalo ko ʻetau toki fetaulaki pē huufi hotau fale. Ko e faiako kalasi taha, ko ʻAmelia Poʻuli. Faiako kalasi ua, ko Maletani Tuitupou, kei laumālie pē ʻa Maletani. Kalasi tolu, Talafaiva. Mau kalasi fā, ko ʻAna Siale Tuitupou. Kalasi nima, ko Uili Naufahu. Pea ko ʻemau kalasi ono, fuofua taʻu ia naʻe ʻi heni ʻa Saimone Similai Maile, ʻo mau monū ia. Kole atu mo kiʻi pasipasi mai. Fakamolemole pē fakalōloa. Ko e toʻu ko eni Laloifi, ko e toʻu fakatupu kehe pē eni ki he ngaahi toʻu. ʻO makatuʻunga pē he ko au ko e ʻōfisa fetuʻutaki. Mo kiʻi talitali ai kau kiʻi lea. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ʻemau tauʻolunga. ʻAho ni, naʻe kau e motuʻa ni, ko e ko ha talaihanga mai. Hono ʻenisiniaʻi e fuʻu ʻaho ni. Kau mai puleako, ʻElevisi mo e Sea PTA, pea ʻoku tau fiefia. Ko e ʻuhinga ko ʻemau Laloifi, ka ʻikai ke aʻu ʻemau ʻinasi. Mau hūfanga atu he ifi, laʻi ifi. Ko e tekiteki ʻemau tauʻolunga. Paʻanga ʻe taha, kole atu, mou pasipasi mai. Tā mai pē ha fasi. Mālie, mālie lahi. Ko e fuʻu ifi ia naʻe hili ai e vaka. Pea talu e lata e fanga tēvolo ki he ifi, pea toʻo e fuʻu ifi ia kae fetongi ʻaki e pula. Mālie lahi. Mālō tau. ʻOsi pē eni e koniseti holonga, ʻoku toe tuliʻi mai e tau e koniseti ko eni. ʻIo. Tamaioʻeiki ko eni ki muʻa ʻoku ne fakamanatu mai e fekau he ʻEiki ʻe heke. Tuʻu ʻo takai ho mohenga pea ke feinga ki falemahaki ʻo talatala. Mālie lahi. Mālie Teleʻa. Mālie lahi. Mālō Samisoni mo e toʻu ako ko eni. Ko e tauʻolunga ko ia e fāmili Tuʻuholoaki. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 3209, 209. Heilala ʻo Pilolevu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 3080. Manatu ki ʻApi. Manatu ki ʻApi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 11,304. Mālō e tokoni. Mālō e ʻofa pea mo e foaki. Tau hoko atu ki he toʻu ako ko eni. Kole ke u fakatulou atu hē kae fakahoko atu ʻemau kiʻi toʻu ako. Ko e toʻu ako eni ʻa e 2002, 2007. Neongo ʻemau iiki ka ʻoku mau fie lave pē he ʻaho. Kole atu heni ki he kau tālunga ke nau meʻa mai ki loto. Ko ʻemau tekiteki ki seniti ʻe 50 heiʻilo naʻa lava he kiʻi foʻi faʻo. Mau ko ia pē, mālō. Mālō, mālō e fakalotolahi pea mo e toʻu ako ko eni, ko ʻene maʻu pē hoʻomou fasi, tuku mai. Tauʻolunga e toʻu ako ko eni naʻe fakalea mai ko eni. Mālō. Fakamālō atu hoʻomou kei kātaki. Kole atu ke tau pasipasi mai ʻo talitali. Ko e kau eni e ngaahi toʻu ako ko eni fakaofiofi mai ki he ngaahi toʻu mai ki mui ni. Ka ʻoku fakafetaʻi pea tau fakafiefia ʻenau kau mai ke poupou ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Kātaki koe Keviki. Moutolu ko ē ʻoku ʻikai ke mou laveʻi ʻa Keviki ʻa Tukuʻaho, ko ena ia ʻoku teunga lanu mata. Ka ko e faʻu ia naʻe faʻu ia he tama kehe. Ka ko e faʻu kia Keviki. Mālie lahi. Kole ke tau toe kiʻi pasipasi mai. ʻIo, tā ʻoku moʻoni pē ʻa Molitoni ia. Ongo ʻōlive ʻe ua, kae mālohi ha fonua. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fiefia ai ʻi Tuʻaliku he ʻaho ni, ko e fola nima e Makatolo pea mo e Funga Laulea, ke fataki e fatongia he ʻaho ko eni. Pasipasi mai ki ai. Toe ʻi ai ha toʻu ako? ʻO, ʻōfisi ki Moana eni. Mālō, mālō. Kole ke u kiʻi hao atu leva he faingamālie ko eni. Tomuʻa tuku pē fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ke tau toe aʻu mai ki he ʻaho fakaʻofoʻofa pehē ni ke tau toe foki mai ʻo tau fakafeʻiloaki ki he ʻapi Lautohi naʻe akoʻi kitautolu ai he ABC, ē? Ko e hanga ʻo kiʻi fakamatalaʻi atu ʻemau toʻu, ko ʻemau toʻu mei he 1996 ki he 2001. Ko e hingoa ʻemau toʻu, ko e Fetuʻu Hopo. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga, ʻuhinga ko hono fakahingoa ko e Fetuʻu Hopo. Ko e ʻuhinga, ko ʻemau toʻu, naʻe hopo mai ai e ngaahi meʻa foʻou. Hangē pē ko e fetuʻu, ē? Te ke sio koe he taimi poʻuli, ʻoku tau kakapa ʻaupito ke ke aʻu ki ai. Pea ko e taimi ia ko ia naʻe hopo mai ai e meʻa ko e Facebook, ko e TikTok, ko e Instagram, ngaahi meʻa foʻou ko ena pē e tekinolosia. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e, ko ʻemau tekiteki, mau tekiteki ʻaki e paʻanga ʻe 4500, ko e fakamanatua pē e tokotaha ʻemau toʻu, kuo ne mamaʻo atu, ko e kiʻi taʻahine ko Tisiola, mei Haveluliku, kuo ne mamaʻo atu, ko ia tokotaha pē ʻemau toʻu, kuo ne mamaʻo atu, ka ko mautolu, mau toko ono pē, mau tō atu ʻi Tonga ni he taimi ni. Ko ia ai, taimi tauʻolunga ʻana ʻi muʻa ko ena, mou meʻa mai pē ki ai. Kole ki he DJ, kātaki ke taaʻi mai ha langi tauʻolunga e taʻahine, pea ʻosi kapa ke tā mai ha foʻi fasi. Ko ia ai, Fetuʻu Hopo, teuteu ke tau. Mālō, mālō. Kole atu. Fasi tauʻolunga ko eni, kole ki he DJ. Teke. Teke Tuʻaliku. Pea ko ia pē. Mālō. Mālō Fetuʻu Hopo. Mālie. Mālie Fetuʻu Teke. Sioeli. Lolotonga lele tauʻolunga ko eni, ko e toʻu ako heni, ko e toʻu ako ʻe 2000 ki he 2006. Kae pehē ki he toʻu ako ko ia ʻe 1998 ki he 2003. Ongo toʻu ako ko eni kuo na loto taha pē ke na fakataha. 2000, 98 ki he 2003, 2000 ki he 2006. Mālie lahi Fetuʻu Hopo. Ko e kiʻi fakakaukau fakatuʻa pē eni ia, ke feʻunga hoʻomou teke, kae tuku hifo ha meʻa ke teke e misini kosi he uike kahaʻu. Tauʻolunga ko ia ʻa e toʻu ako 2000 ki he 2006, kae pehē ki he 98 2003. ʻOku na fakataha pē kinaua, pea ko e tekiteki ʻena tauʻolunga. ʻOmi he 2000, 2006 ʻe 3000. ʻOmi he 98 ki he 2003 ʻe 1700. ʻO fakatahaʻi ia ʻo maʻu ai ʻetau sēniti lelei ki heʻetau kātoanga. 4700, ko homou taimi eni. Toʻu ako ko ia ʻoku kau ki ai kinautolu ko eni. Kahuna ʻUhatahi ʻAtonio, ʻAtonio ʻUhatahi. Tivise Vaiangina, ʻElisapesi Mulikihaʻangana. Fuka Maʻutoke, Kapiela Naufahu, Malia Makasini, Kimami Moala, ʻIsileli Tuitupou, Mosaʻati Lavulavu, Tailoa ʻAtaʻata, Tangipā ʻAtaʻata, Sioeli Folau, Feiloaki Tupou, Maile Hafoka, Sione Māsima, pea mo Sina Takau Lutua. Toʻu ako ia ko eni naʻe toki ui atu ʻanenai. Tau vakai he ʻaho ni he fakaʻofoʻofa e ngaahi teunga he meʻa ʻoku ui ko e pule taha. Ko e pule taha naʻe fofo ia mei he foʻi faiva ko e Sound of Music. Ka ko e teunga naʻe toʻo mei fē, mei he puipui. Ko e hā hono ʻuhinga, koeʻuhi ko ʻene taha mo ʻene fakaʻofoʻofa. Ko ia ʻoku ou vakai atu ki he toʻu ako ko eni, tau toe manatu ai ki he taʻu naʻe fanauʻi ai e meʻa ko e pule taha. Kuo ʻosi tā hoʻomou fasi, mālie lahi. Mahalo pē kuo tau fakaofiofi atu ke mālie hotau ʻaho. Hili e tauʻolunga e toʻu ako ko eni te tau hoko atu ki he toʻu ako 1997 2002. Hili e tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ia 1997 ki he 2002. Hingoa ʻoku fakakala ʻaki e toʻu ako ko eni ko e Fataki Nima ki he ʻapi ko Tuʻaliku. Mālie lahi. ʻIo, ko e fekau mahuʻinga ia, parala lamba. Ko ia ia ʻoku tau feingaʻi he ʻaho ni, ko e feingaʻi e vaʻa papa. Toʻu ako 1997, 2002, fetakinima ki he ʻapi ko Tuʻaliku, Lue Kavala Toʻomataʻu, Tuʻu Sio Kolosi Fanongo, pea ke hū ki loki ako. Ko kinautolu eni, fānau fefine, Setaita Poese, Malia Nive, ʻEliosi Sekona, ʻAkanesi Maile, Louna Taukiuvea, Vāhenga Poʻuli, Lilieta Tuitupou, Lataʻi Naufahu, Lea Toke, pea mo Nalani Tuitupou, kuo ne ʻosi pekia. Fānau tangata, Mōsese ʻAtaʻata, ʻAtonio Tapukalanga, Sitili Taukiuvea Junior, Muli Hafoko, Soane Fanguna, Fotofili Namoa, Palei Tuholoaki, Niuselu Filikitonga, Makasini Lutua, Lavaki ʻAhovaeangina, Setoni Afu, Petuliki Naufahu, pea mo Lemoti Vaitafa. Tekiteki 5000. Maʻu pē fasi, tā meʻa pea tā mai. ʻIo, kole atu ko kimoutolu ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi fasi he telefoni. Tuku kehe pē ʻa e ngaahi fasi kuo ʻosi ʻi loto ʻi he tā meʻa, ko e tau atu pē ʻoku haʻu. Telefoni, ʻalu ki muʻa ha miniti ʻe 5 ke fai mo fakakolekole ke hū e fasi ki he mīsini kae fai mo tā mai. Maʻu pē fasi, tā mai. Toʻu ako ia ko eni, 97 ki he 2002, tekiteki ko e 5000. Tau kiʻi pasipasi ki ai. Mei ʻaneuhu ʻoku tau fakaongoongo pē fetekeaki e matelau. ʻIo, taimi nounou kuo ʻunu e matelau kae ʻunu mai e 10 ʻo fai tuʻutuʻuni. Pea ko e 100 kuo tau sio e lava e ngāue. Ka ko eni ko e mano kuo tuku ki mui kuo tau fakasiosio atu kitautolu ki he ikuna e fatongia e ʻaho. ʻE tā ko e fasi pē ʻe toe tā. Ko ena. Lava e tauʻolunga ko eni, teuteu mai e toʻu ako e 2004 ki he 2009. Mālō, fakamālō atu ki he toʻu ako ko ia. Tau hoko atu leva heni ko e tauʻolunga eni e toʻu ako 2004 ki he 2009. Hingoa e toʻu ako, Fuʻu Felila ko Tuiaki ki he Lelei. Siʻi ngaahi toʻu ako ko eni ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻoku nau kei fakakaungātāmaki he ngaahi ako tekinikale. Ka ʻoku fakamālō pē heʻenau tātānaki, foaki mai ke tokoni ki he fatongia ʻaho ko eni. Tekiteki e toʻu ako ko eni ko e paʻanga ʻe 1000. Ngali kuo ʻi ai ha faingataʻa ʻoku hoko heni kuo hū mai e ambulance teʻeki ke fai ha fetuʻutaki ki ai. Ko e haʻu ia ke hiko ʻetau veve. Mālō. Kehe atu, kehe atu e toʻu ako ia ʻe 1966. Lava e tauʻolunga e toʻu ako, toe tauʻolunga mo ʻenau ngaahi saliate mīsini. Teuteu mai e toʻu ako ʻe 2006, 2011. Mālō. Mālō atu ki he fuʻu felila. Ko Tuiaki ki he Lelei, 2004, 2009, tekiteki paʻanga ʻe 1000. Tau hoko atu ki he toʻu ako, 2006, 2011. Mou taimi ia. Ka hili ia te tau hoko atu ki he kiʻi tauʻolunga māfana. Mālie, mālie, 2006 ki he 2011. ʻOsi ʻetau fasi ʻoku kei holo ʻi Tonga mai pē ʻa e foaki meʻaʻofa. Ka te tau hoko atu ki he tauʻolunga māfana ko eni, pea ʻoku loto lelei pē faʻē ko eni ke lava mau fakahoko atu. Mālō. Holo pē hoʻomou meʻa, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu e kiʻi foʻi tauʻolunga māfana ko eni. Pea neongo ʻene siʻi, ka ʻoku ou loto pē ke kau he ʻaho. Ko e tauʻolunga ʻoku teuteu fakahoko, ko e meʻaʻofa ia mei he fānau pē naʻa nau ʻi he ʻapiako ni. Meia Pilimi Mahe, Vika, Lomio, ʻIlai, kaeʻumaʻā Toa. Pea foki ʻoku ʻi ai e manatu ʻofa ki he siʻi faʻahinga kuo nau tō tau, ka naʻa nau kau pē ʻi he ako he ʻapi ni. Hangē ko Viena Mahe, ʻOfaloto Mahe, pehē foki ʻa Moʻui Taʻiloa Mahe, Kaeʻumaʻā Soane Tangipā. Ko e tekiteki mo e kiʻi meʻaʻofa ʻo e tauʻolunga ko eni, ʻoku foaki ia ʻe homa kiʻi fāmili, ko e paʻanga ʻe 3000. Mālō. Lolotonga ʻetau kei talitali ki he fasi, kole pē ke fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo maau mālie mai mei he tēpile ʻa hono lā. Toʻu ako Laloifi, 2975. 2002 ki he 2007, 1729. Fetuʻu Hopo, 4573. 98 ki he 2003, Mileniume, 4712. Hili e tauʻolunga ko eni ʻoku ʻi heni ʻa Ika ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga māfana. Ko ʻeku vakai hake ki heʻetau ngaahi toʻu ako ngalingali pē, ʻo tau fakaofiofi atu ke ikuna hotau ʻaho. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou tokoni mai. Talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti. Lava pē ʻo fakakakato hotau fatongia, kei faingamālie pē fakakakato e ngaahi fatongia teuaki ʻaho tapu na. Mālō. Fakamālō atu e tokoni. Kole ki he kaunanga ko eni ke ne fakahoko atu e tauʻolunga ko eni. Ka hili ia ʻe hoko mai ʻa e fakameʻite ʻa e fānau ako lolotonga. Ko e kole ke fakatulou atu, fakatapu ki he Lampeti, pehē kia Fekita Veʻehala Toumoua. Fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau faiako mo kimoutolu. Kae ʻatā ke fai atu e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni. Ko e kiʻi toʻu ako ko eni ʻoku ui ko e Fātumu Masani. Pea ko koe pē ʻoku haʻu ʻo nofo e Fātumu, ko hotau taimi eni. Ko e taki ʻetau tauʻolunga ko 17 Toumoua. He ko ʻetau kulupu ʻoku tau support ʻa ʻetau fakafofonga ko eni. Sai, ʻala ʻala, masala masala. Ko e toʻu ako ko eni ko e matakali kehekehe. First time ai ta meʻa. Vale ko koe hao. Sai, Kātaki pē kau kiʻi fakalea atu e tauʻolunga ko eni. Ko au foki ko e sekelitali au he toʻu ako ko eni. Pea fiemaʻu ia ke uiui atu e kau tauʻolunga ko eni. Pea ko ʻeku ui atu pē ko ē e tauʻolunga ko eni, pea ke kātaki ʻo meʻa hake ki loto. Ko e tekiteki, kātaki, ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni, ko e Tūtola. Pea ko ia ai ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni. Pea ko e kapiteni he tauʻolunga ko eni, ko e Loseti Tuitupou, ko au ia ʻoku ou fakahohaʻa. Fika ua, Soloi. Soloi ʻAtaʻata. Fika tolu, Pauline Molou. Fā, ko Lavinia Hafoka. Hoko, Meleʻana Kelepi. Hoko, ʻAna Seini Tautuiaki. Hoko, Neo Sete. Hoko, ko ʻOtolose Lamipeti. Hoko, Pesi Tuitupou. Hoko, Melenio. Hoko, Pauline Feʻaomoeata. Hoko, ko e hoko, Meleane Mana. Hoko, ko Milika Loketi. Hoko, Taufa Vahe. Hoko, Tilolou Maile. Hoko, Sina Loketi. Hoko, ʻUngatea Maile. Hoko, Lupe Ngalu. Hoko, ko Kua ʻOvaleni. Ko hoko, Tahi Kuki. Hoko, ʻAmelia Kaline. Ko ʻAtonina. Ko hai, ko hai, ko hai, Kuatalupe, hoko Saane Tautuiaki, hoko, ko hai, Meleʻana, hoko, ko Nasinu, hoko, ʻAlilia Tavake, Muna Tavake, Fineti Tavake, ko hoko, Tevita Lavemai, ko Filipe Tangitangi, Fifita Kepu, ko Kilioni Sou. Mālie, mālie, ko e tauʻolunga ia ʻa e hoko. Mālie, mālie, tauʻolunga, mālō e tokoni, mālō e fiefia. Mālō kulupu masani. Hili e tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻe fakahoko atu ʻe Samisoni Naufahu. Lava ʻetau fakafofonga ko homou takitaha e foʻi tutua mo e ike. Mālō lahi. Fakamālō atu ki he sekelitali mo e palesiteni. ʻIkai pē toe leʻei homou hingoa moutolu ia ʻa e fakatumu masani hoko. ʻOku ʻi ai homou totonu ki ai he ko moutolu naʻa mou hanga ʻo toʻo. ʻOmi e fakatumu very good, kae toʻo e fakatumu no way. Ngaahi tauʻolunga eni kuo ʻosi aʻutaki mai hono ola. Felila, Tuiaki ki he Lelei, 1626. Toʻu ako ko ia ʻe 2006 ki he 2011, 538. Fetaki nima, 5111. Kuo aʻutaki mai mo e tokoni ʻa Saia pea mo Mele Popua Hafoka, ko e paʻanga ʻe 500. Pasipasi mai ki he ngaahi ʻofa kuo fakahoko atu. Ka ko Samisoni Naufahu mo e tauʻolunga hoko. Mālō, kole pē ke fakatulou atu kae siʻi fakahoko atu e tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, Ko e tauʻolunga ia e fānau ʻa Sakalia Leluafe, kae ʻumaʻā ʻa ʻAlisi Naufahu. Naʻe na fānau, naʻe toko ono. Lahi taha ko Valeti Naufahu, pea mo e fānau. Kole atu kia Kafi, Keviki ʻo Tukuʻaho, Uili, Tauʻiloto kātoa. Ko e fika ua, ko ʻAtelea Leluafe Naufahu mo e fānau, Kalala, Sakalia, fakamokopuna. Ko e fika tolu, ko Tavite Efiafi ʻo Muʻa Naufahu, Haisini ia, ʻAsiata mo e haʻa ko ia. Pea ko e fika fā, ko Soane Takaituli Naufahu, Mikaele ia, fānau pea mo Malia, ʻAositelēlia, Mikaele kae ʻumaʻā Folole mo Haifua, mo e fakamokopuna. Pea naʻe ʻi ai ʻenau tuofefine ʻe ua, ko Louahi Naufahu, naʻe siʻi mālōlō ko ʻene taʻu 18 ia. Pea mo ʻenau tuofefine siʻisiʻi taha ko ʻOloveti Naufahu, Lineni ia mo e ʻotu ko ia. Ko e tauʻolunga e ʻaho ni, ko e māfana pē sio he laivi. Ko e mokopuna ʻo ʻAtelea, pea mo ʻAna Leluafe Naufahu. Ko Pauline pea mo hono hoa ʻofaʻanga Maʻasi Kulusa Naufahu Maʻasi mei Brisbane mo e ʻofa mai ki heʻetau kātoanga ʻoku fai mo e talamonū, tekiteki e tauʻolunga paʻanga ʻe 3000. Kole atu ki he DJ, fasi ko e Keviki ʻo Tukuʻaho, tukuʻi mai he taimi ni. Mālō ʻaupito Samisoni. Tau vakai ange ā ki he ola lelei ʻo e fuʻu sola ko ē ʻe 35 ʻoku tuʻu he veʻe mīsini vai. Ko ʻetau lea pē ko ē heni, ko ʻene ʻasi ia ʻi muli ko e haʻu ia e māfana. Mālō ʻaupito, siʻi ngaahi loto fale ʻi muli kuo mou mamata mai he ʻaho ni. Tauʻolunga naʻe fakahoko atu ko ia ʻe Soloi. Fāmili ʻAtaʻata pea mo e fāmili Mahe. 3065. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he fāmili Naufahu. Kole pē ke ʻoatu e kiʻi ola e tauʻolunga ko eni naʻe toki maʻu mai hono ola. Toʻu ako ʻoku fakahingoa ki he Moli Tonga. Feʻunga ʻenau tauʻolunga mo e paʻanga ʻe 5500. Pasipasi mai ki ai, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Tau fakaofiofi atu eni ke noʻo hotau vaka ki he ʻaho pea mo hono ikunaʻanga. Ka ʻoku kole pē ke fakahoko atu, ko au taki mai kiʻi tokoni heni. Ko e tokoni ki he tokotaha e toʻu ako kuo ne siʻi pekia, ko ʻAiline Fīnau Junior. Ko e paʻanga ʻe 100. ʻOatu e fakamālō atu kia ʻAiline, fāmili, ʻi he ʻofa mo e tokoni he houa ko eni. Fakatulou atu. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau fakasiʻisiʻia ʻa e ʻaho ko eni mo hono mahuʻinga. Ko e taʻalunga ʻoku teu ke hoko, ko e taʻalunga ia ʻa e ako lolotonga. Pea ʻoku ʻi ai e ongoʻi māfana ʻiate au. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ʻa e mole atu hoku hoa ʻofaʻanga. ʻA e ʻikai heni ke fai hoku loto. Houʻeiki kae ʻumaʻā e kāinga. Ka fai atu pē ha kiʻi ongoongo. Ko e kaunanga ko eni, ko e taʻu 33 eni ʻeku fai fatongia fakafaiako. Pea ko e taʻu ʻe 23 ʻeku ngāue ko e fakaongotamaki pē he kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻeku fakamālō ki he ngaahi toʻu ako. Mālō pē hoʻomou ʻosi atu mei he ʻapiako ni ʻoku ʻikai kakato hoʻomou telinga. Pea ko ia ai ʻoku masiva lea e finemotuʻa ni. Ko e taha pē ena hoku ngaahi talēniti, ʻoku ʻikai ke u ngata pē ʻi loki ako. Ko e ngaahi fola haka ena ʻe fakaʻaliʻali mai he fānau. Pea ko ia ai ʻoku ou kole atu ki hoku fanga matāpule, ʻUnaloto, Maʻata, Hūfifale, Katinia, Lute, mo kimoutolu kotoa pē. Mou lava mai ā leva ʻai haʻaku tekiteki he taʻalunga e ako lolotonga. Ko ia pē, mālō. Mālō, mālō, Maletani. Mālie, mālie. ʻOsi eni ke tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ia e toʻu ako e Moli Tonga. Toʻu ako e Moli Tonga, ko e lava pē tauʻolunga e fānau ako lolotonga, mou hoko mai ai. Kuo ʻosi aʻutaki mai e tekiteki ia e toʻu ako ko ia, ko e paʻanga ʻe 5500. Ko e lava pē tauʻolunga ko eni ʻa e ako lolotonga. Hoko mai e tauʻolunga ko ia e toʻu ako e Moli Tonga. Pea tau tauʻolunga tāpuni leva. Mālō ʻaupito. Moli Tonga, ko ʻene lava pē eni pea mou hoko mai. fakamālō atu ki he kau faiako, pehē ki he fānau fakafofongaʻi mai ako lolotonga. Ko e pehē ke taʻetonu hoʻomou haka, taʻeinga hoʻomou ako faiva pē mo toe foʻi uike fakaʻosi e tutuku. Fakamālō lahi atu. Ko e tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai, ko e ngaahi ola eni e ngaahi tauʻolunga kuo aʻutaki mai. Tauʻolunga ko ia e fāmili Naufahu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3158. 3158. ʻOfa ko ia ko e fakamanatu ʻo ʻAiline, ko e paʻanga ʻe 100. Tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai ko e tauʻolunga ia ʻa e Moli Tonga. Nau tekiteki ko e 5500. Ko homou taimi eni. Ko ʻene lava pē ko eni pea te tau hoko leva ki he tauʻolunga tāpuni ʻo ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho. Ko e taki eni, ko e palesiteni eni, ko Ikuna ʻoku ne lava mai ki loto. Fakafofonga ia e toʻu ako ko eni ʻo e Moli Tonga. ʻOku pau pē ke pehē, ka ngalo leva e taʻu ko ē naʻe hū mai ai, fakamanatuʻi kita ha toʻu kai he taʻu ko ia, ʻo fakahingoa ki ai e toʻu ako. Ko au foki ia ʻoku, ko ha taha ia ʻoku ou konā. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ou ʻi ai ki he māfana, hangē pē naʻa ku inu ha foʻi uaine ʻe 20. Pea ko e tauʻolunga eni, pea ʻosi e tauʻolunga ko ia, pea tauʻolunga tāpuni. Naʻa ku koho au ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho pē eni ʻo lele pē ia ki he meitō e laʻā. He naʻa ku ʻosi tokateu au ʻoku tokonaki Sāpate ia ʻaneafi ia. Ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho pē ia ʻo teke tuʻa liku. Ka hangē ko ē ʻoku sio ki he fai mo teketekeʻi ko eni ko ē ʻe puleako, meʻa ke fai mo sio ki he ʻinasi, kātoa pē kuo aʻu ʻo fiha ʻetau lī. Ka ʻoku, ē, uē, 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 uē. Mālō, fakamālō atu ki he toʻu ako ko ia ʻa Moli Tonga, ʻi he tauʻolunga pea mo e fiefia. Tau lahi foki ʻetau kanangaʻaki e lea ko ē ʻoku ʻiloa ko e teke. Ka ko eni kuo liliu ia he Moli Tonga, tau teka tautolu. Fakamālō atu. Ko e anga foki e kātoanga, ko e tauʻolunga fakaava, pea mo e tauʻolunga tāpuni, meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ka ko e toʻu ako ko eni, hanga nautolu he telefoni ki he ngaahi toʻu ako, ke feingaʻi e ʻinasi, toki fakatonga ʻaki nautolu, ko nautolu ʻoku toe, pea nau tauʻolunga tāpuni. Ka ʻoku nau loto lahi pē kinautolu ke nau tāpuni, ko honau hingoa ko Taiamoni. Nau fili e maka koloa taupotu taha tokua, siliva, koula, taiamoni. Ka ʻoku ngalo ia nautolu ngata ē pea toki hoko atu e kopa ia mo e ʻū meʻa ko ia. Ko homou taimi eni, ko honau taki eni ke fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Mālō homou kātaki. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato e fonua. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu tuʻunga finemātuʻa, tuʻunga mātuʻa, ke tongia e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko e meʻa ʻoku sai ai ʻemau fakaʻosi, he ʻoku mau maʻu kotoa ʻema toetoenga taimi ko eni. Ko e tamasiʻi fakaafe fakalāngilangi. Meʻa mai pē ko e toe pē eni ʻo kimautolu ʻoku ʻi Tonga ni. Ka tuku pē muʻa ke ʻoatu e lisi e toʻu ako, ke tau meaʻi pē ki ai. Ko e tuʻunga mātuʻa eni, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Kaulave, Uata Fangupō, ʻEsitimoa Loʻamanu, Semisi Naufahu, Valumaua Langi, Mesake Taliai, pea mo Kaline Kaulave. Ko e tuʻunga finemātuʻa eni, ʻoku taki muʻa mai ai ʻa e matāpule lahi e ako, ʻi homau taimi, Paea Koloamatangi. Latu Afungia, Sosiʻana Naʻa, Sane Moala, Latai Leha, Kalisi Veilofia, Sela ʻAtaʻata, Sani Tupou, Sālote Molou, ʻOfa Kolomalu, Sesinita Fīnau, Loleini Nikihaʻangana, pea mo Malia Tupou. Kātaki pē ka mau ʻoatu pē muʻa mo e hingoa e kau faiako, ko hono fakalāngilangiʻi kinautolu. Ne ʻikai ke mau mei aʻusia e ngaahi ʻaho fakakoloa ko eni, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e tōtenga kuo mou fai kiate kimautolu. Ko e faiako kalasi taha e Taiamoni, ko ʻAmelia Poʻuli kuo ne pekia. Kalasi ua ko Maletani Tuʻitupou. Kalasi tolu ʻElisiva Mafuahingano. Kalasi fā ko ʻAnasiale Tuʻitupou. Kalasi nima naʻe kamata ia ʻe Uili Naufahu. Pea teʻeki ʻosi e taʻu kuo ne lele atu he kiʻi fatongia mahuʻinga ʻaupito ki ʻataʻatā. Pea naʻe hū mai ai ʻa Sakalia Naufahu ʻo kaufakiʻi e taʻu. Sakalia ʻAtaʻata kātaki. Pea ko e faiako kalasi ono e Taiamoni ko Saimone Similai. Fakalāngilangi, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku māʻulalo e ʻaho, ka tuku pē muʻa ke mau fai atu ha kiʻi meʻe. Ko e fānau ena e Taiamoni ena ʻoku nau ʻi malaʻe. Ka tuku pē muʻa e faingamālie ko eni mo kimautolu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Tau tauʻolunga tāpuni eni ʻo e ʻaho. Ko e kakato ia ʻo e ngaahi tauʻolunga kuo aʻutaki mai pea mei he ngaahi toʻu ako, tauʻolunga māfana. Pea fakaʻosi he toʻu ako e Taiamoni. Kātaki. Mālō. Mou kātaki, toʻu ako ko eni Taiamoni, mou tuʻu maʻu ai pē ai. Kole atu ki he Tāmea, toe taaʻi mai ʻenau fasi. Fakakakato ʻaki e fatongia e kōmiti ʻenau ngāue he tēpile. Taiamoni eni. Fakaafeʻi atu pē mo e kau toʻu ako. Kuo lava mo e ngaahi tauʻolunga. Ko eni kuo lava hotau fatongia he ʻaho ni, ngaahi tauʻolunga, pea mo e ʻofa, mo e tokoni kuo mou poaki. Tau talitali ʻaki hono fakamāʻopoʻopo ko ia e ngaahi ʻofa kuo mou tuku he tēpile. This is KO. Mālō, fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni. Naʻa nau fakahoko ʻetau tauʻolunga tāpuni, toʻu ako ko ia ʻa Taiamoni. Maʻu mālie mai ʻenau ʻofa ko ē he ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 22,709. 22,709. Mālō ʻaupito Taiamoni. Ko ʻetau konga pē ua ʻetau polokalama ʻoku toe, tau lea fakamālō pē, pea mo ʻetau lotu tuku. ʻA ia ko e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe he pataloni ʻo e ako tutuku GPS ʻa Tuʻaliku, ka ʻoku teuaki ke fai e feinga ko eni ke tau hanga ʻo liliu e hingoa ki he hingoa ko e GMS. Pataloni Sinilau Toumoua, ko ia te ne fai atu e lea fakamālō. Pea ko ʻetau lotu tuku, ʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Fatumu, Fusituʻa Tavake. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Tapu mo e fakalāngilangi, Lambeti. Tapu mo e kau tangataʻeiki faifekau. Tapu mo e siʻi kau tauhi fānau kotoa pē. Tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua. Makatolo Maui, kau mai Funga Laulea. Fakatapu ki he ongo ʻōfisa kolo. Tapu mo e kau holomuʻa kotoa pē. Tapu mo e fānau ako lolotonga. Kae tautautefito ki siʻi kau kolisi tutuku ʻo e ʻapiako ko Tuʻaliku ʻo Pilolevu. Pea ʻoku ou kole ke aofaki e fakatapu. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā ke u talangofua ki hoku fatongia, ko e fai atu ha fakamālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo e Langi, heʻene fakalaolao ʻa natula. Lava ai ke fakakakato ʻa e fatongia naʻe fakamohe mei ʻulu, ka ʻoku tau tui ko hono fakahoko ʻoku ʻa e ʻOtua Māfimafi ia. Fokoutua mei hē ʻo fanongo pea mo sio. Pea ʻoku taʻefietukua e fiefia ki he lava ke tau mata meʻa tou feiva ʻi he fuʻu ivi pea mo e mafai ʻo e ʻOtua Māfimafi kuo tau taʻimālie ai. Mo mo ʻene ngaahi lea naʻe fai atu kimuʻa. ʻAho ni ʻoku ʻikai ʻaonga ia ke fakasiʻisiʻi. He ko hono moʻoni, ko hoʻomou mātuku atu ko eni, pea ka toe ui atu ha fakataha, mahalo ko ha toko 10 pē foki mai. Ka ko ʻetau kau fakataha he ʻaho ni, fakafiefia moʻoni. Fakamālō ki he sea ʻo e kōmiti, kae ʻumaʻā hono kau mēmipa. ʻI he fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea neongo ko ʻetau sio ia, ka ʻoku tau fakafetaʻi he kuo lava lelei, pea lava kakato. Fanongo ki he fakamatala siʻi kau faiako, pehē ki siʻi kau ako. Fakafiefia hono huʻekina e ngaahi hingoa, neongo kuo nau puli atu. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene kei fakaivia kimoutolu. Neongo ko e taimi faingataʻa eni ʻoku tau fononga ai. Fakameʻatokoni, fakameʻavala, fakameʻainu, fakasēniti, ʻi hono tauhi homou ngaahi fāmili. Ka ko hoʻomou tapa mai he ʻaho ni, ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻosiʻosingamālie. Pea ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni mei hoku lakanga ko e pataloni, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻeiki. Ko e fakakaukau pea mo e fakaʻamu ʻoku tau fai, neongo hono faingataʻa, ka kuo mou loto ʻaki, pea tau loto ʻaki, pea ʻoku ou tui kuo tau ikuna he ʻaho ni. Fakamālō foki ki he kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 ʻi heʻenau tokoni mai ke fakaaʻu ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ni kia kinautolu ʻoku nau nofo mei he ope. He ko e moʻoni moʻoni, ko e konga lahi ʻo ʻetau feinga ʻoku fai he ʻaho ni, ko kinautolu ia ʻoku nautolu e tokoni ko ia. Fakamālō lahi kia kinautolu. Neongo ʻoku ʻikai ke tau felōngoaki, ka ʻoku tau feʻaʻutaki pē makatuʻunga ʻi he feʻofoʻofani. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakaʻamu. Koeʻuhi kuo aʻu ʻa e kau kolisi tutuku tokolahi ʻo e kiʻi ʻapiako ni ki he ngaahi tumutumu ʻi he malaʻe ʻo e sipoti, malaʻe ʻo e ako, ʻi ha malaʻe pē. ʻOku ou tui kuo tau ikuna ia. Pea ʻoku tau toe fakaʻamu pē ʻi he teke tuʻa liku, ke kau ai ʻetau teke ʻetau fānau ʻi hono tokonia, faitokonia ʻi he tapa kehekehe ʻo e ako, ke nau maʻu ha kahaʻu, ʻa ia te tau ala fiefia kotoa pē ai. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ʻe tokoni mai, fakaivia kimoutolu. Teuaki e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea ke ʻatu foki mo ha ivi lahi, he ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko e fakaʻosi feinga pē eni te tau fai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu, fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate fai tāpuekina mo mohu kelesi ia ʻi he ʻapongipongi na. Leva e malanga tuʻa ʻofa atu. ai leva. 115 himi. ʻOfa pē ke loto ʻia au, Moana Loloto. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOua ne fakamoʻoni pē, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ou fakatulou atu. Kei holo pē muʻa Sione Lamipeti hoʻo meʻa. ʻOku ou fakatulou atu kia Feketamoeʻaho Toumoua. ʻOku ou tulou atu kia Vaenoelotu, Keviki ʻo Tukuʻaho. Pehē ki he pataloni ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu ʻo siʻi houʻeiki faifekau. ʻOku ou fakatulou atu ki he ngaahi muʻaki ʻo e ʻapiako ni, pe ko e kau paionia. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili ʻo Fatumu, pehē ki Haveluliku, mo e tapa kehekehe kuo mou meʻa mai he ʻaho ni ʻo fakakakato ʻa e tālanga naʻe fai mei he kuohili, pea hilio he fisiʻinaua ʻa e taʻiloa, fakafetaʻi hotau laumālie. Kuo fai ʻe langi e meʻa lelei, pea kuo tau mata tou feiva ai hono nāunau e ʻaho ko eni. Ko eni Manatula, Silongo mo e tapa kotoa pē. Salute pea fakaʻapaʻapa ʻaho naʻe fai hono lotua. Ko homou kakava eni. ʻA eni naʻe fou mai ʻaho ko eni. Lea hono meʻalea, fai ai mo hono fakameʻite, pea naʻa tau fiefia, pea ʻoku kei fakamoʻoni, tā ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia ke tau fiefia ai. Ko ho ngāue ʻaʻau kuo foaki, kimuʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu, ʻosi maʻu he ʻOtua ho kakava naʻa ke hanga ʻo foaki. Ko ia ia naʻe foaki fiefia. Ko hono moʻoni, ʻoku hangai fofonga kia Sihova. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni naʻe fai ai e foaki fiefia. Ko ho kakava, tānaki e tānakiʻanga. Ka ko hono ola eni. Hoʻo ʻofa, ʻo talu mei he toʻo ʻa e kiʻi ʻapiako ni, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOfa eni kuo fai, langa hake ʻa e fale maama ʻo e ʻatamai, ke fai ai hono namoa, mo hono paotoloaki, hono ʻunuaki e lolotonga, koeʻuhi ko e kahaʻu e fonua pea mo e lotu. Ko eni hono ola hoʻomou ngāue he ʻaho ni. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 282,123 sēniti ʻe 00. Kātoa ia hoʻomou ʻofa kuo mou foaki mai he ʻaho ko eni. ʻOtua Māfimafi, ko e hau fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ko e ʻĀlifa, ko e ʻAfiona ko e ʻŌmeka. ʻAnepongipongi ne mau fanongo ki ai. Talanoa ʻa e folofola hono kamataʻanga. Kamata e ʻaho ko eni kuo fakaongo mai. Talamai ko kimautolu ko e māsima ia ʻo māmani. Māsima fēfē? Hangē ko ia ne mau fanongo ki ai muʻa ki lotu e fakatahaʻanga ni. Ke fakatolonga e nāunau e ʻOtua. ʻA eni naʻe fou mai homau manava, pea ngaohi kinautolu hoko ko e ngaahi fofongaʻi maama. Maama ia ʻo e kahaʻu. Lele ʻaki ʻa e fuka, mo e matakiloa ho loto. ʻA e fonua mo e puleʻanga, mālohi ʻeni fonua. Fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua, lave monū ʻa e ʻaho ni, pea kuo tonu e fuʻu, kuo mau kātoa he fiefia. Melino kuo fetaiaki, kelesi mo e tāpuaki homau ʻOtua, ʻafio mai Laumālie Māʻoniʻoni, ko e hā ke mau toe lave ki ai. Meʻa pē ʻoku fakamanatu he efiafi ni, mo e ʻaho ni he teuaki, ke mau totoku e fakatahaʻanga ni, ke mau manatuʻi kimautolu, ko e maama ia ʻa e ʻOtua. Mau talanoa fakaʻotua, talanoa he maama ʻa e ʻOtua. Mau ʻā e vahe hala mo e maama ʻa e ʻOtua. Ha potu kehekehe, mau nofo he ko e maama kimautolu. Pea mau talaki e nāunau, ki he potu kehekehe kotoa pē ʻo māmani. Sihova Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tāpuakiʻi ange e kakato kuo liʻaki. ʻA eni ʻoku tuʻu, langaʻaki ʻa e fale ako ko e kahaʻu. Ka ko e sinakoke, kuo mau fakakaukau ke fai hano langa hake. Tāpuakiʻi ange e ngaahi kakava, nautolu naʻe ongosia, ʻange ʻa e mā ʻo e moʻui. Fakafanga kinautolu, pea fakainu mei vai ola, he ʻilo, maʻu ai ha monū mo e tāpuaki. Fakamoʻoni e poto, ka ʻi ai ho mā ʻe fiefia. Ka ʻi ai ho mā ʻe fiefia, pea inu ho uaine ʻe fiemālie, kuo maʻu ʻe he ʻOtua ho ngaahi ngāue kotoa pē. Sihova, ʻaho kuo fakalolonga, ʻa e ʻafio mai ho Laumālie, ka mau ka tutuku, ʻoua naʻa tau tutuku, ʻoua naʻa tutuku ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu. Tau feʻao mo e ʻAfiona, tutuku e meʻa ʻauha, tuʻu e monū mo e tāpuaki, folofola ke taki mai ʻemau fononga. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e toenga ʻemau moʻui ʻi taimi. ʻOtua ko e meʻangāue ki hoʻo ʻAfio, pea ke fai ʻa mei loto hēvani homau tāpuaki mo homau fakamonūʻia. Mau kole hake kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi homau ʻofa he fakatahaʻanga ni, houʻeiki, kau mo haʻa matāpule, mautolu mo e ngaahi fāmili he efiafi ni, pea ke tauhi ʻo pē naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ka kuo mei ʻite ʻa e loto pea mo e laumālie ʻo e taha kotoa pē mei he Tuʻaliku ʻo Pilolevu, koeʻuhi ko e fuʻu kātoanga lahi ʻo e ʻaho ni. Talu pē mei ʻaneuhu na ʻo aʻu mai eni ki he efiafi ni. Tau kei kau fakataha atu ai pē mei Haveluliku mo Fatumu ʻi hono fakafiefiaʻi ʻa e fuʻu meʻaʻofa lahi ko eni, hangē ko ia kuo fakaongo atu ʻo tau ʻinasi kotoa ai. Fakamālōʻia ai pē ʻa kimoutolu kotoa pē mei tuʻapuleʻanga naʻa mou foaki pea fiefia ai ʻa e kāinga ni, kae ʻumaʻā ʻa e vīsone ʻoku fokotuʻu ki he kahaʻu na, koeʻuhi ko e langa ʻo ha ʻapiako, ʻo ha faleako ke hū ki ai e Form 1 mo e Form 2 ʻi he kiʻi akoʻanga ni ki he taʻu foʻou. Fakamālō ki he sponsor ʻo e kātoanga ko eni ʻo e ʻaho ni, kanititeiti fika 9 maʻa Tongatapu 9, ko 17 Toumoʻua, ka ko e ako tutuku pē ia ʻo e kiʻi ʻapiako ni, pea ʻoku kei ʻi heni pē ʻa 17 ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaafe ia maʻa kimoutolu, Tongatapu 9, mou fili atu ʻi hoʻomou fānau tama ko eni ko 17 Toumoʻua. Pehē kia Meliame Toumoʻua mei ʻAmelika, taʻu 1963 ki he 1968. Ka ko e toʻu ako Siale Tafa ia, pehē kia Tīmote Afungia ki ʻAositelēlia, pea mo e kautaha Pumpkin. Taʻu 1986 ki he taʻu 1991, ko e toʻu ako Pilikimi ia. Ka ko kimoutolu kotoa naʻa mou tokoni mai ʻo sponsor ʻa e kātoanga lahi ʻo e ʻaho ni, mau fakafofonga atu e fakamālō pea mei he pule ʻo e letiō, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa e 87.5 FM, kae ʻumaʻā foki ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, naʻa tau kau fakataha atu ai ʻi he Tuʻaliku ʻo Pilolevu ia, pea kuo ikuna e fuʻu kātoanga ko ia, kei meʻa pē fakalāngilangi kae ʻumaʻā ʻa e pataloni ʻo e kiʻi ʻapiako ni, pea mo e kakai kotoa pē naʻa nau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, mau tatau atu ai pē mautolu mei heni ʻi he houa ni, mei he GPS ʻa Tuʻaliku ʻo Pilolevu ʻi he houa ni. Tau toki felōngoaki. Ko kimautolu ʻa e kau fai fatongia, ko Lisiate Tangatohi, ʻAlipate Kisina ʻetau faitā, ko au Naomi Monia Takafua. Mau tatau atu. Tau foki ē ki he studio.